Kosningasón Epic Bet heilsar ykkur á laugardagskvöldi klukkan 22:00. Það rúmur klukkutími í fyrstu tölur og ég gíslið, þetta er vorandi ekki svo lengi. Já, þeir halda það. Þetta verði eitthvað stærri kringum 11. Gíslið, þetta er náttúrulega þinn þáttur. Á ég að bjóða velkomin. Já, bara og Stefán Einar bara velkomin sömuleiðis. Já. Við erum allir með okkur eigin þá. Já. Og hvað erum við að gera hér? Við ætlum að fara yfir Hvernig endur við þetta? Þetta er þetta neyðarútsending vegna þess að við getum ekki látið fólk sitja uppi með það að horfa á RÚV í kvöld. Nei, þetta er neyðarútsending. Og hvernig fannst ykkur þegar voru að skiptast á pökkunum í fyrir ekki veistu. Það kjæla, hvernig fannst ykkur þegar voru að skiptast á pökkunum að í lok ég ætla ekki að kalla þetta kappreiður eða hvað sem þetta var þarna í gær. Hvernig fannst ykkur það? Þetta toppaði raun og veru hrósringin í fyrri kappræðunum sem við vorum með. Þetta er þetta konsept að vera með 10-11 manns í einhverjum kappræðum þar sem að menn eiga að útskýra afstöðu sína til heilbrigðiskerfisins á 90 sekúndum. Já. Þetta er ekki... Fljótur. Þetta er ekki... Ef að prófa þetta. Já, þá kemur að bráðamóttakan. Já, við viljum taka á móti að stytta biðlistina á heilbrigðiskerfinu og við viljum klára spýta. Já, takk fyrir það, næsti. Þetta er það, en eðlilega erum fólk að takast á og ég meina þessar gjafir hann í lokin. Ég náttúrulega það pældur. Náttúrulega fór ekki í leikskóla og alls konar dót issue hjá mér. En ég var rosa erfitt með svona. Þú ræða það eitthvað? Já, við ræðum það kannski eftir aðeins fleiri svona klöss. En ég átti bara erfitt með þetta. Þeir voru skiptast að gjöfum þetta, því ég nýkomin á amerísku kosningunum. Þar var ekki verið að skipta skjöf. Nei, þau eru bara neitt í þetta. Ég meina, þetta er fólk sem hefur kannski ekki upp til hópa en inn á milli fyrirlitningu á hvert öðru. Já. Ég man eftir því hrósringnum. Var það ekki, lendi Svandi Svavarsdóttir ekki í því að þurfa að hrósa Jóhannesi Loftssyni? Ég held hún hafi bara aldrei lent í ömurlegri aðstöðu. Nei, þetta var... Meint ekki orða því sem hún sagði. Já, og svo var það... Svandi Svavarsdóttir var náttúrulega leikskóla hjá Stasi, sko. Já. Í Austur-Þýskalandi. Já, var hún í... Já, pappennar var í námi þar og svona að mála hjá Stasi og kom þetta fram í leyniskjölum Austur-Þýsku leyniþjónustunnar og það kannski... Það var lesa bara þeim að eftir. Já, og voru búin að Villi lögfræðingur var einhverju sumarbúðum í Austur-Þýskalandi. Sendur bara eitthvað, 1970 eitthvað. Var það? Já. Þessi ungi maður? 80 eitthvað, já. Þar fór Villi í sumarbúðir eða til austur Þýskalands. Sko, þessar kosningar eru miklu skemmtilega heldur en það voru fyrir 2021. Það er óblega leiðilegustu kosningar svona seinna ára. Það gerðist ekkit í þeim kosningum 21. Við hefum getað sleppt þeim, þannig að þetta eru raun og veru fyrstu kosningarnar í einhver 7 ár. Allir að skríða upp úr COVID þá, þetta var svona allir lausi við Víð og Ölmu. Já, eða ekki lausir. Þetta er svona, ég ætla hann ekki lengur. Héldu það. Þau eru bæði á leiðin á þing, þannig að þetta minnir á orðatiltækið You always meet twice. Það voru leiðilega kosningar og voru þetta dálítið í svona anda þess sem við sáum í forsetakosningunum í Bandaríkjunum. Þess að bara baráttan átti sér einhvern veginn ekki stað. Það voru allir ennþá einhvern veginn sýklarhættir og með grímur og héldu sér til hlés. Núna er meira líf í þessu, sannarlega. En hvað eru þetta? Á síðustu 11 árum, þá voru þetta 5. alþingiskosningarna sem við erum að gangi í gegnum. Já. Þannig að það er kannski ekkit skrítið að fólk hafi verið þreytt á 2021. Já. Var þetta mjög skammt á milli kosningarna 2016 og 2017, svo 21. Svo fannst mönnum nú dálítið liggja líka í augum uppi. 70 kosningarnar fyrir ekki. Þetta eru 70 kosningarnar, já. Ég taldi bara á annarri hendinni. En þetta eru svona 21 kosningarnar voru líka dálítið þannig að menn gengu út frá því sem vísu að Katrín og Bjarni og Sigurður Ingi myndu vilja vinna áfram. Já. Sem þau betur hefði ekki gert, sem að sést auðvitað á gengi þessara flokka núna. Já. Þetta, ég sá nú svipmyndir hérna á kosningasjónvarpi RÚV rétt áðan, frá Iðnó, þar sem að VG eru. Þetta er ekki kosningavaka, þetta er bara svo líkvaka. Já. Þetta er hrikalegt. Ég hef í gegnum þetta hlaðvarpstöðum mitt eignast góðan vinn, Stefán Pálsson. Frændi minn, já, sakfræðingur. Og framari. Og hann hefur tekið vel í allt sem ég hef beðið að gera og alltaf verið klár. Hringdi hann í dag og spurði hvort hann var ekki klár í að kíkja þess á okkur og svona fara yfir þetta frá þeirra hlið. Hann sagði bara, herri Hjörvar, nei, ég ætla að vera heima. Hann sagði stundum að vera í fósturstellingunni, það var nú það sem hann sagði. Og hún fannst ekki við hæfi að vera kannski
að mæta hér. Þeir sem að geta svona dreigð upp mynda Stefáni Pálssyni í huga sér eiga mjög erfitt með að sjá hann í fórstöðustellingu. Þetta er auðvitað verða auðvitað tíðindi. Haldið að Vinstri grænir kannski ná inn þessum 3 mönnum eins og við sjáum miðflokkin einhvern veginn rétt svo sleppinn 2021? Ég held að það sé útilokað, samkvæmt könnunum. Það kann að vera að það getur lent eða náð inn kjörnum einstaklingum. Sindri Geir, sóknarprestur í Glerárkirkju. Hann í norðaustur hefur verið svona stronghold hjá VG í gegnum Steingrim Jóð og annað. Þannig að þeir gætu mögulega náð inn fyrir mörkin þar. Svandís Svavarsdóttir hefur auðvitað talsveit persónufylgi en það að þeir fara að ná uppbótamönnum á þessum 5% múr á landsvísu það ekki útilokað, Gísli? Ég held að, já, maður veit ekki verið að úttala sig það en ég minnst það mjög hæpið. Af hverju viltu ekki úttala þig það? Hver á að trufla þig núna? En eigum að skoða þess svona þróun á fylginu? Já, hún auðvitað mjög áhugaverð. Já, kannski Gísli, þú færði gegnum þetta? Sko, ef við sjáum bara til dæmis hvernig fylgi, samfylkingarnar byrjar að hækka þarna strax í október 2022 þegar Kristrún Frostadóttir kjörið formaður og nær hámarki í mars á þessu ári í 30% hefur síðan þá farið dvínandi. Það sem náttúrulega líka aðeinsvægt í þessu að leið og fylgi samfylkingar fara að hækka að þá það að hluta til þið sjáum við að fylgi Sjálfstæðisflokksins lækkar eitthvað örlítið líka en að mestuleyti þetta að kosta Framsóknarflokksins sem að tekur að lækka þetta alveg leið í október 2022 og hefur eiginlega ekki borið bara sitt síðan. Merkilegt að sjá hins vegar hvernig ferillin hefur verið hjá samfylkingunni og það þetta stóra spurningin núna í kvöld. Hver verða afdrif samfylkingarinnar? Það er mjög erfitt, auðvitað vilja stjórnmálaflokkar verið þeirri stöðu að vera með blöðruna fulla af lofti. En svo þegar þú lendir í þeirri stöðu að byrja að leka úr blöðrunni, þá er mjög erfitt að snúa þeirri þróun við. Passa þess að Gísli hliðina hann með latexónæmi. Við vorum hérna með tróðfullt af blöðrum. Ég leit fjarlæga blöður. Þær voru fjarlæga, hann með latexónæmi. Já, ég sé það að spretta fram við ólíklegust aðstæður. Er eitthvað meiri sem við getum lesið? Ég meina Sjálfstæðisflokkurinn einhvern veginn virðist einhverju smá uppleið þarna í lokin miðflokkurinn sem hafði mælst og ofboðslega vel og einhverju könnunum fyrir ofan Sjálfstæðisflokkurinn. Það er svona aðeins stalað hjá þeim þegar að nær hefur dreigið kosningum. Já, fylgi miðflokksins nær hérna hámarki eiginlega svolítið stemma í haust og hefur dalað mjög hratt. Fylgi fólksins þetta rís svolítið hratt og svo þetta bara viðreist. Þjóðarpúsið þetta rýma svolítið í það sem við höfum séð svona í könnunum á undanförnu einhverju leyti. En það sem líka áhugavert að hvað fylgi Vinstri grænna einhvern veginn bara svona dvalar út. Já, það er eitt í þessu Stefán, það voru kosningar í Ameríku og þær snerist the economy og borders. Það er að segja penningana og landamærin. Þessi ég held að þetta myndi gera sama á Íslandi þegar það var búið til kosninga. En svo einhvern veginn var aldrei nein umræða útlendingamál í aðdraganda kosningana. Það var aldrei rætt. Það hefur verið mjög erfitt að fá umræðuna bara í gang og efnislega umræða því að menn eru svo hræddir við rasistastempilinn. Sést bara best á því að í spursmálum voru við að upplýsa allskyns mál sem að voru mjög viðkvæm og erfið. Bara hér eru menn spígsporandi göturnar sem eru með tengsl við hryðjuverkasamtök á Gazasvæðinu. Það var engin annar fjölmiðill sem tók það upp. RÚV tók það ekki upp. Nei. Já, svo fór ég að rifja upp einhverja gamlar bloggfærslur frá Þóri Snæð, þeir tóku það upp þeir þor ekki að snerta útlendingamálunum. Ég held þess vegna að útlendingamálin skipti meira máli í loka niðurstöðunni heldur en menn halda. En af hverju voru miðflokkur svona feimnir við að ræða þetta undir lokin? Ég veit ekki hvort þeir hafi verið feimnir, þeir eru þetta reynda að ræða þetta efnislega og annað þeimtúr, en ég held að þeir hefðu geta gert það meira afli, en menn eru svo hræddir við stimpilinn. Og kannski erum við nokkrum árum á eftir að sjálfsögðu Bandaríkjunum en öðrum Evrópuríkjum líka. Hinnar Evrópuþjóðurnar eru bara Pólverjar, Þjóðverjar, Danir, þeir eru bara búin að loka landamærunum. En hérna halda menn einhvern veginn að þetta sé alltaf í leið á betri veg. Að einhverju leiti tókst Bjarna Ben líka einhvern veginn að stoppa þessu umræðu með því að segja við erum búin að ná tökum á þessu, við erum búin að snúa við 1000 manns á landamærunum núna, þetta er miklu minni kostnaður heldur en í fyrra og þá verða menn dálítið blindir að menn segja þetta er ekki nema 15 milljarðar kostnaður í ár og verður ekki nema 6 milljarðar á næsta ári.
sko 6 milljarðar, þetta er bara þetta er einn hrunin leikskóli hjá Erfistanum sko. Hvað snýrist þessu kosningar í ár, Gísli? Ég held að snúast nátt að lokum fyrst og fremst um efnahagsmál, fólk er að horfa í heimilisbókaldið, en svo þetta snýrist bara fólk, hvaða fólkið og tristi best. Já. Er það Bjarni eða Kristrún eða Þorgerður Katrín eða? Stráka, þegar ég ætla ekki að gasa ykkur hérna í allt kvöld og það koma hérna gestir inn og það koma vinir ykkar hérna sem hafa verið með ykkur í þjóðmálum og annað slíkt. En ég ákvað að setja svona mitt tvist á þetta. Ég ætla að bera saman aðeins fyrir ykkur svona stjórnmálamenn eins og ég sé þá og einhverja íþróttamenn. Já. Og ég ætla að Hljómar mjög vel. Það er gott tjattið að koma á flegi ferð, það er skemmtilegt og við ætlum að kíkja á hérna það er að segja íslenska stjórnmálamenn og fótboltamenn aðalega sem ég tel að líkist þessum hérna mönnum og það er gott ef að sófinn sjá þetta líka. Fyrst á blaði er Þórdís Kolbrún og fyrir mér er hún svona Phil Neville stjórnmáluna. Hún er í stærsta liðinu en hún á mjög lítið aðdáendum. Það er að segja það er enginn sem að gefa sig út fyrir að vera Phil Neville aðdáandi. Það er enginn sjálfstæðismaður labbandum göturnar með Þórdís Kolbrún aftan á bakinu. Ég held hún eigi lítið af fans, það er mín upplifun. Svo hitti hana hérna á svona stað Heldriborgar í Kópavoginum sem er hérna Kársnesbrasseri og þú veist, með að ég þekki allir í Kópavoginum, hvernig hún svona tók á mótum henni, þetta var Phil Neville. Er það meðmæli eða? Já, það er bara svona að segja, þetta er svona steady leikmaður en á enga aðdáendur. Já. Þekkir aðdáendur? Þú veist, er ykkur að kaupa bólinn og setja aftan á? Já, Tveir Þórdís Kolbrún. Það eru einhverjir, en kannski ekki margir. Þetta sé áhyggjuefni sko fyrir liðið að hvað hefur Neville unnið marga stóra titla? Hann er fullt af titlum, hún hefur líka unnið fullt af titlum. Já, en það er enginn að setja nafnið aftan á. En þau eru ekki að vinna úrvalsdeildina. Nei, en þau hafa verið stærsti flokkurinn. Þetta var allan á mitt. Sko Bjarni Ben, hann var lengi vel eins og þreyttur Roberto Baggio. Þegar hann var algjörlega búinn á því og það var allir bara hvað er ekki að fara að hætta eða hvað er að fara að gerast. Hann var bara komin einhvern veginn á bekkin og var bara að hvíla sig og hann einhvern veginn komin orðin einhvern svona gróðurhúsakall. Hann er eitthvað svona að strjúka blómum núna. Pakka kökur og... Já, pakka kökur og... Ég held að það veri mynd að Dave B. Eggersinni í borgarlínunni. Að býða þetta borgarlínunni. Herðu, en svo breyttist hann í Roberto Baggio í Bologna. Það er að segja að hann fór einhvern veginn og varð líflegur og það einhvern veginn kviknaði á honum og allt í hennum fór að byrtast myndir á honum og allt í hennum varð eitthvað svona smá völlur á honum. Alveg eins og það Roberto Baggio komst úr AC Milan yfir til Bologna. Það er bara eftir að losna úr þessu hjónabandi við Svandísi. Þá bara, þetta veistu vel hvað þetta er, menn bara þetta menn skilja, menn fari bara í ræktina að fara að hluta, borða hotlar og bara aftur út á markaðinn. Þú veist að það bara... Stefán Einar, það verða bara glaðir. Það fylgist enginn eins mikið með pólitík og svo. Er það ekki sama, hefur ekki Bjarni þessi rísið hérna síðasta mánuði fyrir kosningar? Jú, og Bjarni er þetta svona segur maður. Hann hefur reynda verið dálítið svona þreyttur og hann er bara þreytulegur dálítið þegar maður hitta hann. Þetta hefur verið mikið álag og lág hann á hver sem vill, sko. Ef að þú væri búin að vera í ríkisstjórn með Svandísi Svavarsdóttur í 7 ár. Já. Ég er nú ekki viss að liti svona út. Nei, ég var retired. Ég væri mjög tekinn. En hann hefur tekið þetta á seglunni og hann er búin að há marga hildi. Hann kemur inn á þingið 2003 og er búin að sitja þar stanslaus síðan. Eini leiðtoginn sem er að keppa við hann núna sem að kom fyrir á þingið er Þorgerður Katrín. Hún kom inn 99 en hún tók 3 ára hlé. Er það ekki Gísli? Jú. Þegar hún fór til Samtaka atvinnulífsins. Þannig að hann hefur spilað þennan leik bara vel. Hann auðvitað veit líka eins og við sáum á grafinu þarna áðan með flokkana sem er að rísa og falla að þetta snýst allt um að toppa á réttum tíma. Í hvaða kosningum, Gísli, var það þegar Píratar voru að mælast bara með 50% og þú varst fluttur úr landi? Þú var bara fluttur til Porto. Það var í kosningunum fyrir 2016. Já, þar stemdi það að sjóræningar myndu taka völdin í landinu. Heldur betur, og við vorum á leiðinu borgaralun. Já, sem að ég vil fá aftur í umræðinu. En allavega, hérna Sigmundur Davíð, hann hefur mynd mig á Wayne Rooney í Everton 2017. Það er að segja, hann er búin að vera pínu úrillur, hann er ekki búin að vera alveg í stuði, hann er búin að gera allt, hann er búin að vinna allt, hann er kannski búin að þú veist, gera meira en flestir í deildinni, en hann er búin að vera svona pirraður og búin að koma sér eitthvað svona óþarfa vesen sem vinnir svolítið á Rooney undir lokin. Já, en hann skorar mörkin þó hann sé ekki í formi. Já,
Þetta rýmar allt við Wayne Rooney. Þetta málið, sko, hérna Kristrún Frostadóttir, ég með hana á Jude Bellingham. Það að segja, hún kemur inn, hún svo fesk, hún skorar, það allt inn í hjá henni. Rosalega mikla væntingar. Svakalega væntingar, hún stend stundur og bara einhvern veginn alveg á flegiferð. Svo aðeins verið, hún búin að vera að leggja hann framhjá og hann búin að missa úr einhverja leiki og svona, sko, það ekki búin að, þetta byrjaði svo geðveikt vel. Þetta ekki meira bara svo Marcus Rashford? Marcus Rashford hérna Ásmundur Einar, hann í krökkunum. Hann að velta að hjálpa börnum. Hann besti vinnur barnana, sko. Það skorar engin mörg að hjálpa börnunum. Já, hann skorar engin börnunum að hjálpa. En Kristrún var svona svaka wave með henni og svo var í fyrsta skipti var ég aldrei hrifinn af Kristrún í gær þegar hún sagðist að það var búið í Manchester og héldi með Manchester og var bara að tala eins og væri bara eitt lið í Manchester og með þóttu vænt það. Þannig að en já, það endar þarf ekki meira til eða? Nei, það þarf ekki meira vel. Herri, hér hérna Beggi Óla. Já, góðu vinur minn úr Borgarnesi. Já, sko, hann hefur verið settur á utan hóps í þessum kosningabaráttu og þess vegna ég með mynd af Rob Holding tengdasinni okkar Íslendingar hliðina á honum. Það að segja að þetta nýji maðurinn sem kærasti Sveindís og Jane eða hérna sem vonastjarn okkar á besti leikmann í kvennaboltanum. Beggi Óla hefur bara ekki fengið að vera með alveg svo Rob Holding. Hvar hefur hann verið? Ég bý í Kragan og ég hef ekki fengið að sjá hann. Hver besti fútboldirektor, svo þekkir? Fútboldirektor, það Dan Ashworth. Ok, hann svolítið þannig. Já. Hann sér um þetta. Já, hann sér um þetta. Já, við sjáum hann ekkit, við sem erum að kjósa, við höfum ekkit síðan. Ég var aldrei síðan í Kragan. Bergþór Ólason hefur stjórn á dagbók Sigmundar Davíðs. Það bara eins og að koma kjarnorku eldflaug á loft og lenda hann á réttum stað. Þetta bara algjörlega óleysanlegt verkefni til þess að bóka Sigmundi viðtal. Sáu þegar Elon Musk var að lenda þetta þóttunum daginn, sko? Það svolítið þannig. Það einfaldar heldur en að sjá bara þegar Sigmundur mætir á réttum tíma viðtal, það þegar eldflaug lent úr efra lofthvolfinu. En þessi gæi hefur ekki sést fyrir okkur sem að kjósum í Kragan. Nei, en hann samt sendur í Kragan og það alveg augljóst að þá vantaði þungavættamann í Kragan og hann tekur þá stöðu til þess að vera á móti Þorgerði Katrínu, Bjarna Ben, Ölmu Möller og þessu fólki, en kannski hefði þurft að vera með öflugri kappræður innan kjördæmana. Já, það bara búið að keyra á formunum allan tíma, en það voruð dauðþreyttir að skiptast á pökkum hann í gær. Það var alveg mjög súrt. Sko, þau komu í kappræður hjá okkur upp á mbl.is klukkan 2 á fimmtudaginn. Svo fóruðu í 3 tíma útsendingu hjá manninum með framrúðutrygginguna heimum á Pétursinni á 5. Komu þetta dauð uppgið, sko, þetta voru 180 mínútur, þetta bara jafn langt og að teka mann að hlaupa marathon. Og svo mættu þau auðvitað í dauðadalinn þannig á RÚV í gærkvöldi og þurftu að lifa af þessar kappræður þar og mér sagt af heilbrigðisyfirvöldum að það hafi hreinlega ekki allir sem að horfðu á þær kappræður lifað af. Fólk dópar og leiðindum. Já, ég var alveg mjög nálægt í, sko. Sko, það eru 13 látnir og 7 saknað. Já. Hér ég með Svandís Svavarsdóttir og Scottie Pippen. Af því að Svandís Svavarsdóttir búin að vera að spila með Michael Jordan öll þessi ár og alltaf verið svona einhvern veginn leikmaður með 2 og hún búin að bíða eftir því að Jordan hætti. Ja, þú ert ekki með Pippen í Bulls, sko? Nei, þetta Pippen í, sko, hann eiginlega, sko, að búið að treyta hann til Blazers. Það man ekki eftir hann að fara í Blazers, sko. Sko, ég skal bara viðurkenna það, ég var búin að gleyma því. Já, þú veist, hún að lendi því að vera Scottie Pippen, alveg svo Kings of Gesson lendi að vera Scottie Pippen líka, þegar hann var alltaf Ólaf Ragnar og þá var hann alltaf Scottie Pippen, þú veist, fyrir hérna Jordan og svo lendir hún líka að vera Pippen. Það hægt við að Svandís verði á svipin eins og Pippen þegar fyrstu tölur byrtast í kvöld. Það stór hægt á því. Á þessari myndi. Já, þetta hérna, ég hafði engan fótboltamann, þannig að mitt besta var þetta. Það skal segja Svandísi þó, að hún búin að vera að mælast núna bara með 3,2%, já, bara 3,2-3,5% alla kostningabaráttuna. Hún hefur ekki náð að rífa þetta upp. Ég var í hóp... Við sögum þetta sko í gæri að fyrradaga, sko, kannanir eru búin að vera rosalega misvísandi síðustu vikur, en allar hafa átt eitt sammeilegt og það að mæla VFG í 3%. Já, fylgi VFG svolítið eins og fólki sem að belgar alltaf boltan í golfinu, sko. Ormar skelvararnir, bara fljúga í lágflugi og bara skjóta mjög stutt. En þrátt fyrir þessa ömurlegu stöðu sem flokkurinn hefur verið í, þá Svandís bara hressasti maðurinn á sveðinu.
hún bara, og hún mætti 50 mínútna viðtal hjá mér, því lík glíma, ég hef aldrei lent í öðrum eins fangbrögðum við eina konu. Heyrðu, svo hitti ég hana núna á kappræðunum og við erum að labba út af sviðinu og ég segi svona við hana, heyrðu, Svandís, þið hljóti nú að hífa þetta upp fyrir 5%, fjandinn hafið það. Sagði, já, ég held það, svo snér hún sig við og sagði, Stefán, þú þarft ekki að kjósa mig nema bara í þetta eina skipti. Og ég þetta gerði það sjálfsögðu. Ég fór á kausu utan kjörfundar. En það er hérna, já, við ræðum síðan aftur og þessu uppákomu á eftir á Selfossi, hérna, þegar að menn þorði ekki að mæta. Við tölum það. Herri, Áslaug Arna, ég er með hann á Jordan Henderson. Áslaug Arna er ótrúlega dugleg. Hún alveg hamast allan daginn, hún svona og eins og Jordan Henderson, endalust engine í henni, hún er á fullu að berjast. Hún er langduglegasti stjórnmálamaður landsins. Hún er að berjast alla djöfisins daga og allt svona, en hún er ekki alveg að fá það ást sem hún skili frá sínum eigin stundum, eða semst eigin liði. Þú veist, hún er svona eins og Jordan Henderson var alltaf að hamast og svona, og það var alltaf ákveðið lið sem vildi svona, seljumann eða lósumann eða hann á ekki að byrja eða hvernig sem það er og það er svona tilfinningin mínum gagnvart þenni, hún er allan djöfustæn, hún er konsistant á Instagram bara eitthvað að dæla einhver út og gera eitthvað á svæðinu aldrei heima á sér en samt sko Já, ég held að það sé bara hárrétt lýsing Já, en ég held að hún eigi nú eftir að uppskera Ég held að hún endi ekki í Sádi-Arabíu að spila Nei, hann fór til Holland Já, hann fór fyrst í Sádi-Arabíu, þetta er hárrétt Já, Þannig að hérna, hún á eftir að enda í úrvalsdeild. Já, hún á eftir að enda... Hún er í úrvalsdeildinni, hún á eftir að sigra úrvalsdeildina. Hún á eftir að vinna þetta. Var ég búinn þarna var þetta komið hjá mér. Ég var með alls konar pælingar í dag og tímabili var Svandís Svavarsdóttir hjá mér hérna Kasper Schmeichel. Því hún var ekki alveg af góðu eins og sko pappi sinn. Peter Schmeichel. Já. En svona, þú veist, ég var svona alls konar pælingar í gangi. En hvað með menn svona eins og Arnar Þór Jónsson? Já, ég var ekki með neitt. Ég er ekki svoleiðis í íþróttum. Nei, hefðu ekki þetta taka bara eitthvað einstaklingsíþrótt? Mikkelsson eða eitthvað slíkan? Tiger Woods? Já, en Tiger Woods átti margar risatitla. Ég snæ yngri, sko... Nei, en hann endaði samt alveg út í skurði, sko. Það er ekki spurning, við náttúrulega býðum eftir fyrstu tölum, það er þetta eitthvað í þær, það er alls konar búið að gerast í þessu kosningabaráttu. Það er verið að telja atkvæðan á fullu, það er verið að telja í held ég flestum kjördæmum. Já, hvernig er staðan þarna fyrir veðrið var aðeins betra heldur en við áttum von á. Þetta var bara, ég held að það hefði verið eitthvað svona samsæri hjá veðurfræðingunum til að tróða sig inn í þessa kosninga bara. Þetta voru eitthvað gular veðurviðvaranir, það var spáð snjókomu og hálku, það er búið að kyngja snjóniður á Íslandi í sko 1200 ár. Já. Og menn hafa nú komið 1150 ár eins og mýflokkurinn lýsir. Já, reyndar snjónum hefur þetta kyngt 1150 ár hefur Það eru svona fyndnar uppákomur búin að koma og ég meina þetta er búið að vera stutt kosningabarátta en það er búið að takast svona mátulega harkalega á. Stefán Einar, þú ferð á Selfoss á miðvikudag fyrirgefðu. Það sem að það voru svona brauð í tafli, það var að fólk þorði ekki að mæta. Það var einhver frá nokkrum flokkum sem ákvaði fyrst að þú væri að stýra þessum fundi að mæta ekki. Ég veit ekki hvort það hafi verið það að ég var þarna, kannski það sennilegri skýring en aðrar, en það var þannig að ég var bara beðin að stýra þarna fundi með oddvitum flokkana í Suðurkjördæmi, bara eigendur sviðsins sem er mjög flottur salur hérna í gamla nýja miðbænum, svakalur salur og ég sagði bara já, sjálfsögðu tekið þetta að mér fyrir góða menn og í stað þess að menn mæti bara og taki slægin á sviðinu þá tilkynntu Viðreisn og Samfylkingin að þau myndu ekki mæta og látum það vera, þá kannski verið 8 flokkar en svo þarna á miðvikudeginum þá bara kemur í ljós að það er að fækka enn frekar í hópnum og þá kom upp úr dúrnum að kosningarstjóri Samfylkingarinnar í Suðurkjördæmi hafði hringt í hennar flokkan og sagt, heyrðu, við ætlum ekki að mæta, er ekki best að sleppa þig að mæta þessum manni og þetta er þetta ömurlegt og svona barnalegt auðvitað og það sem gerðist var að salurinn fylltist, þarna voru við 300 manns í salnum frábærar umræður, Kísli, þú er nú mætt á marga kosningafundin í gegn tíðina þetta er svona með þeim skemmtileg það held ég, alveg pottet gríðarleg stemning bara mjög vel og bara góð efnisleg umræða
sko, ég er reynda með kenningu að þetta hafi byrjað á Guðbrandi Einarssyni sem oddviti Viðreisnar í Suðurkjördæmi. Hann hefur, getur við kannski varpað aftur upp hérna myndinni sem að Gísli var með úr þjóðapúlsunum. Já, kíkjum á það. Þið sjáu hvernig Viðreisn hefur verið að reisa sig. Það gula línan hérna, það ekki, Gísli? Það appelsínugula Það appelsínugula línan. Ef við verðum að skoða síðan fylgistölurnar samkvæmt nýjustu könnunum, þá hefur Viðreisn verið að gefa aftur eftir síðustu svona vikuna eða svo. Og ég spái því að upp úr kössunum í dag komi talsvert minna fylgi heldur en menn gerður ráð fyrir út frá eins og þjóðapúlsi Gallup. Og megin skýringin á því bara Guðbrandur Einarsson. Það eru sumir sem hann er svona fullifrendi sem allir eru pirraðar út í eftir fermingastina. Já, en eini vandinn að Guðbrandur hætti að drekka fyrir 20 árum. Þannig að hann er ekki þá afsökur sem við höfum hér í kvöld. Við berum enga ábyrgð á því sem hér hefur komið fram. En það sem að Guðbrandur hefur gert, hann hefur mætt á fund eftir fund og varpað sprengjum sem að hafa valdið erfiðleikum fyrir Viðreisn. Viðreisn hefur verið að reyna að breyta sér í breiðfylkingu sem að margir geta kosið, jafnvel hægri menn sem ekki hrifnir af Evrópusambandinu og segja, heyrðu, við ætlum að veðja á Þorgerði menn hvort ekkert að fara inn í Evrópusambandið. Svo hefur Guðbrandur sagt tvennt, við gerum Evrópusambandsaðild að skilyrði og svo sagðan, við viljum fara í meirihlutasamstarf með Pírötum. Það í fyrsta leið alveg galið, vegna þess að Píratar eru bara aðalega mælast út af þingi, þannig að þú ferð ekki meirihlutasamstarf með fólki sem næri ekki inn á þing. Það er mjög flókin aðgerð í sjálfu sér. Og þetta hefur, held ég, Gísli, ertu ekki saman með því, þetta hefur valdið togstreitu hjá kjósendur Viðreisnar. Jú, mjög mikill. Og klofið svolítið hópinn sem að Þorgerði var einhvern veginn að takast að sameina á bakvið sig. Þannig að ég held að þeir hafi ekki vilja að fá Guðbrand á sviðið. Þetta er óttast að þar yrði einhver efnakvörf sem að myndu leiða til þess að Viðreisn myndi enda bara í 11-12%. Við sáum hérna demokrata í Bandaríkjunum fá 74 milljónir atkvæða í forsetakosningum í Ameríku og Kamala Harris var kölluð the no comment candidate því að það var engin stefna, það var engin pæling, það var bara hérna og það er margir sem upplifa þetta með Viðreisn, bara svona, þeir gáfu út hvað stefnu skrá sína eða hvað var í síðustu viku eða hvernig sem það var, veit ekki alveg fyrir hvað þau standa. Ætla þess ekki að rugga henni bátum vilja svona lítið standa fyrir lítið. Það er klók pólitík ef þú hefur stjórnað þínu liði en Þorgerður hafði bara ekki stjórnað Guðbrandi. Það er hann sem að veldur þessu tjóni fyrir hann. Er hann ekki eini kallinn sem er oddviti? Nei. Hjá honum hjá hérna Viðreisn eru fleiri kallar? Nú skulum við Er þetta ekki allt konur? Fyrir norðaustur Viðreisn. Er eitthvað annað kall? Já, það er annað kall. Í Viðreisn, ertu viss? Það held ég ekki. Er þetta ekki allt konur? Nei, Marja Rutt í norðvestur í norðaustur Ég held að Þorgerður sé bara með stelpur sem hún er með og svo var það ein loose cannon sem var að skemma fyrir henni. Hann hefur valdið henni alveg rosalegu tjóni vegna þess að hún fór í gegnum viðtalið á mér. Ég veist bara þessi áhersla á kýrinu bara gamaldags. Ég held að vera komið lengra en þetta á 2024. Sorry Gísli. Þannig að Þorgerður kemur til þessi viðtalið hjá mér í spursmálum og ég fer að ræða við Evrópusambandið. Hún kom sér undan því og bara hún er svo reynslu mikill pólitíkus. Hún svaraði ekki spurningur um það hvort að hún myndi gera það kröfu að það hefði sótt aðild að Evrópusambandinu. Hún sagði, ég ætla fyrst að heyra hvað hinir flokkandi segja áður en ég tjáum það. Já. Er eitthvað kall? Já, hérna Ingvar Þóróttsson. Já, fyrirgefið. Ingvar, hver er það? Ingvar Þóróttsson, hann er í norðaustur. Ingvar? Hann er kennar í menntaskólanum Akureyri. Maður ekki hefur verið Ingvar þetta? Já, fyrir norðan. Sigmundur Davíð er að tjá sig hér á RÚV. Eigum við að hlusta á ræðu hans Ási hérna Rashford okkar Íslendinga, hann er að hlæja þarna undir einhver ræðu. Já, hann er að Getum við heyrt hvað eða kannski er hann búinn að ávarpa mannskapinn að Sigmundur? Ég held að sé að vera búinn að því þeir eru búin að skipta yfir á Framsókn en Sigmundur var í mynd. Já. Þarna sjáum við Einar Bárðarsson. Já. Hann sá veðið á rangan hest í þetta skiptið. Hann reyndi að komast ekki stöðu. Þarna er Einar Þorsteinsson borgarstjóri með 2-3% í borginni. Já. Já. Þetta er svakalegt. Já, og það sem er nú kannski mætti nú kannski nefna það að Framsóknarkonur að skála í norrlenskri mjólk. Fyrstu tölur komi jafnvel úr Suðurkjördæmi. Fyrstu tölur komi jafnvel úr Suðurkjördæmi. Það er yfirleitt þannig. Það er yfirleitt þannig, já. Og þá kemur þetta í bunkum, þá sjáum við sléttar tölur. Það sem var svo gaman við skemmt við hérna amerísku kosningarnar
var að hafa alltaf eitthvað svona county, þeir vissi alltaf úr hvað county var eitthvað að fara að gerast í og svona sko. Þeir eru eins og þú, svona traditionalistar. Já, traditional. Þeir taka úr ólíkum sýslum og menn vita að sýslurnar eru sko viktaðar. Menn voru auðvitað allir að horfa á Pennsylvania. Sá sem vann Pennsylvania varð næsti forseti Bandaríkjanna. Við vitum hvernig það fór. Og RÚV, þeir eru mjög illa áttaðir þar og ekki vel undirbúnir. Og Björn, heitir ekki Björn Malmquist, var fulltrúi þeirra í Bandaríkjunum. Og þeir koma, hvaðan var aftur... Við heyrum nú. Var stuðningsfólkið sem er hljómsveitir hjá honum. Heyrum í Símon Davíð. Heyra það. Og það er spurning hvort að Sigmundur hafi ekki valið valseminu fyrir kosningavökunum vegna þess að það var í valseminu sem hann var kosin formaður Framsóknarflokksins í janúar 2009. Hann á ekki að fá að tala, hún er að gjamma hún í hann, þannig að... Við erum ekki að hlusta á það. Nei, við erum ekki að hlusta á það. Varðandi... En ég held að viðflokkurinn ætlaði ekki að sýna það frá þessu í kvöld. Jú, þeir lofuðu því. Ef þeir standa ekki við það, þá erum við hætti stuðningi við þá. Aftur að bandarísku kosningunum, RÚV sá tölur koma frá, var það ekki bara frá... Iowa? Var þessi Seltzer-könnun frá Iowa? Nei, það komu fyrstu tölur innan úr Pennsylvania, frá Philadelphia, sem er mjög þungviktað af þeldöku fólki og þetta mjög demokrata viktað. En sagði nákvæmlega ekki neitt niðurstöðuna. En Kamala Harris kom vel þar út. Björn Malmquist, hann lýsti því nást yfir fyrir hönd RÚV að Harris væri búin að vinna kosningar. Þetta komið? Já, kvöldi lítur vel út fyrir Harris, þeir voru að fá góðar tölur frá Philadelphia. Sko, við vorum að tala með þennan litla áhuga 2021. Þessi mikla áhuga 2024 er að vissan hátt ykkur að þakka. Maður hefur séð því miður þessi pólitísku hlaðvörp fara ofar á vinsældalistan og ég meina þið hafið setið þarna á topnum og eitthvað svona sko. En ekki hverjir. Já, nákvæmlega. Það er auðvitað hlaðvörpin sem hafa svolítið slegið gegn og ég meina Gísli er búin að vera mjög consistent. Eina cheat code í þessum podcastleik er consistency. Skrifa þetta niður hjá þér. Ég meta tattúður þetta er eina skipti máli. Þú veist, þú ert búin að vera mjög consistent og þú ert búin að byggja upp alveg þvílíkan áhuga á þessu. Svo er það þannig að það hafa bæst fleiri við. Spursmál er eins árs gamalt í dag, mjög vinsælt. Ég verð líka að taka komið gott frábærar. Það eru frábærar. Ég er náttúrulega búin að þekkja Ólöfu mjög lengi eða svona í einhver tíma og vita hversu fyndin hún er og hún er einhvern veginn svona... Það er koma líka bara með nýjan vinkil á þetta sem er bara en eru óbúslega jákvæður og skemmtilegar og... Sko, hvenna podcast á Íslandi hafa öll gengið út á fæðingarorlof. Brjóstakjöf og morð. Og glæpasögur. Það er elska morð. Já, en það er svona... Það er öðruvísi konur, já og svo þetta Veira Illugadóttir, en hins vegar hafa þær komið með svona nýja vinkil í því að þær hafa komið með svona slúðrið og að tala hispurslausnu fólk frá vinkli sjónarhorni kvenna. Það hefur gert það mjög vel. Svo hefur þetta Andrés Jónsson mætt með Bakherbergið og það hefur ekki náð því flugi sem að það hefði getað gert eiginlega ekki Andrés að kenna. Andrés hefur verið ágættur í þessu og hefur Matti Bruns að bera en Þórhallur Gunnarsson hefur einhvern veginn komið mjög skakt inn í þennan podcasti. Er það ekki rétt? Jú, oft á tíðum. Hann hefur einhvern veginn verið að tóta pírata sem hann hefur enda verið sko starfa sem ráðgjafi fyrir niður í þingi. Við erum með alls þessi yfirlýsingar það hvernig þeir standi sig vel. Kíkið nú bara kannanirnar hjá píratunum. Þeir ættu að fá sér annan ráðgjafa. Þeir ættu kannski að fá sér annan ráðgjafa. Sko við fundum þetta líka í forsetakosningunum í vor að fólk hafði sko öðruvísi áhuga á kosningum heldur en áður. Það vildi einhver óhefðbundani aðferðir og óhefðbundani svona umfjöllun kosningar. Og við fundum þetta bara þegar við heldum kosningavökuna, við heldum bara kosningavöku þjóðmála 1. júní, bara fyrir óhaða. Langstærsta kosningavöku. Forsetakosningar er yfirleitt ekki skemmtilega, sko. Nei. Jú, sko, forsetakosningarna 1980 voru frábærar, 68 líka, 2012 voru skemmtilegar. Þegar Þóru dagurinn var. Já. Það voru æðislega kosningar. Það er eina mínum upplýs. Ég flaug sérstaklega snemma heim frá Benidorm til þess að fá að... 24. júní. Gætu við kannski smelt upp hérna Þóru læginu sem að Friðjón Friðjónsson vinnur okkar samti og... Sérfræðingur í amerísku stjórnmálum. Sérfræðingur í amerísku stjórnmálum. Þóru lægið er sennilega vandræðilegasta uppákoma... Getum við hækkað þessu? Jú. Má sjá, hún er hér. Við erum bara að... Hér er Þóru lægið. Þarna var þetta búið hjá henni sko. Sameinumst
Ekki leggja meira á fólkið. Sko, Það var hægt að stytta biðlistan á hjúkrunarheimilunum með þessu myndbandi. hugsaðu hvað þetta sjálfstrust á hérna í efstaleitinu er trillt, þú veist, þú bara hugsaður, heyrðu, ég er að mælast vel hérna í kastljósinu, ég er að fara í forsetaframboð, það er eftirspurn eftir mér. Svo, á Sigurður Inga, Sigurður testum hann. Ég var að heyra í honum, Sigurður Ingi allar að ávarpa hérna hópin, en ég meina þetta er búið að heyrast á RÚV, viljum við heyra þetta? Já. Klöppu fyrir ykkur. Þetta er búið að vera skemmtileg snörp kosningabarátta og ég er gríðarlega stoltur af öll okkar fólki hringinn í kringu landið. Skemmtilegt, glatt, uppbyggilegt, upplýsandi, lausnamiðað og núna erum við bara komin hingað og það eina sem við getum beðið eftir er að fá tölur til Alltaf að með giftingarhringinn á þumlinum. okkur tókst Já. í heild sinni. Það er töff. Og svo bara verðum við að sætta okkur við það. Vonandi verða þær góðar. Við munum bíða hérna örugglega í alla nótt eftir því að þær verði betri og betri. Af því að við erum í stjórnmálum til þess að hafa áhrif. Bara góða skemmtun, höfum það gaman og munum að hérna, við erum búin að skila góðu verki og við erum líka búin að skila góðu verki í þessari kosningabaráttu. Nú er það í höndunum á hinum að dæma hvernig þeim fannst. Sko, má ég koma með smá hérna svona Ólafs fróðleik? Já, Sko, við erum bara að kjósa, þetta eru 8. kosningarnar á þessar öld. já, Eða sko, frá 99, skulum við segja. Hérna, 9. fyrirgjöðu. Við erum bara að kjósa 9 sinnum frá 99. Í nær öllum kosningum síðan þá hefur framstæðarflokkurinn tapað fylgi. Umtalsvert oft á tíðum. Eina skipti sem að flokkurinn hefur bætt verulega vissi fylgi, þeir bættu vissi 3,1% 2009, kostningarnar stærstu hrun. já. Síðan bætaði vissi tæpu 10% stigum 2013 þegar Sigmundur Davíð var formaður. Þegar þeir björguðu okkar kynslóð. Og svo björguður okkar kynslóðkjörfari með uppgjöru við kröfuhafann og allt þetta. Já. Þeir tapa miklu fylgi 2016, þeir tapa 2017, þeir bæta vissi í síðustu kosningum eins og frækt er þegar allir heldu að það væri best hvort það væri ekki bara best að kjósa Framsókn. Þannig að Framsóknarflokkurinn hefur verið með mjög svona óstöðugt fylgi á þessari öld, hefur verið átt mjög erfitt uppdráttar með að fóta sig á nýri öld. Já, Stefán Einar, ég meina, við vorum að tala um hlaðvörpin og ég meina, svona, þín persóna hefur svolítið komið inn í þessar kosningar. Þú hefur verið mikið á milli tannan á fólki og kannski fólk sem vissi ekki hverju þú varst fyrir kannski 2-3 mánuði síðan, það heldur betur vita hverju þú ert í dag. Þú er ekki ánægt með það. Nei, svona, fólk er misjaflega ánægt. Ég meina, Ég get vitnað til það, fólk er ekki... en ég meina, það er þannig að þegar maður hugsa tilbaka þá fannst mann allir stjórnmálmenn vera snillingar. Hérna, Viðeyjar stjórnin, mér finnst þetta að vera bara í svona NBA All-Stars 92. Bara einhver rosalegi leikmenn á svæðinu. Var ekki Jón Baldvin svo til Larry Bird þess tíma? Jú, það geti verið. Hann hérna... Það var út allt, bara... Já, hérna Larry Bird, já. En hérna, sko... Kjörvar er fast að fárlega samlíking, hann er að hugsa bara, nei, það var það ekki. Já, ég var að reyna Það er kurteismaður. Já, ég var að reyna. Heyrðu, allavega, þú veist, þú ferð og challengea fólk og ég meina, kannski var þetta bara aldrei gert í gamla dag, kannski var aldrei, þú veist, við vorum alltaf með viðtalið við hana frá Pírötum, hana Linju. Já, Lenju Rún. Þar sem að, sko, kannski voru hérna, var fólk aldrei spurt að svona málum hér áður fyrr, þar sem hún er að tala um að hækka veiðileyfagjöld og eitthvað slíkt og maður bara já. Og þú spurði bara, veistu hvað veiðileyfagjöld eru há? Eigum við þetta hérna, strákar? Get ég hérna sýnt þetta? Ef að líkum lætur og hann hefur verið rekið með botnlausu tapi síðustu ár, hafa Píratar einhverja stefnu það hvernig megi stoppa upp í þetta gat í fjárlögunum? Ég er á því að það ætti að hækka veiðigjöldin. Hvað eru þau há núna? Guð. Ég er bara ekki viss. Veist þú hvað eru há? Já, ég veit nákvæmlega hvað eru há. Já. Þau eru 33% reiknuðum hagnaði í fiskveiðunum. Getið þið lagt fram, ég er bara að velta fyrir mér, eiga kjósendur ekki Já, þannig að... Þetta var ótöktanlegt af mér. Já, ég sé eftir þessu. Nei, ég meina, það er ekki að sjá eftir. Ég er bara að segja að kannski hérna fólk áður fyrir, af því að ég er ekkert að fara að setja eitthvað út á hana. Mér finnst það bara, þú veist, kannski var fólk bara ekkert spurt að svona. Það gæti bara sagt eitthvað, hækka þetta og gerum svona og löndin sem við berum okkur saman við. Það er alltaf að vera að segja eitthvað svona við mann. Eitthvað með við löndin sem eru borin saman við, þá eru tekjur af þessum mun lægri hér en í Svíþjóð.
það var aldrei sagt bara hverjar eru tekinnar í Svíþjóð eða hvað Ég rætti það við Þorgerði Katrínu þegar hún fór að tala Pólland. Ég meina Pólland bara þróunaríki í samanburði við Ísland og sér bara, þetta gengur mjög vel í Póllandi. Já, en það bara líka fullt af fólki í sveitunum í Póllandi sem á ekki til hnífs og skeiðar og getur aldrei leið til læknis eða hvað það er. Þannig að menn eru dálítið grófir hvað þetta varðar. Við höfum innleitt dálítið aðra aðferðafræði í þessu og það var eiginlega kveikjana spursmálum var þegar að RÚV, Egill Helgason var lengi með Silfur Egils og var svo til kóngurinn, en hann var yfirleitt mjög illa undirbúinn, hann kom illa sofinn og illa undirbúinn á sunnudagana kl. 11, tók fólki viðtöl, gerði þetta ágætlega, svo fór hann að fá, að því að nefndi ekki að mæta alla sunnudaga, stytting vinnuvikunar en þá fóru þeir að fá eitthvað fólk á mótonum og svo þyntist þetta út og svo fóru þeir að setja þetta á mánudagskvöld klukkan 22:30 sko. Þá er ég sofnar. Ég meina Sigríður Hagalín Björnsdóttir að bjóða fólk velkomið 22:30 sko. Það loknuðist allir út af. Það var engin vakandi undir þeirri ræðu. Engin. Og þá sögðu við, við þurfum að innleiða hér þátt, sáum að það var gata á markaðnum og svo gerum þetta eins og Bretinn hefur gert þetta. Hardtalk. Já, mín fyrirmynd í þessu er Andrew Neil, sá gamli, hann var ótrúlega öflugur og skemmtilegur og er enn, já svona aðeins var það að falla á silfrið þar. Bara eins og, já, ok. Og við gerum þetta og mönnum bregður auðvitað átti við og ég held, sko í forsetakosningunum var það þannig að mönnum, það var allt brjála þegar ég tók viðtalið Katrínu Jakobsdóttur og fór að spyrja hann út í NATO og fólksturreiningarnir og þetta, svo tók ég á Baldri og Arnari og öllu þessu fólki. Svo mætir þetta fólk núna og Sanna Magdalena og Lenja, þær mættu tiltölulega illa undirbúnar. Fólk kemur og slengir ykkur fram menn segja, voðalega varstu af hverju þú að yfirheyra hana um það hvað veiðigjöldin er há það var Lenja sem að nefndi veiðigjöldin og hún vildi hækka þau og hvernig getur þú hækkað eitthvað sem þú veist ekki hvað er hátt það er svona eins og þú segir, ég ætla að fljúga til Kaupmannahafnar en veist ekki frá hvaða flugvelli já, ég ætla að fara til Kaupmannahafnar á morgun og hvernig ætla að panta miðanum og við vitum frá hvaða flugvelli þú ætla að fljúga það gengur ekki upp Hvassahrauni Hvassahrauni þetta Hvassahrauni eðla þessi, bara svo ég fá Bjarni nú að koma í sari viljum við heyri Bjarna heyrum aðeins í Bjarna hlustum á gamla mannin Það búið að flytja púltu úr valum það segir svo sín og sögum Hafið þið heyrt svartan föstudag? En hvað segir með bláan laugardag? Já. Þetta er svolítið eins og ég er svo hræður, ég er eins og skyr þegar hann tók við sér formaður flokksins. Takk fyrir að koma hingað og taka þátt í kosningavöku með ykkur. En miklu frekar, takk fyrir að hafa tekið þátt í baráttunni. Takk öll þið sem hafið stutt við framboð okkar sem að hafa verið núna á annan mánuð allt land. Við erum óendanlega þakklátt öllum þeim sem hafa lagt sitt lóð á vogarskálarnar og við höfum fundið það að það hefur skipt máli. Hvert og eitt ykkar hefur hjálpað okkur við að snúa við nokkuð þröngri stöðu í mikla sókn. Og ég trúi því að þetta verði skemmtilegt kvöld, það verði frábær nótt framundan og ég segi bara góða skemmtun. Já. Ég segi það saman hér. Veistu hvað, það var eindir ágætt þarna að hann var bara stutt. Þetta er bara nákvæmlega svo að gera þetta. Já, af því að svo tekur hann ræðuna eftir og það er, hugsa ykkur eins og að því hún var að tala um Kamala Harris. Af hverju mætti ekki konan og flutti ræðu þegar hún var búin að tapa? Það leið heill sólarhringur. Af því að þeir þurftu að semja ræðu fyrir hann, hún gat ekki tekið þetta spontant. Menn verða í svona aðstæðum bæði að geta tekið sigri og ósigri. Og það er mjög eftirminnilegt til þess að Davíð Oddsson var formaður Sjálfstæðisflokksins 91, Sigurður Þorsteinn Pálsson í æsispennandi kjöri. Hann var með sikkvora ræðuna. Sigurræðuna og tapraðan, hann vissi ekkert hvora ræðuna myndi flytja. Þannig eru leiðtogar sko. Er það ekki? Jú, það er einfaldlega þannig, en eins og ég segi hérna er vaka sósíalistaflokksins, hefur ekki að stilla á það? Viltu heyra vöku sósíalistaflokksins? Mér finnst þetta að vera í gistiskilinu. Já, ég kannski ekki sagt að þeir hafi ruðst hingað inn, en þeir komu hingað inn og fólk held kannski að væri eitthvað vesen eftirliti. Þeir ætla að labba á milli, heimsækja allar vökur og athuga bara hvort fólk sé með leyfi og Við viljum vita hverju kussu það. Af hverju löggar að þessu? Hvaða leyfi að hafa? Hér er beðið með skilum rauðu stendur. Þau fóru yfir á rauðu. Það gerum við líka og við bara skiptum yfir í efstaleiti. Takk fyrir það
skiptum við í Hamraborgina meintiru þarna ég meina það hver að mæta löggan hingað? Hún fer að mæta henni ég hugsa að verði allavega hérna fjölmiðlanefnd fjölmiðlanefnd mætir þið hef aldrei verið tekin í gegnum fjölmiðlanefnd en hérna ég fari ekki ná ég er hæsta sekt bara 700 en allavega ég meina samskipssektin var ekkert með það Nei, ekki neitt. Við hljótum að fara að lenda hérna í samkennsettinni. Þetta ólöglegt samráð hérna í þessu þætti. En mér langar samt að halda þess áfram með hlaðvarpið. Þú veist, þetta er bara búið að taka hans yfir sviðið. Legacy Median er einhvern veginn pínulítið að kannski, ég ætla ekki að segja ströggla, en ég meina, fólk er að taka pólitíkina sína í gegnum ykkur. Gegnum, ég meina, þú veist, þitt auðvitað í eigu Morgunblaðsins sem er náttúrulega, þú veist, elsti fjölmiðlar á landinu held ég. Stofnaði 1913. Eldri heldur en Framsóknarflokkurinn. Já, en þetta er samt nýtt form. Þetta hlaðvarp og einhvern veginn allt í einu blómstra. Er þið með einhverja ástaf, vill fólk bara meiri dýft, lengri umræð, meira? Leyfa þessu fólki að tala? Já, ég held að fjölmiðlar hafi verið svona bara búin að vera ákveða það fyrir fólk fyrir nokkrum árum að það þyrfti alltaf að vera hratt og svona einhvern veginn svona yfirbórskent á köflum og fólk hefur lítinn tíma sem er alveg rétt. Fólk hefur lítinn tíma og það er mikið áreita fólk. Bara samfélagsmiðlar vinna, segjabötni, íþróttir og allt þetta. En það kemur samt á daginn að fólk vill alvöru umræðu, fólk vill bara alvöru stöff. Og það nýtir þá tíman sem það hefur þegar það er bara að keyra eða út að labba með hundinni í rektinni eða brjóta saman þvott eða hvað sem það er til að hlusta á eitthvað sem að því finnst skipta máli og þá sækir það sér upp. Hafðu stutt. Það er alltaf svo, stutt hérna varandi verðbólguna stutt, Stefán hvernig ætlaði að lækka 15 sekundur takk fyrir stutt það er þetta líka EHF-gatið, bara stutt hvað er EHF-gatið á þér? Það sem að ég vildi segja í þessu sambandi að sko, það er ekki nóg að lengja umræðuna það verður líka að hafa umræðuna efnislega góða til þess að haldir fólki við höfum séð það bara með þjóðmáli hjá Gísla margir af lengstu þáttunum sem hann hefur framleitt eru hvað vinsælustu þættir ef það gerir Gísli og það er það sem að ég held að hafi líka gerst í þessu að þú kemur í hlaðvarp og það er öðruvísi stemning það er ekki endur að vera að taka þetta í beinni eða sjaldnast menn mann líður meira eins og þau séu bara í svona stofurspjalli og þetta er svo mikil breyting frá því sem við sjáum ég ætla að fá að taka út frá pólitíkinni Gísli far gesti til sín einu sinni til 2 viku svona sá þáttur sem að vera að keppa við þetta svona eins og rúfmegin eru vikulokin þá eru menn að gera upp vikuna það koma 3 viðmælendur á móti fréttamanni og núna árum saman ég hugsa í svona 10-15 ár draga menn hann inn eitthvað svona settlegt fólk og eina markmið þeirra sem að mæta er það að koma vel út og gáfulega ekki svona að segja má verið léttum dúr eða í léttum, nei, ekki stuðan eitt bara komast skamlaust frá þessu við getum ekki vannmetið þátt Joe Rogan í bandarísku forsetakosningunum í ár ég meina þetta hafði ótrúlega áhrif öll þessi bæði þessi viðtöl við Elon Musk og svo auðvitað við Donald Trump það var 50 milljónir sem hóða á Trump ég las það daginn að svona gott viðtal á einhverja svona legacy stöðum það er svona bil 12-14 milljónir sem horfa á það mjög gott bara mjög gott viðtal það horfðu og hlustuðu 55 milljónir á viðtal 55 milljónir á 3 tíma sjó það er ótrútt talandi gott áhorf þá er Andri Ólafsson á leiðinni hér í sett til okkar það er blaðamaður með reynslu til rúmra í 20 ár verið að fylgjast með pólitík og fjallað pólitík hann er mættur í sófan góða við erum auðvitað að bíða eftir fyrstu tölum og það er eiga að koma hvað á Suðurkjördæmi og þær koma væntanlega hvað eftir svona 20 mínútur eða svo Já, ekki lengra það Sko, ef við fáum kannski einhvern rótara til þess að fá bara stól fyrir Andra Ólafsson og kannski höfum hann hérna, setjum hann á kantinn ég hef ekki setja hann til þín eða hérna bara hliðin á mér Ekki hafa bara hérna á milli okkar? Já, fáum hann hérna á milli okkar Andri Ólafsson, ef hann hérna hann getur kannski bara komið sér hérna fyrir og sest hérna hjá mér Erum við með treyju fyrir hann? Það vantar treyju á Andra Ólafsson og hann kannski komið með sína hann kom kannski með sína Blessaður, gott að sjá Sælir, komið sælir Hvaðan kemur þú? Ég hef nú bara var heima að horfa á ykkur í hérna á 98 tómunum þetta er gott prógram sko vegna þess að sko
það sem skiptir máli, maður þarf að fá hérna ræðurnar og náttúrulega nýjustu tölurnar, en inn á milli þetta náttúrulega ekki alveg mjög skemmtilegt þarna við réstaleiti, þannig að ég búin að vera bara að hlusta á greiningarnar í ykkur og bara undirbúa mig fyrir þáttin, ég reyna að átta mig, hvað energy ég á að koma með inn í þetta er náttúrulega... Eitt af því sem við höfum ekki náðu átt okkur á, Ólafur Þ. Harðarsson á stuttbuxum? Nei, hann ekki á stuttbuxum, hann á síðbuxum. Þá höfum við enga ástæðu til að horfa á RÚV. En mér finnst hann vera svona, er hann ekki svona pólóbólamaður? Jú. Er það ekki? Jú, en er hann með bindi núna? Ég veit ekki, ég er búin að vera að horfa ykkur. Þeir hljóta að vera að keyra hann og boga bara á sprengitöflum. Andri, ég meina þú fylgst vel með pólitík eins og ég var að segja, þú ert búin að vera varst blaðamaður, það er náttúrulega bara 20 ár síðan þú hófst inn blaðamannaferil og þú fylgist vel með pólitík. Við vorum saman í skaftaliðinni. Jú, heldur betur. Ég meina 2024, þessar kosningar núna, mikill áhugi og ég var að hrósa hlaðvörpunum fyrir hvað þau hafa gert og svona íkindað undir áhugan. Hvað hefur þú tekið úr þessu? Hverjir hafa verið í stuði, hverjir finnst þér hafa verið góðir, finnst þér einhverjir hafa verið slakir eða eitthvað, eða hvað tekur þú út úr þessu? Ég held að, mér finnst málefnalega að þetta hafi ekkert verið mjög, ég meina þið voru að tala um útlendingamálin á hann. Já. Mér finnst eins og málefnalega hafi þessi kosningar bara ekkert náð neitt rosalega mikið til dýft, en þetta eru svona leiðtóa, þetta er bara keppni á milli leiðtóana og ég var einmitt að velta fyrir mér með fylgi VG og af hverju það næri ekki að hnikast og af hverju þið ná ekki einhvern veginn að sækja fram. Ég finnst til að mynda Kristrún Frostadóttir og Bjarni og Þorgerður mjög ábyrrandi í öllu efni sem þau senda frá sér. Má ég aðeins trufla? Bara fyrirgjöðu. Já. Það er staðfest að Bogi með bindi. Það er staðfest að gott. Ok, það er bindiskylda. En mér finnst Svandís Svavarsdóttir er eina trompið í VG. Skilur, hún er þeirra langöflugasti frambjóð. Þið vitið hvað hinn oddvitin í Reykjavík heitir? Gísli, þú nú fylgist vel með stjórnmálum. Getur þú sagt mig hvað hinn oddvitin í VG í Reykjavík heitir? Er það ungi strákurinn hann? Já, hann er reyna að gokla. Nei, menn þetta er... Friðrik eða Finnur eða? Já, ég meina, ok, bara, veist... Kaltæðin hann heiti Finnur. Já, ég finn ekki Finn. En mér finnst þetta bara svolítið snúast við það. Hverjum treystum við best til þess að taka þetta áfram og græja þetta svolítið og þessi kostningabaráttu hefur snúist við það, finnst mér. Við vorum bara að fara í flokk eins og í Viðreisn, því að það er búið svo rosalega keisla á leiðtogana. Að við vorum að reyna að muna hver var fyrir... Viðreisn í norðaustur. Norðaustur og eitthvað. Ingvar Þórósson. Já, eða Samfylkingunni í norðvestur. Já, ég meina, jú, það er hún bæjarstjórn í Ísafirði. En skilur. Já, Inga Lára, við þekkjum hana vel. Þú ætlar að segja Guðjón, hvað heitir hann, Guðjón Brjánsson? Nei, ég ætla að segja, þetta er ekki þetta Guð. Nei, þetta er náttúrulega, ekki, og fólk hefur held ég bara almennt séð kannski ekkert rosalega mikinn áhuga heldur á því. Fólk vill bara sjá stjörnurnar og leiðtogana og vill fá meira af þeim. Fyrir ekki, svo blasir þetta áttu önnur mynd við höfum verið á vettvangi Mokas, Andrés Magnússon kollegi minn, verið að teikna upp mynd af því hver er að koma á þing og þetta er þetta þannig, við fylgjumst með pólitík og fjölmiðlum alla daga, maður þekkir ekki alla þingmennina, maður þekkir það á sjón mögulega en maður svona stundum að velta þessi er hann Píratamein eða VG-mein eða hvað það er, svo þegar maður skoða núna listan eins og þetta er að teiknast upp, það er bara fjöldin allir af fólki að koma þarna inn sem er bara aldrei sést í mynd. Það er fólk að fara að setjast á Alþingi Íslendinga sem hefur bara ekki komið fram í fjölmiðlum fram að þessu. Ég sá einhverja frétt daginn að öllu líkindum með við tölur þá verði meir en helmingur þingmanna nýr. Já, hátt í helmingur. Er það ekki sem gerðist svona í 2009? Var það ekki rosalega mikil endur í þá? Ég veit ekki hvort að það sé endilega, maður veit náttúrulega ekki hversu slæmt það er vegna þess að ég meina þetta er náttúrulega hvað gerir svo sem inn á þessu þingi ég meina þetta er náttúrulega bara ríkisstjórnin og ráðherrarnir og þú verður samt að hafa reynslubolta í svona þessum prósessum það tekur 1,5 þing að átta sig á því bara hvernig fjárlögin ganga fyrir sig og annað og svo erum við reynda líka að sjá dæmi það sem að fólk hefur kannski búið að sitja á þingi í 12-16 ár og er ekki ennþá komið inn í málin þannig að það er ekki endir ávísun á það að setja leiki á þingið og setja með hlutin á hreinu. Eitt sem ég var að hugsa þessar kosningar að mörgur það er margir að tala sem einhverja mest spennandi kosningar í langan tíma og þær eru það einhver leiti vegna þess að blóðbæðið sem er í uppsiglingu á vinstri vangnum hugsanlega í kvöld er náttúrulega
ótrúlega spennandi og það verður alveg magnað að sjá hvað gerist í raun og veru þar. Ertu blóðþyrstur? Já, ég bara svona dramafíkill eins og Hjörvar þekki, ég bara elska gott drama en á móti kemur þetta einhver leyti ekki spennandi kosningar vegna þess að ef Framsóknarflokkurinn nær ásettanlegu fylgi og kemur nokkur mönnum inn, skiljiði þá nokkuð augljós hvað að fara að gerast. Ég meina að Samfylkingin, Viðreisn og Framsókn munu fara saman og þetta svona eins og þegar við erum að tala um bandarsku kosningarnar þá the road to 270 ekki? Það eru kjörmennirnir sem þú þarf til þess að vinna 270. En maður horfir þetta út frá Sjálfstæðisflokknum hvernig the road to 270 fyrir Sjálfstæðisflokkin það mjög erfitt að sjá hvernig þetta spilast fyrir Sjálfstæðisflokkin, hvernig þið geta púsla saman stjórn og komist inn í stjórnarráðið, sko. En eigum við samt ekki að... Það eru fyrstu tölur, við erum að fá fyrstu tölur held ég held að sé koma tölur einhvers staðar. Er það? Já, það er að lesa upp í... Ég held að sé vera að lesa upp í... Norðvesturkjördæmi. Já, og við ætlum að... Ef Ólafur Þór Harðarson... Það er komið að þessu. Fyrstu tölur kvöldsins... Við ætlum sjá þetta. Suðurkjördæmi Já, það er... Er eitthvað gerist í Suðurkjördæminu eins og við sögðum? Verður Sigurðurinn Gini. En þetta Norðaustur, já. Sjáu það ekki? Ekki þennan ekki? Gestur. Norðaustur. Þannig getur VG komið ákveðl út. Frábær hljóð hjá þeim. Það er eitthvað tæknivesinn. Þetta borgum við 6 milljarðar fyrir á ári. Það er ekki... Ef við hefðum borgað 7 þá hefðum við hatt hljóð. Já, Gestur, við heyrum því miður ekkert í þér. Gestur kallinn. Þetta áttúrulega. Við byggjum þig að hingra í ræðustólnum meðan að við... Ríkisútvarpið stýrir formanni kjörstjórnar Norðausturkjördæmi. Stefán Einar, þannig að ég skilji þetta alveg. Hér búistu við að VG getur komið sæmil út, eða ekki? VG getur komið betur út hér heldur en við skvar Neskupstaður. Gamla kjördæmisþingarsjóð. En ég held að við búist líka við góðum tölum fyrir Miðflokkinn. Þorgrímur Sigmundsson og Sigmund Davíð. Gjörðu svo vel, við getum tekið við tölunum núna. Takk fyrir og góða kvöldið. Hér kom fyrst tölur og Norðausturkjördæmi. Talin hafa verið 2000 atkvæði. Þetta eru bunkarnir sem við töluðum Þetta verða slétta tölur. 34. Ógildir eru 0. Framsóknarflokkur B 259. Það yfir 10%. Já, með þetta. 173 atkvæði, 173 atkvæði. Sjálfstæðisflokkur 318 atkvæði, 318. Flokkur fólksins 291 atkvæði, 291 atkvæði. Sósíalistaflokkur 61 atkvæði, 61 atkvæði. Lýðræðisflokkurinn 14 atkvæði, 14 atkvæði. Miðflokkurinn 275 atkvæði, 275 atkvæði. Píratar 34 atkvæði, 34 atkvæði. Samfylkingin 455 atkvæði. 455. Þetta Akureyri. Atkvæði. Ég veit það ekki. Og Vinstri grænir 86 atkvæði, 86 atkvæði. Já, þetta á að vera besta kjördæmið hjá Vinstri grænum og það er 4,3%. The race to 5%. Samt eitt sem við þurfum að athuga í þessu. Setjum strax smá fyrirvara á þetta. Það kaus náttúrulega mjög margir utan kjörfundar á Norðausturlandi í dag og síðustu daga fyrir ekki við. Og þau atkvæði þetta komið inn síðast. Við skulum gefa okkur að það sem einhverjum framsóknar atkvæði þar. Já, í dreifbílinu. Og svo náttúrulega vantar eins og í bandaríska kosningasjónvarpinu, sjáu þetta náttúrulega Logi að raka inn fyrir Samfylkinguna þarna. Sjáu þið Wuhan Möller, hún alveg bara djöfull hún hress þarna. En þetta en það ég forvitin að viti þið, hvernig dreifingin á þessum atkvæðum? Blanda þeir atkvæðunum eða þetta bara einhverjum einum kassa? Þeir blanda nokkrum kössum og svo safna þeir upp í bunka. Þess vegna mjög óvarlegt eins og núna menn að reyna að ná sjónvarsmomentum eins og þetta sem við fagna gríðarlega. Það er mjög lítið að marka þessar tölur. Ég held að það verði mikla breytingar þarna. Það sem að kannski kemur mest óvart að sjá hvað flokkur fólksins að mælast ógnarsterkur þarna. Miðflokkurinn, ég hefði haldið að þeir eru aðeins öflugri í fyrstu tölum. Því að þeir eru með 2 öfluga menn, þetta er Sigmund Davíð sem er formaður flokksins og síðan Þorgrímur Sigmundsson. Hann er hvað? Hann er 2
sætum frá því að komast inn samkvæmt þessum. En sko, auðvitað átt eftir að breyta sem stóri tíðindin náttúrulega sjálfstæðisflokkurinn í 16,2 það náttúrulega búið að tala það orðið á götunni búin að vera lengi sjálfstæðismenn búin að vera mjög harðir á því sé að ná og yfir 20%. Já, norðaustur hefur þetta verið mjög veikt í öllum mælingum. En sjálfstæðisflokkurinn hefur samt verið sterkari út á landhelgin í Reykjavík. Já, en norðaustur hefur verið mjög veikt og það þess vegna sem oddvitinn var... Það er Jens Garðari mættur þarna fyrir sjálfstæðisflokkinn. Sem á austan. Ég ætla að spá því að verði miklar breytingar. Ég held að þessi 2000 atkvæði segja okkur töluvert litla sögu. Við munum sjá, hvað munum við sjá, Gísli, þetta eru 26-7.000 atkvæði sem eru greidd í þessu kjördæmi og það er aðeins búið að telja 2.000. Ég held að þetta segja Nottis Jung Herðu, það er eitt sko Hjálmar Ég held við getum bara að fara heim Andri, það var heldur gott Hjálmar Örn grínari, hann var að tala daginn sko að það var eitt frasi sem frá pólitíku sem hann saknaði sem var alltaf sett í gamla dag hann var orðið rúmlega 50 kallinn hann var að segja með einu pennastríki það var heldur gott, það var ekki gott það var einhver frasi sem alltaf notaði í gamla dag það er að breyta þessum einu pennastrík eitthvað aðri frasa svona eitthvað svona greatest hit sem þú farin að sakna í dag sem að var oft svona í umræðunni eða bara besta sjónvarpstriks allra tíma er alltaf Jón Baldvin sem náttúrulega sagði alltaf í fyrsta lagi og hann sagði ekki öðru lagi, hann sagði alltaf í annan staf en það var svona það var ekki hægt að kötta á hann sko. Svo getur ekki kötta á hann þegar hann er í sko. Þú vilt alltaf heyra hvað er með 2 og 3 sko. Það eru fleiri tölur að dettin, Suðurkjördæmi er að dettin og ef við förum bara live á Suðurkjördæmi og þar er að koma nýjar tölur þarna Johnny Sins að koma Johnny Sins koma fyrstu tölur frá Suðurkjördæmi talin hafa verið 9.440 og hérna erum við komið með alveg tölur, þannig er greitt kannski 32-33 atkvæði auðir seðlar eru 102 þetta er Sigurðar Inga moment of truth hérna sko atkvæðin skiptast þannig Framsóknarflokkurinn 1055 atkvæði. Þetta er talsvert sterkt. 1055 atkvæði. Viðreisn 996 atkvæði. 996 atkvæði. Sjálfstæðisflokkurinn 2100 atkvæði. 2100 atkvæði. Flokkur fólksins 1837 atkvæði. 1837 atkvæði 19,5%. Wow, þetta er Sósíalistaflokkur Íslands 186 atkvæði 186 atkvæði Lýðræðisflokkurinn 107 atkvæði 107 atkvæði Miðflokkurinn 1091 atkvæði 1091 atkvæði Píratar 92 atkvæði 92 atkvæði Samfylkingin 1789 atkvæði 1789 atkvæði Vinstri hreyfingin Grænt framboð 87 atkvæði wow. Sælar hvað, þetta er náttúrulega þetta er eitthvað skrítið já við verðum að setja ákveðin fyrirvara en þetta er eitthvað mjög skrítið það hlýtur að vera þú talar þess að blöndun á Stefán á hverju kaupir þetta ekki, Andri? En þetta eru samt 9.400 atkvæði þetta er rosalega mikið þetta er náttúrulega sko víðfemnasta sko kjördæmið þú ert alveg frá Reykjanesi sko bara víð í garði austur á Höfn sko þannig að þetta er alveg vegalengdir sem þarf að keyra þarna með kassana sko Framsókn er mjög sterk í Höfn hver er þarna fyrir flokk fólksins í þessu kjördæmi? Ásthildur Lóa hún er alltaf mjög Kópavogi þú hittur að fagna þessu Hjörvar en hún er alltaf bara þetta er sigur Kópavogsins en hún er búin að vera mjög ábyrrandi þingmaður Ásthildur er búin að vera mjög öflug og ábyrrandi á þessu kjörtímabili
Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að mælast sterkastur í Suðurkjördæmi. Guðrún Hafsteinsdóttir hefur verið, menn hafa sagt þetta er biblíubeltið, þarna er hún sterk. Ég held að þeir hefðu vilja fá öflugri tölur í fyrstu mælingu og þarna sjáum við að samkvæmt þessu þá er Vilhjálmur Árnason dottinn út af þingi og ég hef sagt að séu margir sem að séu búin að setja mikið undir á Vilhjálm Árnason á Epic Bet. Hann hefur lengi mæltist hann með 1,75 stuðul sem var reynd að koma niður í held ég 1,20 eða 1,25 og þetta ef að þetta niðurstaðan þá var þetta áfall fyrir Guðrún Hafsteinsdóttur. Þarna sjáum við í tölunum að þeir eru byrjað að reikna uppbóta þingmenn þarna útrangur svona Villi er inni þessu. Nei, var það? Nei, Sjálfstæðisflokkur með 2. Já, hann er í öðru seti. Mér sýndist Missa 3. setið. Þeir eru með 2. Já, fyrirgefið, já. Verstu ekki að þvæla hérna. Verstu úti og það er að vera að bulla hérna. Ég er farin heim. Ef maður reyna að hafa þetta faglegt hérna. Þetta er þá fylgið á landinu öllu miða við tölurnar úr þessum tveimur kjördæmi sem er náttúrulega fullkomlega óraunhæft. Já, það er ekki eins og að vera að birta þetta sko. Akkurat. Þetta er fánálegt. Þetta er bara eitthvað, en allavega, það er allavega eitthvað komið í hús og þetta voru, hvað voru þetta mörg þarna í Suðurkjördæmi? Þetta voru 10.000 atkvæði. Þetta voru 10.000 atkvæði, þannig að það er alveg helvitis hellingur. Já, það er það. Og það er náttúrulega áhugavert líka að sjá sko, eins og með Píratana og örgla sósíalista og einhver leiti náttúrulega VG kannski núna að þetta er bara pjúra höfuðborgarfylgi sko. Þetta eru bara flokkar sem bara mælast falla út á landi. Víður í 3. sæti og Sverrir Bergmann, hann er ekki að ná inn. Það er skellur. Hver tekur Brekkusöngið þá? Þá erum við án hans. Ég náði ekki með bara Jú, þetta var að nægsta það var eitthvað sem ég var það var eitthvað Allar hund er inni en þið sjáu hver er ekki inni. Já, Sigurður Ingi er ekki inni. Nei, og hann er mjög fjarði. Ákveð fórnaðan sjálfur sér. Þetta er náttúrulega ótrúlegt. Sko, þú vissir að Vók væri dautt þegar Framsókn var Vók. Skilur þú? Já, þetta var mjög þungt. Villi Árna í 7. sæti, fyrirgefðu Gísli, ég bara byrst ég veit að hann Gísli, hann var orðlaus. Nei, Villi okkar besti maður. Það er rosalegt líf á tjattinu, ég hafði gleymt. Er spurningar á Twitter? Heldur spursmál áfram eftir kosningar? Þeir reka mig örugglega eftir þetta kvöld. Já, það tekur það bara einhver annar við boltana. Sko, það er mikið verið að spurja. Hvað kusu þið félagar? Ég held að sé menn sem vilja kannski ég veit ekki flesti hvað þið fyrir kusuð. Við erum bara hlutis í blæða minn. Ég er náttúrulega að koma með þetta Libba Energy hérna inn í þetta borð, þannig að ég er svona típiskur hægri kratti. Við erum það flest hérna á Íslandi sko, þannig að Og hvað kjósa þeir? Það er ýmislegt í boði fyrir okkur. Er það? Já. Það er 20 búið fyrir ykkur. Herðu, það er vitað við Kristrúnu Frosta. Kristrúnu, heyri henni. Já, er það ekki? Hér á vöku samfélkingar. Þetta er Ólafur Kjaran, hann er svona plottari í samfélkingunni að kvísla henni einhvern. Hvað hún ætti að segja. Við þurfum að fara varlega að draga álíktanir fyrstu tölum og allt þetta. Það lítur að vera það. Þetta getur breyst með einu pennastriki. Mjög gaman að sjá. Samfélkingin er að bæta verulega við sig í báðum kjördæmum en þetta eru bara fyrstu tölur. Það er ennþá ýmislegt sem getur gerst. Þannig í bakgrunni er Kristján Þórður Snæbjarnason hjá Rafiðnaðarsambandinu. Við sjá breytingar og við sjá miklar breytingar í pólitísku landslagi. Hann hefur nú borið mikið á honum í baráttunni. Ég vonaði að þetta sé bara það sem koma skal í kvöld. Við verðum bara að vera bjartsýn. Við höfum auðvitað fundið fyrir rosalegum stuðningi og við vitum að fólk vill sjá breytingar í landsmálunum. Þannig að vonandi er þetta sem að koma skal, en eins og ég segi, þetta eru fyrstu tölur. Við höldum okkur rólega á jörðinni á hérna. Þetta er þetta skemmtilega stutta 90s hár. Svona Natalie Imbruglia, Jennifer Aniston. Já, er þetta ekki meira Claire Underwood? Ekki spurning. Úr House of Cards. Það er bara búið að vera rosalega góð stemning hjá okkur upp á síðkastið. Ég er ofboðslega stolt af fólkinu mínu og öllum frambjóðendum og sjálfboðaliðunum. Fólk finnur bara að samfélkinginu komin aftur og þetta er rosalega. Þetta er held ég rosalega léttir fyrir Kristrúnu, sérstaklega að sjá þess að tölur í norðaustur vegna þess að það hefur verið rosalega mikið stress á þessu samfélkingaliði núna undanfarnar vikur að þessi kosninganótt yrði rosalega vonbrigði. Já. Veist, það er allir væntingarnar eru svo miklar. Já, og það er allir búin að vera að tala um að þetta sé, þú talaður loftið úr blöðrunni og áðan. Veist, þau hafa eflaust verið mjög stressuð að þetta myndi vera ennþá verra. Það er svo erfitt að þú veist, eins og fórum við áðan yfir fylgið samfélkingarnir í kosningum. Að þegar hún mælir svona hátt og svo líka spurning hvað mælir hvar þá setur. Þú veist, ertu að miða við síðustu kosningar eða ertu að miða við það sem þú ert búin að vera að mæla? Akkurat. Hvaða niðurstu ætlar að fá í kosningunum? Akkurat. Þú veist, þannig að
Akkurat og ég náttúrulega var búin að spá því að þetta að samfylkingin myndi missa ennþá meira fylgi. Það er mjög svona samfylkingarlegt að þetta myndi klúðra svona illilega á loka metrunum en ef þetta verður einhvern veginn svona eins og tölurnar sýndu þarna til dæmis í norðaustur, það er, ég held að þau séu mjög sátt við það. Já, það rosalega margar spurningar hér á chatinu og haldið áfram að vera svona líflega á chatinu. Ég skal viðurkenna það, ég glimti ykkur í smá stund því að það var svo mikið spjall hérna í gangi og það eru auðvitað menn að kalla eftir einhverjum framsóknarmanni og annað slíkt. Nú, ef sjálfstæðisflokkurinn væri lið í NFL, það er eitt sem vilja spyrja. Hvað lið verður? The Cowboys. En samfylkingin? Samfylkingin, já, ég veit ekki alveg hvað þeir getur verið the Steelers. Það er svona blue collar working class team, sko. Þeir eru mikið að velta þessu hérna og svo segir einn að Stefán Einars er svo bestið, enda spilar hann í 7. Já. Það er 7. Bara þannig. Þetta eru treyjur frá Jóa Útherja. Jóa Útherja græjaði þetta. Geggjaði treyjur. Voru fljótir að negla þessu en þetta er auðvitað, mér langar til að því ég er gaman að taka Stefán aðeins niður á jörðina. Já. Ég hef kveðið þetta frá einu skólabróðum minnum á hann sem var sagðist að hlusta á horfa í kvöld og hann sagði Hjöppi K er minn favorite. Já. Svo skrifar hann svo er hingurinn svakalegur þetta frá MBL. Hingurinn. Já. Við hérna, það er margt í þessu. Það er hérna, ég velti fyrir mér að það voru hérna viðtöl við hérna ungmenni. Það er að segja ungmenni, ég veit ekki okkur ég talaði svona. Það er við hérna ungt fólk sem voru að ræða hvað voru að kjósa. Og þau töluðu mikið að þau höfðu tekið kosningapróf. Og ég meina, og það er ótrúlega bilað að við séum að hefur skoðan að þess að því að þú nú verið í fjölmiðlum og öðru slíku. Ég meina, varandi þessi kosningapróf. Ég meina, finnst þér það eðlileg leiða bara, ég ætla að taka hérna kosningapróf MBL og ég ætla eða vísi eða hvað það er og ég ætla að hérna ákveða út frá því. Hefur skoðan á þessu? Ég veit ekki, er þetta ekki bara fín þjónusta? Ég veit ekki, bara svona gott, ég veit ekki, ég meina, það takir þetta náttúrulega mjög marg, ég tók náttúrulega eftir því, ég held að við RÚV hafi mögulega verið með frétt það að ef í staðan fyrir að mæla fylgi skoðanakannana, þá myndur bara mæla hvað fólk hefði niðurstöður kosningaprófsins, þá ætti samfylgingin að vera með 30% fylgi. Já, ok. Hverjir taka prófin? Já, það er síðan, þá ertu bara, þá er það aftur, en hverjir svara í skoðanakannana, ég meina, ég er ekkert að segja að það sé, en það er samt, það er áhugavert, en ég meina, ég er alveg samanlega, það er auðvitað ákveðin gerða fólki sem er líklegri til að taka kosningapróf heldur en einhver sem er bara bara á gröfunni á Höfni Hornafirði. Hérna, takk að þessi Gísli. Hérna, þú hefur skoðan á þessum könnunum. Ég meina, Örn er mættur hérna til okkur. Örn Arnarsson. Ég er Stefán Einar Stefánsson. Fyrrandi formaður. Örn er að taka þátt í bresku átaki sem heitir Movember, þar sem að fólk safnar yfirvaraskeggi í november en ekki í mars. Sem er dóttir cool til að sína á sitt international. Í mars þá höldum við upp á farsmars. Já, farsmars. Hérna, Örn, þú tókst próf? Ég tók próf, kosningapróf. Þú tókst kosningapróf, og hver varst þú? Þetta er gott. Ég er ofta verið tíðrætt gamla skólan, sko. En þetta eru tveir uppbóls í tíma. Þetta er sko Rangárþing ytra, sko, ekki að tökna. Þetta er höfðingi á Suðurlandi. Jóhann ekki á Bergþórsskóli? Það held ég. Jú. Það er næstu byggðið, eða hvernig það var. Sko, borgaraflokkurinn, það var flokkurinn hans Alberts Guðmundssonar. Karin Kjartans vann fyrir hann. Sko, borgaraflokkurinn var, það var Albert Guðmundsson. Það er 87. Já, og þannig að hann var þarna allt í öllu og hérna, þú fyrst þarna þessa mennu. Þetta kom flatt upp mig, ég svaraði svolítið mjög samviskufélag. Þetta er ekki til þess að hafa áhyggjur af þessi kosningaprófa að þau íti fólki í einhverja áttir? Jú, ég held það. Ég var einmitt að prófa bara fyrir kvöld að láta 15 ára gamla dóttur mína og mjög bráðgjör stúlka, sko, en svona kyn til. En svona, það var eins og hún sagði sjálf, það var eins og að svona þótti spurningar leiðandi. Já, ok. Þannig að, en þetta var ekki vísindaleg tilraun, sko.
Nei, þetta er svona eitt af þessu nýja sem við sjáum hérna. Sjá þetta, Andri, maður segja þetta, Andri. Það var stjörnugjöf hjá Ríkissjónvarpinu, þannig að þú gast fara eitthvað app í gær og horta á að gefa hvort öðru gjafir og svo gast ég gefa þeim stjörnur og Gísli Martin og Sofani honum fóru yfir þetta og þau voru bara á því að Kristrún væri sigurverðin af því hún fekk flestu stjörnurnar í RÚV appinu og það var bara 5 minútna segment þetta svona. Og við ætlum að taka 10 mínútur um þetta hér. Við ætlum að taka 10 mínútur um þetta Ég meina, þetta er þetta ekki dálítið svona einmitt þegar maður hefur sest á föstudagskvöldi og hort á Gísla Martin, eða þegar það var það bara í COVID eða þegar heima með Helga eða eitthvað svona sko. Þessi svona tweet sem voru alltaf að koma sko. Helgi alltaf góður Björgvin Halldórs eða bara djöfull Gísla alltaf góður sko. Það er bara svona self-enforcing einhvern veginn. Það var gott að sjá þá gast séð var Helgi Rúð þá gast þú séð alla frambjóðunduna og hvernig þeir eru svarað og svo var þeim dreift á hvarð og þar var vinnur okkar Þórður Gunnarsson held ég að veri hægri sinnaðast í frambjóðundi Sjálfstæðisflokksins. Okkar besti maður. Það var hann í kvöld. Já, hann er væntanlega niður á NASA. Oft sagt að Þórður eini maður sem ég þekki sem hægri sinnar en Gengis Khan. En svona stemningi virðist vera samfylkingamegin ákveðat núna en það auðvitað búið að telja alveg óbóðslega lítið. Þetta var reyndar alveg góð skatti þarna úr Suðurkjördæmi. Reykjavík, þeir voru nú alltaf fljótir hér áður fyrr. Allavega var ekki Hagaskóla, voru ekki alltaf fljótir að telja þar. Hvað nú klukkan eitthvað kortir yfir 11, það hljótur að fara að koma tölur þaðan fljótlega. Þetta er rúmstykki þarna sko. En við erum basically að tala það að Sigurður Ingi þarf að treysta það að detta inn sem svona uppbótar þingmaður. Flakkarinn, hann farinn eða? Já, hvernig var það? Það var eitthvað dæmi sem ég var alltaf að mestan á. Talaðu það var einn maður á Íslandi einhver tölfræðingur í háskóla sem skildi mekanisman bak talandum það var semst bara þannig áhorfendur átti sá það var þannig að uppbótarþingmenn voru að færast á milli kjördæma og ég veit að þetta á að vera skemmtilegt hérna þannig að ég ætla ekki að drepa ykkur liðin útskýri fyrir okkur hvernig flakkarinn virkar en bara varðandi hvað sé lýðræðislegt eða ekki ég veit ekki hversu lýðræðislegt það að það sé eitthvað fólk að detta einhvern veginn inn og út úr einhverju þingsætum og það getur ekki nokkur einasti maður útskýrt nákvæmlega hvernig það gerist. Skilur, ég veit ekki hversu lýðræðislega það er sko. Manstu þeirra Samúl Örn Ef ég samt að reyna að hafa þetta bara létt Þetta var leiðilegast aðdóðsett kvöldsins Manstu eftir því að Samúl Örn Freyr Manstu eftir þeirra okkar maður Samúl Örn, eitt fjölafast íþróttfréttamaður sögunar hann bara tók Vestfjarðavíkingin eina helgina svo var hann mættur í kúluvarpi Er þetta að segja að þetta sé svona því original Gunnar Birgisson þetta er original Gunnar Birgisson en manstu eftir því að hann var alltaf hérna hann var í Kópavoginum fyrir Framsókn og var á viðtalunum Álfhólsveginum þar sem hann var inni og svo einhvern veginn í viðtalunum heyrðu þú ert ég veit það, svakalegt sko. En var hann ekki líka góð manneski eins og Jú, hann var góð manneski líka Mér langar að Andri að rifja upp þessa dásnöðu tíma í sögu körfuboltan sko að sem keflíningur, maður gjörsamlega þoldi ekki Samúel Örn af því að hann var að lýsa körfuboltaleikjum hann er Danni Sjás með vítakast Það er það verið að tala við Þorgerði Katrínu núna á Ríkissjónvarpinu kannski að við heyrum aðeins frá henni bara hvað hún er allan að tala hún virðist í stuði Hvernig við höfum okkur kosningabaráttu og það er kannski eitt af svona mitt lærdómsferli Grímur Grímsson er ágætt fyrir aftan Já, löggan Sko, við erum bara búin að fá smjörþefin á þessum fyrstu tölum en miðað við svona þau teikn sem eru komin á loft þá eru þið að fara að auka þingstyrk ykkar töluvert Togga, öskrar mannfjöldin þið eru að fara að auka þingstyrk ykkar töluvert Viðreisn á leiðinni ríkisstjórn? Já, ég bara ætla að vona það við ætlum að stefna þangað við erum búin að móttaka sér skilaboð samhenta ríkisstjórn, vinnusama ríkisstjórn fyrir fólkið í landinu og þangað ætlum við málefni munu skipta mestu máli að sjálfsögðu en við erum bara í stuði og kvöldið er rétt að byrja. Við sjáum hvað setur, við erum að koma úr 8,3%. Þú veist, við erum bara að bæta við okkur, þannig að ég er mjög sátt við fyrstu tölur, sko. Þetta er náttúrulega sigurveri kosningarna til þetta verður ekki myndur ríkisstjórn í þessu landi. Hún er Pennsylvania. Hún er í Road to 270, þá er hún Pennsylvania. Hún er að segja þarna sem er áhugavert að sko, hún segir nefnilega sérstaklega að málefnin hafi skipt máli. Hver var kosningabaráttu Viðreisnar? Það eru myndir af Þorgerði Katrínu A. Lækkum þessa verðbólgu B.
B, lækkum þessa vexti. Þetta ekkert sko konkrétt, sko, hún að fá umboð til hvers. Já. Þetta bara einhver almælt sannindi sem allir eru sammála Þegar maður skoðar hérna listanum, maður skoðar Sjálfstæðisflokkinn, Það má segja fleiri flokka. Þú mátt sér eins og úr hérna Sjálfstæðisflokknum að þú ert með ísdrottninguna á Suðurlandi, þú ert með Óla Adolfs, mannin sem að réðst gegn lyfjarísunum og bara á apótekunum. Big Pharma. Big Pharma, nákvæmlega, Big Pharma, þetta náður, en allar, þú veist, fara í þessa hluti. Hver kann að lesa ársreikning í Viðreisn? Hver getur lesið ársreikning þarna? Er Daði á lista eða? Daði, hann mjög neðarlega á lista. Er einhvern annar sem gæti lesið ársreikning? Þú veist, þegar við nú erum við báður að reyka hérna SLF og EOF og svona tótt og við þurfum að lesa þetta. Já, við þurfum að fylla gatið. Andri var að segja að, hérna, hann mætti segja um alla hinna flokkana að, þú veist, voru ekki með neina stefnumál en nei, það er ekki rétt Samfylkingin var með konkrétt stefnumál sem það að sko ráðast á gegn miðstjórninni fólkinu sem er að vinna eins og þú sem að sko ert með einhvern eigin rekstur og eitthvað svona og það er að hækka skatt á það í gegnum fjármagnstekjuskattin talandi um að sé eitthvað gat þarna ástæðan fyrir þetta gati vegna þess að sko Samfylkingin síðast eða þú var í vinstristjórninni þá hækkaði hún efsta þrepið og þú þarf bara rétt að klífið 1 milljón til þess að ná því 1252.000 Já, nákvæmlega sko þannig að þetta er eiginlega konkrétt agenda að móti svona hvað sem myndi halda að væri lungað úr þjóðfélaginu og Sjálfstæðisflokkurinn hefur algjörlega klikkað og andstæðingar Samfylkingarinnar að taka þetta debatt við Samfylkingu. Andri, ég ætla að fara að hljóta að hleypa þetta til blindísar og annað slíkt en það ekki eitt sko sem að sjarminn finnst mér verið í amerískum stjórnmálum er aldurinn á þeim sem er leikendum. Leiðin á toppinn í bandarískum stjórnmálum er bara svo löng. Já. Skilur, það tekur þið bara mannsævi. Það tekur þið bara mannsævi að klífa þetta fjall. Skilur, en við erum alltaf svo nýjungagjörn hérna á Íslandi, þannig að við erum svona viljum alltaf the next big thing. Það talaðum að kynslóðir sko, það skiptist að kynslóðar á 40 ára fresti. Þannig að við erum núna með sko fórstaframbjóðendur sem að á meðan Joe Biden var, sem sko kofra 2 kynslóðir. Ég meina sjáðu. En hérna erum við að horfa á 1 kynslóð. En sjáðu hérna Bill Clinton, hann fæddi 46. George W. Bush 46. 45-47. Fæddi 46. Joe Biden er síðan aðeins eldri. Þetta eru 38 ekki? Nei, hann er fæddur 42 eða eitthvað slíkt sko. Kate Frost er sko 88 sko. Hún 88. Það komið svona ungi menn sem fórsetur í Bandaríkjunum á en það er bara Kennedy sko, fyrir skotni. Ég vil fá reynsluna aftur að þig. Það var ekkert viðtalið. Þorsteinn Pálsson var í viðtalið daginn, alveg mjög fullur bara tvílitt bræð. Já, ég meina þið sjáu bara Ingibjörg Sólrún er náttúrulega á RÚV núna og svo var Geir Haarde að gefa út bók hann er bara nokkur viðtölum. Ég meina þetta fólk er bara unglömb við liðina á sem við erum að sjá í kosting, veist í stjórnmálum í Bandaríkjunum og fólk sem er í toppformi, sko. Ég meina Kata Jak er bara hætt, veist hún er rétt skriðin eftir 50, sko. Já. Veist hún bara búin, sko. Búin með langa feril í pólitík. Bæði á Alþingi og svo í borginu þar undan. Kannski ætti að beina sjónum að hvernig eftirlaunagreiðslum þessa fólks það sé kannski vandamálið sko. En Andri, svona áður en ég hérna hleypir í Vesturbæn eða ekki? Út á Vesturbæn. Já, hérna hvað heldur við séum að fara að horfa á hérna? Er þetta bara, er þetta svona sirka, sér eitthvað myndi í þessu núna? Já, ég ætla bara að segja, þetta er spennandi en samt ekki spennandi. Það eina sem er spennandi er bara hversu mikið blóðbæði verður á vinstrigrænum, skilurðu? Nei, og bara vinstri vængnum. Þú sér það, fyrst hvoru svona illútur norðaustur, þá er þetta eiginlega bara... Já, ég er mitt nákvæmlega. Sérðu það ekki að berga þessu? Nei, mér finnst það bara VG er ekki að koma sín, sko, stóra scenarióið er ef það verða svona 12-13% atkvæða sem falla dauð á vinstri vængnum hjá fólki sem er að megninu til sammála í megin dráttum þar að segja kjósendur Viðreisnar, sósíalista og VG. Ef enginn kemst inn úr þessum 3 flokkum, það er náttúrulega stórpólitísk tíðindi. Þannig að það er náttúrulega spennandi sögulína eins og við í íþróttunum er alltaf að tala um hér var, skiljiði, en niðurstaðan finnst mér liggja nokkuð beint við að það verður mynduð þessi ríkisstjórn Samfylkingar Viðreisnar og Framsóknar er lang líklegasta ríkisstjórn í kortunum eins og staðan nú. Er það drauma ríkisstjórn góða fólksins? Já, er það ekki, ég meina, ég held náttúrulega, veist að einhver leiti var fylgið að soga svolítið inn á miðjuna, skiljiði, frá skiljiði, ég ætla ekki að segja öfgunum, en skiljiði, en bara, ég veit,
það bara trendið sem búið að vera í gangi jú, að einhver leiti mikið góða fólki missir ekkert svefn yfir svona ríkisstjórn sko. Andri, þú veist bara Sigurður Ingi forsætisráðherra, Þorgerður Katrín utanríkisráðherra, Kay Frost fjármálaráðherra, Wuhan Möller heilbrigðisráðherra, er þetta ekki bara frekar einfalt mál eða? Nei, ég veit ekki. Ég er ekkert að segja hvað mér langar en þetta er að teikna sér frekar svona auðveldlega upp sko. Er ekki að teikna svolítið líka frekar upp eða með við það sem er komið? Verð passaður við mækin? Með það sem komið að þeir munu þurfa Flokk fólksins. Já, það er eftir með annan þingmann í Suðurkjördæmi sem vil setja neyðalög á Seðlabanka. Og svo ertu með minnmann það er eftir með minnmann en að Ragga hann hann er krán hann verður þægur, nei hann er í Flokki fólksins ég er að segja, hann er með Ástildi Lóu sem er ekki þæg sko. Guðmundur er í kránum, Ástildur er í Suður, Ragnar er í öðru Reykjavík-kjördæminu. Getur eitthvað útskipt fyrir mig sko af því að þá þvílflug á Miðflokknum og svona sem ekki búin að vera ekki alveg í svona mesta stuði, það verður bara að segjast eins og Nei, ég held náttúrulega það sem hefur að mínum að þetta augljóslega gerst er að sko það er fullt af fólki sem langar að refsa Sjálfstæðisflokknum fyrir þetta stjórnarsamstarf og var að melda sig í 8 Miðflokknum en mér finnst stemningin á gefa sig upp á hann í könnunum en mér finnst stemningin á Sigmundi undanfarnar vikur hann er búin að vera of mikið að svona djóka og flippa og trolla og stríða og svona sem hann ánáttúrulega til og ég held að þetta fólk sem var svona að hugsa að kannski að stökkva, sé ekki að fíla þetta skilur. Þannig að svona rólegri ábyrgðarfyllri Sigmundur hefði mögulega geta læst þetta fylgi inni og unnið stærri sigur en nóttin er ung. Heldur betur, Andri Ólafsson var Skástrákar. Það var keðast að fá það Andri. Takk fyrir að bjóða mér. Eitthvað allt annað frá þér heldur en að koma með þetta lippa væp aðeins að brjóta þetta upp. Vesturbærin þarf að koma aðeins með. Það er alltaf svona á Fox er alltaf eitt svona demokrati og CNN hvað heitir hann? Er það Morning Joe sem alltaf á CNN frá Republikum? Hann er reynda CNBC núna. En þeir passa sér alltaf á Fox, demokratin er alltaf algjör loser. Það er alltaf mega weak típa. Það var ekki þannig hér í kvöld. Takk fyrir mig. Takk hérna, geðvægt að fá þig. Við ætlum að fá, hér rétt eftir, við ætlum að fá að skipta inn á eftir smástund. Sigurjón Jónsson er mættur hérna frá Framsóknarflokknum. Við viljum líka vera með fleiri frá meiri breiddi í þessu. Þetta er útsending með frjálsri aðferð. Já, heldur betur. Við erum ekki með sviðsmenn eða neitt slíkt. Sigurjón Jónsson er að koma sér fyrir og svo ætla ég að fá Stefán Einar hérna fljótlega aftur. Gaman að fá Örn hérna sömuleiðis, hann ætlar að sitja aðeins leika með okkur. Og hérna, Sigurjón, fyrir þá sem veit ekki hver þú ert, passaðu að hella ekki niður, elsku drengurinn minn. Gaman að sjá þess ekki minn. Fyrir þá örfáu. Farðu í mækinn. Fyrir þá örfáu sem veit ekki hver ég er. Já, Sörens, ég meina Framsókn voru að mælast alveg hörmulega lengi. Svona svo var þetta eitthvað aðeins að pikka upp núna í lok þessara viku. Er þetta mín tilfinning eða er það að sjá þetta í þessum tölum sem eru komið núna eða hvað er að gerast? Já, við erum búin að sjá þetta svona síðustu 3 daga er búið að vera mikill stígandi í fylginu. Já. Þannig að við vorum svona að binda vonir við að kjörfundi yrði frestaðins. Á hverju fórnuðu formannum ykkar? Á hverju settu hann í annars þegar? Hann er mjög langt frá því að fara inn á hverju núna. Hvað úr hvaða playbook var þetta tekið? Þetta var svona, það var ákall breytingar. En var ákall eftir að hann fær út það? Er hann ekki vinsæll á Suðurlandi? Já, hann fór í annarsæti í Suðurkjördæmi í Framsóknarflokknum. Og ef að íbúar Suðurkjördæmis hafa hagsmuni Suðurkjördæmis í brjósti sér, þá hefðu haldið honum minni. Ætlar þú að horfa fólki á Suðurlandi frekar en að horfa inn á við og segja, kannski hefur við átt að gera eitthvað betur? Já, það er fólki sem ákveður. Já. Þú ber ábyrgð þegar þú kastar atkvæðinu. En það baði ekki þetta? Það baði ekki Höllu Hrund? Nei, það hefur alveg verið umdeild ákvörðun, sko. Við höfum alveg fundið fyrir því alveg út fyrir Suðurkjördæmi og upphaflega uppleggið held ég að hafi verið Íris Róbert. Já, það er áhugavert. Bæjarstjóri í Vestmannum. Já, sem að, já. Það er náttúrulega helviti veikt ef að flokkurinn er í þannig varnabaráttu að hann sé að leita fólki út fyrir starfið fólksins til að fronta. Það getur náttúrulega teiknast upp mjög flókið stað hjá Framsóknarflokknum ef að við veitum ekki hvernig fyrir með Sigurð Inga, hann getur fallið uppbyggðingmaður við aftur að koma í ljós.
en ef að Lilja og Ásmundur þetta út að þá sko formaðurinn, varaformaðurinn og ritarinn öll dóttin út á þingi og þá erum við Willum, Stefán Vagn og Höllu Hrund. En það er ekki að fara að gerast í kvöld. Nei. Það er þessi Þú setja mikið undir og allt sem það opið epibrett fyrir. Já, ég er hnaustikkur á yfir 10,5. Takk hérna fyrir ég með frábæra mann á yfir 10,5. Herri, þannig að þú getur ekkert lesið þessar tölur sem eru komnar núna hjá okkur. Það er búið að telja rosalega lítið, þetta eru á 2 kjördæmum. En ég meina... Ég reyndar ánægð með norðaustutölnar. Já, það voru örf og atkvæði. Já, Þóran Ingi er inni. Það er það sem skiptir máli fyrir bændurna. Já, fyrir bændurna í landinu. Ég meina, veistu á hvers vegna hefur Framsókn verið að mæla svona illa? Ríkisstjórnin var bara óvinsæl og sem ef að þið horfið yfir þetta 7 ára tímabil þetta lengsta hagvaxta skeið í sögu Íslandssögunar og nánast ef þú fer 10 ára aftur í tíman þá og allar þessar áskoranir sem við fengum í fangið í þessu sem við þekkið með heimsfaraldur og jarðhræringar og stríð þá bara við höfum talað okkur svo sjálf allt of mikið niður og fórum að rífast innbyrðis og fólk hafði bara engan húmor fyrir því og þetta var bara óvinnsæl ríkisstjórn en samt náði árangri. Ok, það er bara fullt af árangri. Hvað segir þið sem þið rýnið í þetta á hverjum degi? Er þið sammála Sigga þarna? Nei, fyrsta lagi er þetta ekki lengst að hafast að skeiði það því að það var náttúrulega samdráttur á tímum COVID en sko stjórnin stóð sig vel í gegnum það tímabil að það verður ekki tekið að henni. Ég sem sagt hefur Framsókn verið að marka sér eitthvað sérstöðu þessari kosningabaráttu. Ég hef ekki getað séð það. Kosningabaráttan virðist sko bera Hefur einhver myndað sér einhverja sérstöðu þessari kosningabaráttu? Nei, kosningabaráttu Framsóknar hefur borið að smerkja að sameiningu Framsóknar og Karina Kjartansdóttir hafi verið að ræða eftir að Hallar Hund fyrir hann þannig að sko ég veit ekki hvað Stefán Skipting Við skulum Kari Kjartans og Hallar Hrund er komið þarna inn en við erum að bjóða fram í öllum kjörnum fullt að flottu fólki og fína sög að segja Hvernig stemningin á Willum þess að þannig? Þið þekki Willum nú vel. Ég meina Willum hlýtur á næsti formaður. Willum er næsti formaður Framsóknarflokksins. Er það þessi málið? Er ekki borðleikjandi ef allt þetta liðið eftir út eða? Já, það er svolítið skrifað eða er Einar Þorsteinsson sem kemur á borgarmálunum að vera formaður? Það geti gerst, þetta. Nei, ég held að við erum búin að fá tölur úr Suðurkjördæmi sem eru úr þéttbílinu. Dreifbíli dettur inn svona upp úr 3 í nótt og þá dettur formaðurinn inn og við höldum bara fulla ferð. Og svo held ég að annarkvort Ási Lilja muni dett inn sem annarkvort uppbótarmaður eða það er bara svoleiðis. Lilja hefur verið líklegri samkvæmt svona könnunum sko. Já, ekki kosningaspá heimildir hennar var með að lesa engin heimildir. Nei, að lesa það engin en ég er gaman að svona vigtuðum kosningaspá. Þannig að og það er bara Við vorum aðeins að ræða áðan sko ef að það gerist að VG og VG kemst ekki á þing, við vitum ekki með Pírata ef að sósíalistar komast ekki á þing, þá falla svolítið mörg atkvæði niður dauð. Og það hefur ekki gerst síðan í kosningunum 2013 þar sem að sko 12% atkvæðarunni falla niður dauð. Rosalega mikið, það gerist mjög sjaldan. En þetta getur gerst þetta getur verið nálægt því í kvöld. Kannski 10-12%. Þetta fólk var ekki að kjósa taktíst. Nei. Þetta var svona orð sem þetta er svona áhugavert sko, bara þegar mörg svona stór hluti atkvæða dettur niður dauður. Hvaða flokkar voru þetta eftir 2012 sem 2012 2013 þá falla sko Björt Framtíð kemur inn og Píratar koma inn nýjir en Frjálslyndir-flokkurinn dettur út og Borgarahreyfingin. En það er massív saga að Vinstri grænir séu bara nánast búnir. Það er alveg rosalega stórt. Það er mjög stórt. Ég held að Katrín Jakobsdóttir verið vinsalasti stjórnmálamaður á landinu. Ég skal alveg viðurkenna hún held það líka, þess voru í fórstaframboði. Já, ég ætla að viðurkenna eitt. Hún ætla að tapaði því sko. Ég ætla að viðurkenna eitt. Ég ætla bara og því mig hlæða mér eins og við viljið. Ég kaus hana í fórsættakostningu.
Ég líka. Já, við Hvað viltu að við segjum? Ég fór bara að hugsa hvað Stefán Einar hvernig hann bregðast við þessu. Hann að blanda sér tvöfaldan í þrefaldan Ég var bara að hugsa það sko. Ef að fá Stefán Einar aðeins inn hérna og passaði, það hérna þröskuldur fyrir aftan þannig að svo þetta ekki, ég meina ég verð að viðurkenna. Við erum ekki slísatrið þetta? Já, við erum ekki slísatrið, alls ekkert, út með engin réttindi hérna inni, það allt í tómu bulli hérna, en hérna, já, ég kaus hérna Katrínu og ég stóð í þeirri meiningu, því ég var bara yfirbara manneskja. Ég mjög kunni einhvern góð manneskja. Góð manneskja sem að nú skipti mig alltaf mestu máli. Eins og Gunnar Birgisson. En allavega, veist, ef að Katrín var ennþá þarna, væri útkoman betri fyrir Vinstri græna? Já, ok. Ég meina Þetta er himinu blár. Já. Það voru mistök hjá Katrínu að fara í forstaframboð. Tölurnar í 1. júní sýndu það. Við höfum auðvitað átt að vera með svona þátt hérna í forstafkostningum líka. En hitt er annað mál að við vorum mörg sem vorum að þeirri skoðan að Vinstri græni myndu ná vopnum sínum undir stjórn Svandísar. Að hún myndi keyra á þessa hörðu vinstristefnu og það myndi bara keyra fylgi upp á 8, 10, kannski 12% á góðum degi. Við verðum sögðum hér eitt um þetta og voru glóftan einu svona að sko Svandís væri alveg til í að vera formaður í 6, 7, 8% flokki. En hún er ekki til í að vera formaður í 3% flokki. En Stefán, það er ekki skemmtilegt. Við erum einn af svona þessum stærstu í Framsóknarflokknum hérna hjá okkur og ég meina sko Framsókn fór að sækja í vók fylgið á vissan hátt. Það er að segja að þeir fóru náttúrulega í Höllu og svona í vini hennar og það réðu í raun og veru Karinni Kjartansdóttur með því að fara í Hölluhrund. Já, og fóru ætluðu að sækja vók dæmið en bara Framsókn, þú veist, bændur vók. Hvaða vók eru við að tala um? Við erum að tala um þetta hérna útspileikari í Suðurkjördæmi. Þetta er náttúrulega, þú veist, og hún er ekki að koma feskinn, hún er að koma beint. Er það vók að leggja höfuðsitt við þessum formaður? Nei, en þú veist, það er vók að velja samt sem oddvita í flokknum mannesku sem að viðurkennda í viðtölum að það hefur margir flokkar verið að byrja í víutna við hana því að vissi enginn hvað á staðið pólitík, sko. Og þetta hefur, ég held að það eftir að koma fram í tölunum í Suðurkjördæmi. Það vitað þetta allir í Suðurkjördæmi hvernig Hallarhund hefur keyrt á orkumálin. Vestmanni, sko, Framsóknarflokkurinn fær ekki eitt atkvæði Vestmanni. Ekki eitt. Jú. Nei, ég veit um nokkur. Nefndu dæmi. Nei, ég er myndið trúnaði. Það er hérna á góðum stað. Já. Má ég sjá, það það var líka ræða Sigmundar. Nei, hérna Sigurður Inga. Já, hún var líka aðeins uppblásina því hún var flutt á svo dramatískan hátt. Hver samdi þessa ræðu? Við vorum að Sören sem er mikill vinur minn. Getum við aðeins skoðað getum við eitthvað skoðað eins og bara Epic hafa núna verið á fullum að fylgjast með þessu kostningum og við getum svona séð aðeins hvað línan var hjá Epic. Þá er ég að meina, hvað köllum við þetta í bettingbransanum þar sem að hlutinir verða jafnir, það er línan, eða svo má segja. Jafnvægislínan. Ef við skoðum jafnvægislínuna og hér rétt á eftir, það er búið að fara næstu í 500.000 evra með það sem er að heyra. Nei, afsakið, tæplega 500.000 evra. 70 milljónir. Að betta á íslensk stjórnmál. Það er búin mikill áhuga á þessu. Ég meina, þú keyptir Snorra Másson á 1.80. Þú tryggðir hann fyrir þína fjölskyldu. Ef Eygló Harðardóttir, fyrrum þingmaður Framsóknar, hefði heyrt þetta, 500.000 evra, þá var hann sagt, fóru 800 milljónir í þetta. Hún var algjörlega talna blind. Hvað eru þetta miklu peningar, Hjörvar? Þetta eru tölverðið peningar. Hérna, evran náttúrulega er alltaf að stíga niður, hún er að fara náttúrulega 140 kallinn. Krónan er bara á blúsandi sigling. Hún er alveg vel mössuð þessa dagana. Ég held einmitt að þessi svona Gísli, að þessi uppsvingi hérna að vextir var að fara niður, verðbólga að fara niður, krónan að styrkist. Ég held að stjórnarflokkarnir fengi svona aðeins að njúta þess. Já, allan að sjálfstæðisflokkurinn einhverju leyti. En það er hérna... Þú veist um þessu. Já, Sigur Ingi fjármálaráðherra. Já, ég veit það, en það er bara... Ég er að fá að pikki með að Bjarni Ben sé komin í viðtal á Ríkisstjórninni. Sem heyra hans í Bjarna Benediktsinni formanni, þetta frændi minn. Við erum sem sagt komum af Clemens Kallinn úr sveit.
Jú, það má segja að hafa verið svolítið blendin viðbrögð við fyrstu tölum hérna í smekkfullu Sjálfstæðishúsinu. En formaðurinn Bjarni, hvernig líst þér á fyrstu tölur? Þetta gefur vísbendingu það að okkar tilfinning sem var sú eftir síðustu daga baráttunar að við værum svona með vindinn meira í bakið og hlutirnir væri að færast svona okkur meira í hag, að hún var rétt og auðvitað þarf maður eins og venjulega að gera mikinn fyrirvara á fyrstu tölum. Það bara lítið brot af atkvæðum í 2 kjördæmum komið fram en bara ágætis vísbendingu að þetta geti orðið allt annað og miklu betra heldur en framan af eftir baráttunni. Hvað myndir þú kalla góða niðurstöðu fyrir þinn flokk? Ég held að allt sem að væri til dæmis að rjúfa 20% af múrinn væri bara mjög fín niðurstaða í ljósi þess hversu víða atkvæðin eru farin að dreifast. Það hafa verið spár sem hafa sýnt okkur 4. stærsta flokkinn en við þurfum að spyrja leikslokum. Það bara svo mikið eftir ótalið en í öllu falli þá erum við að vonast til þess að fara fram úr þessum könnunum sem hafa verið að sýna okkur mun neðar alveg fram á síðustu daga. Eins og það er ennþá bara fyrstu tölur. Gerðu þér enn vonir að Sjálfstæðisflokkurinn verði stærstur? Það alveg raunhæfur möguleiki í mínum huga. Já, það alveg raunhæfur möguleiki í huga Bjarna Ben. Það einhverju sem segja sko að Gísli hafi kúkað Sörens hérna á hann. Ég var með gaffalinn á honum. Já, það svona, það búið að hæga eldan hérna. Þetta rér. Ég get sagt bara af reynslu frá spursmálum að í eldamennsku skiptir mestu máli að hæga elda og snöggsteiki í lokin. En veitir hvað uppáhaldsmómentið mitt í spursmálum í þessari kosningabaráttu? Nei. Það var að því að ég er búin að vera hérna í kosningabaráttu með Framsókn í Suðvesturkjördæmi og hún Vala Garðars fór í viðtal ég er að fræga þá. Hún þetta frábær. Og hérna, hún bara nýliði fornleifafræðingur og bara svo vilju og hún svo svampur, hún bara dregur þetta allt í sig og mikið metnað og alveg geggjuð í þessari kosningabaráttu. Hún bara pressar á Stefánum að komast í þáttinn og með Þórði þarna og þegar er verið að lesa þessu ummæli og hún snýr sér svona við og segir varst í ástarsorg. Þetta var finnst mér bara besta mómentið fyrir nýlega í fyrst skipti í viðtali. Mér fann, já, það voru mörg, sko ég man eftir föstudeginum að því ég er svolítið jungnarmaður og því að hann var finnast í maðurinn þegar ég var yngri og bara uppáldi hjá mér. Föstudagurinn, þetta var fallegu föstudagur þar sem ég ít á play á þessu viðtali Stefáns við Jungnar og ég hélt hausinn á mér meðan hann var í gangi. Því að ég óttaði svo mikið að Jón væri bara búin að eyðileggja Viðreisn. Því að Jón var þarna talandi gegn öllu sem að Viðreisn stendur fyrir. Já, hann og ég hugsaði bara hvað stendur Viðreisn fyrir? Já, hann allavega... Þeir vita ekki eins og sjálf. Og loka kjörstöðum, sko. Ég var að róa. Það bara rjálaður yfir þessu. Er ekki búið að fresta einhvers frá Austurlandi? Hún Hanna Friðriksson hún bara var mjög ósátt við hann. Hún mjög ósátt við hann. Og það voru margir mjög ósátt við hann. Og það tókst í þessu eina viðtali að sko Sjanghæja útlíkastefnunni, auðlindastefnunni og fór í slag við Obbu og Hörnukötturinu. Þannig að bara fylgi fóru. Já, fylgi fóru upp í kjörfæri. Og svo bara teipuðu fyrir munnin og mætti ekki viðtöl. Hann bara rændi flokknum í einu viðtali. Já, og þetta var eiginlega, ég hef nú lýst þessu áður í podcasti, ég var stattur út í Madrid á svona rooftopar og prófaði að flotta bíla hann í borginni. Hvað varst að drekka? Ég var að drekka Negroni, reynda þriðja Negronín, þá sagði, heyrðu, ég verði að fá Jón í viðtal, það var þriðjudegi. Og ég hringi hann og segi, heyrðu Jón, geturðu komið í viðtal? Hann segi, nei, ég er rosalega upptökinn. Ég segi, við getum tekið upp á 50 degi eða föstudegi. Það segi bara, ég er með rosalega pakkaða dagskrá. Og þá er ég þetta dónarlegun eins og alltaf og segi, hvað það gera á föstudagsmorgun? Ég er að fara með bílinn í bílrúðuskipti. Ég segi, Pólsen skefinu 2. Hann segi, já, hvernig vissirðu? Það fara allir með bílinn í bílrúðuskipti þar. Ég segi, þetta er leyst mál, þú ert bíllaus. Ég bara kem og sækið í Pólsen klukkan 8 á föstudagsmorgunin, förum við í talið, þeir klára rúðuna og svo skuttlega ég tilbaka. Og Jón gæti þetta ekkert komist undan þessu. Svo mætir hann í þetta viðtal, svo þruglar hann bara og ruglar í viðtalinu út og suður og þetta ætlaði bara að taka þetta á sína vísu. Svo komum við út úr viðtalinu og þá var hann bara búin að hijacka flokkinn.
Daði Már Kristófersson, prófessor, algjörlega brjálaður út af veiðigjaldumræðinu, Hanna Kató Obba alveg brjálaður því að hann sagði, ég mun valta yfir það í prófkjörinu og þetta var epíst rugl. En mér fannst það fara svo vel á með ykkur. Mér fannst svona eins og, það var svona, það fór einhvern veginn svona, ég veit ekki, það var einhver svona, þú varst náttúrulega nýbúin að tala við hann fyrir fórstakostningu og það var einhvern veginn. Eða má tala á svona tilfinninganótum hér, í þessu testosterón umhverfi hér. Við erum bara tilfinningar. Þeir eru 800 kíló af tilfinningum. Við viljum á tjára. Það eru 2 stjórnmálamenn sem að ég hef náð öðrum tengslum við en aðra í þessu svona umhverfi. Það er Jón Gnarr og Inga Sæland. Þau eru algjörlega genúín og þau eru uník á sína vísu og það getur enginn fest hönd á það hvers konar fólk þau eru. Og já, mér langar þetta í því sambandi til að nefna að því að við vorum nú að bera Áslaugu Örnu í hér saman áðan við Jordan Henderson. Já, Henderson. Hún er afmælisbarn dagsins, hún er 34 móskan til hafa ekki með daginn, en það er annar risa afmælisdagur og það er afmælisdagur sem að tengist manni sem að ekki er hægt að draga upp neina mynd af. Það er Winston Churchill sjálfur. Hann hefði orðið 150 ára hefði hann lifað, eins og einhver hefði sagt. En Hjörvar, ef hann hefði ekki reykt og drukkið, þá var hann enn á lífi. Hefur við ekki fáið mynda á honum á skjáðan? Hann er komin. Má ég segja örstutt í þessu sambandi, þegar hann lést, þá voru nokkri vinnir hans að reyna að átta sig á því hvers konar stjórnmálamaður var Winston Churchill, hvernig maður var hann? Og þá sagði einn þessa gullnu setningu, það er ekki til stríi nógu stór til að mála mynd af þessu manni. Og ég held svona pólitískt á Íslandi í okkar litla samhengi, við þetta erum ekki með her og leyni þjónustur og annað í þeim túr. Inga Sæland og Jón Gnarr eru stjórnmálamenn, þau kannski verða aldrei forsætisráðurar eða hvað það var eins og Churchill var, en þetta fólk er larger than life karakterar. Er það ekki rétt? Jú, já, á vissan hátt. Ég meina, það voru tárin hennar Ingu sem einhvern veginn bjuggu til þetta ævintýri hennar flokks. Hún er algjörlega óstjórntæk aðal út af fólkinu sem hún er með. En svo það er öðru hvoru sem við lendum í svona karakterum. Við reynda höfum verið heppin með þetta á Íslandi í samanburði við miklu stærri þjóðir. Ólafur Ragnar í ISAF, ómetanlegur fyrir hagsmuni Íslendinga. Við bara, það var Guðs mildi að hann var í ISAF málunum miðjum. Hann var á vaktinni. Davíð Oddsson frá 91 til 2005. Þvílíkur risa karakter á sviðinu. Steingrímur Hermanns. Já, ok. Það var líka frábært. Ég meina, við svo sem getum líka að tala um það að við tökum með lán. Við slum tala samt, að því að við erum að tala risa, ég meina, við förum ekki til Baltiklandana því að Epic Bet er náttúrulega, þú veist, reikið frá Íslandi. Ég meina, Jón Baldur Hannibalsson, við svo sem höfum svo sem kynst í á okkar eigin bara upplifun af Eystrasaltinu. Auðvitað kannski mest í Vilnius, svona verður maður mest var við Ísland og mest talað um Ísland á vissan hátt. Ég hef kynst persónlega fyrsta forsætisráðherra Íslands, Mart Lahr, ótrúlega maður. Hann var bara kjörinn forsætisráðherra þessa ríkis þegar múrin féll, ungur maður, sagnfræðingur að mennta, hann með doktorspróf í gömlu varnarmúrunum í kringum Tallinn. Hann setti flatan skatt á ríkið í Tallinn og svo fór hann að ferðast Evrópu og var svona Spútnik leiðtogi og átti að segja á því, setti mikla furðu að það var ekkert ríki í Evrópu með flatan skatt og hann segi, af hverju settu þið á flatan skatt? Ég las einhverja bók eftir Milton Friedman og ég held að þið væru allir með þetta svona. Þannig að þeir settu á flatan skatt fyrir misskilning. Af hverju í djöflinum erum við ekki með flatan skatt á Íslandi? Lágan flatan skatt sem að ítir undir hagkerfið. Hvað er í Íslandi? 20? Hvað er skattur í Íslandi? Á hverju eru þessi fyrirtæki að koma hana? Eru bara inn í Evrópusambandinu. Já, þeir geta sett hvaða skatt sem þeir vilja á. Ekki 20 skatti. Það er einhver ástæða fyrir að fólk er að þessi fyrirtæki á að vera að fara á hann. Já, það er öðruvísi fyrirtækjaskattur. En og líka bara svona, það er hagstæðara vinnuafl. Að sjálfsögðu. Og nokkuð tæknilega framþróð. Eigum aðeins að kíkja á metil. Og rafrænt. Metil, já. En býttu var eitthvað að gerast í Suðvestur? Nei, þetta er gamla tölur. Þetta er metil. Þetta er kosningaspá sem að byggir á bæði könnunum en líka öðrum breytum. Meðal annars hagspá, vaxtaspá og öðru 6 mánuð aftur í tíman.
Þetta eru öflugir strákar við háskólan sem hafa unnið þessa könnun. Þessi aðferð hefur reynst með vel í Bandaríkjunum. Já, meðal annars, já. Hverjir hafa verið að gera þetta í Bandaríkjunum? Já, 538 og Real Politics hafa verið að nota þetta með reynda mismunandi hætti. Politico? Nei. Þeir hafa verið að reyna að keyra þetta núna og þetta er þetta svona tilraunaverkefni en manni sýnist þegar skoði miðgildið á þessum tölum að þeir séu bara, ef maður trúir því að þeir verði ansið nálægt raun tölunum. Já, við sjáum að Vinstri grænir eru þarna einhvers staðar í miðgildi 3,6% sem þýðir að það rýmar svolítið við það sem er komið inn. Já, neðri mörgum 3%. Fallborðinni. Ég verð að viðurkenna það, sko, Vinstri grænir eru minni fjölskylduflokkur. Ég semst kausi Alþýðubandalagið áður en ég fekk að kjósa. Ertu týndi sonurinn? Ég er í raun og veru, sko, ég held að pabbi og mamma hafi yfirleitt kosið Vinstri græna. Voru þau allaballar? Já, það var alltaf Alþýðubandalagið 87, 91, 95 fór ég bara inn í klefa með mamma og pappa og alltaf kosið Alþýðubandalagið. Bara G. Mjög einfalt, bara XG. G fyrir Guð. Já, G fyrir Guð. Og þú veist þannig að þetta er á vissan hátt end of an era hjá og hvernig líður þér? Mér þegar við erum á tilfinningunum. Já, ég meina, þú veist, eins og bara framan á hurðinni heima var bara stórt G. Já. Og ég held alltaf með Alþýðubandalagið af því að Ólafur Ragnar Grímsson var stjarna og ég man eftir Skattmann í áramótasköpunu hvort það var 88 eða eitthvað þegar hann var fjármálaráðherra 89. Þá var hann í Batman búninga en hann var ekki Batman, hann var Skattmann. Já. Og mér þótti þetta hallarslegt grín, árás á minn mann. Já, hann var náttúrulega líka í mínu kjördæmi. En erst þú ekki líka Hjörvar maður sem hefði getað lent svona öðru hvorum megin ásins? Þú veist, öfgarnar eru einhvern veginn svona, þær eru nær hvor annar heldur en miðjan, sko. Já, þetta er skeifa. Já, þetta er skeifa. En má ég spyrja ykkur? Ef við myndum gefa okkur að ég held að sé að koma nýjar tölur afsakaðu þetta sögninsminn, ég held að sé að koma nýjar tölur þær eru suðvestur kjördæmi eru konar nýjar tölur við slum fara yfir á það og við slum heyra hvað er í gangi 400 atkvæði Framsóknarflokkur 400 atkvæði 6,3% 900 atkvæði vondútkoma hjá Sjálfstæðisflokkurinn 1800 atkvæði Flokkur fólksins 700 atkvæði Sósíalistaflokkur Íslands 200 atkvæði Lýðræðisflokkurinn 100 atkvæði Miðflokkurinn 600 atkvæði Píratar 100 atkvæði Samfylkingin 1400 atkvæði Vinstri græn 100 atkvæði Þetta voru tölur Tveir turnar Sko mamma og pappi eiga 2 af þessum 100 mamma og pappi 2% af þessum 100 Amma mín, sko þetta er rosalega þetta eru rosalega tölur Sjálfstæðisflokkurinn þetta er stærsta kjördæmið á landinu þetta suðvestur, við slum kannski bara aðeins fara aftur yfir á RÚV þar sem þeir eru að sína myndina af þessu öllu saman þannig að við sjáum bara hvernig það lítur Þetta hefur náttúrulega verið sterkast af í Sjálfstæðisflokksins Já, og þeir að bæta við sig Bæta við sig Jón Gunnarsson er inni Jón Gunnarsson, hvalfangararnir er inni Bæta við sig, halda sínum 2 þingsætum Flokkur fólksins, þau bæta við sig þingsæti og fylgi Það sem Jón Gunnarsson er að fá sig í nefið núna maður bara hann er bara með tópagas taka fram sko Stóru tíðindin í þessari könnun eru þau að Þórunn Sveinbjarnardóttir er inni fyrir Samfylkinguna og Ágúst Bjarni Garðarsson sitt óttin út 3,2 ná ekki þingsæti, ekki lýðræðisflokkurinn heldur og ekki Píratar, þeir missa raunar bæði þingsætin sín, sjáu þetta er talsvert mikið tap en þó ekki jafn mikið og hjá Vinstri grænum sem að fá líka 1,6% Það virðist vera ansi mikið að þetta dautt Það er mjög mikið í öllum kjördæmum Þetta er þungur róður á vinstrivagnum Það er hægri bylgja með þetta en Samfylkingin er að koma sterkast út En þetta er rosalega tölur fyrir Sjálfstæðisflokkinn og þetta er rosalega tölur þá jákvætt mjög jákvætt fyrir Bjarni, þetta er hans heima kjördæmi og ef hann nær fyrsta sætinu hann var í könnun hjá okkur fyrir bara 5-6 dögum að mæla sem kannski 4.-5. þingmaður kjördæmis sem að er algjör gjörbreyting en þetta var líka það sem ég hugsaði sko þegar Bjarni tekur þessu ákvörðun að ljúka þessu ríkisstjórnarsamstarfi þá
mun hann fara inn í landsfund Sjálfstæðisflokksins sem þingmaður nummer 1 í Suðvesturkjördæmi. Það skiptir öllu máli. Og það var ekkert sjálfgefið. Nei, en þvertamóti. En þarna ertu með Seltjarnarnesið og ert með Garðabæinn og hann með sterka stöðu og bara nokkuð fína. En ef við skoðum bara heildarmyndina okkur núna, hægt að mynda SDB sem að einhverju vona og aðrir óttast? Já. 35 manna stjórn? Já, það hægt. Og það svona bendir allt til þess að það verði Framsókn að tapa 8 þingmönnum. Við eigum Inga inni. En ég meina, sterkasta við í samfélkingarinn eftir, það er Reykjavík, eða ekki? Það er bara eins og að Framsóknarflokkurinn hafi lent í kjötafurðastöðunum. En það er að koma nýjar tölur. Það er að koma nýjar tölur, þetta er norðaustur, þetta er annað skipt sem við heyrum í þeim, við slum heyri í þeim aftur núna. Gestur, hann er bestur. Nýjar tölur og norðaustu kjördæmi, talin hafa verið 5.000 atkvæði. Auður seðlar eru 81. Og þetta ekki 2000 atkvæði síðast? Það er ekki mikið við heildarfjöldarinn. Ógildir 4. Framsóknarflokkur 638 atkvæði. 638. 12,8. Viðreisn 471 atkvæði. 471 atkvæði. Sjálfstæðisflokkur 809 atkvæði. 809 atkvæði. Flokkur fólksins 715 atkvæði. 715. Sósíalistaflokkur Íslands 129 atkvæði, 129, Lýðræðisflokkurinn 34 atkvæði, 34 atkvæði, Miðflokkurinn 670 atkvæði, 670 atkvæði, Auðir, Píratar fyrir Þetta er Sigmundur Davíð í stuði. Já, þarna hefði hann átt að vera að fá mun meira fylgi. Maður var búin að sjá í könnunum að þetta var yfir 20. BBS, samfélkingin. Já, þeir eru að geta þetta. Logi Einarsson. Markmaðurinn, minnsti markmaður í sögunni. Og Vinstri grænir þetta á að vera þeirra fylgi, þeirra helsta vígi. Takk fyrir þetta gestur. Presturinn ekki inni. Nei. Gestur Karli, hann klikkar ekki. Austurlandi er eftir. Já, þá sjáum við það að samfélkingin er samkvæmt þessu með 20,6% af fylgi í norðausturkjördæmi, 3% Sjálfstæðisflokkurinn með 16%. Það tekur tíma að keyra frá Seyðisfirði. Þetta er við gaman að heyra, því að nú snýst þetta counties. Flokkur fólksins. Nú erum við í Philadelphia, okkar Íslendinga, sem er Kópasker. Samfélkingin með 23,6% á norðausturlandi. Þetta er þetta rosalega stað þegar að bæta við sér 2 mönnum þarna. Logi er bara kóngurinn. Hann er í þverröndóttum bólnum þarna. En hann var formaður, hann var ekki mikil eftirspurnu til nú sem formanni. Hann átti erfiða daga. Hins vegar má ekki gleyma því þegar við skoðum tölur samfélkingarinnar að ef að flokkurinn er að ná, segjum í kringu 20% á landsvísu, þá er það mjög svona meðalgóð niðurstaða fyrir samfélkinguna í hennar sögu. Jóhanna Sigurðardóttir, Össur Skarphéðinsson, Ingibjörg Sólrún voru að ná gríðarlegum Margrét Frímannsdóttir ekki? Var hún ekki það voru fyrstu kosningarnar. Samfélkingin fekk 27% fylgi 99 og 31% 2003. Þannig erum við að sjá Þorgrím Sigmundsson inni. Þorgrímur Sigmundsson verktæki er annar maður á lista hjá Sigmundur Davíð. Þetta er mikill alvöru maður. Það er áhverð, hún er skipt út fyrir Þórarin Inga. Þetta verður bardaði þeirra á milli, held ég, í alla nótt. Og nú næst fá við væntanlega dreifbílið hérna í Grenivík og Grýtubakka. Já, ég sagði áðan þegar fyrstu tölurnar komu úr norðausturkjördæmi að við ættum eftir að fá meira að austan. Þannig að ég held að bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn eigi svolítið inni þarna. Er ekki kannanir að hitta bara ágætlega? Mér finnst þetta svona að vera að rýma svolítið við kannanirnar allra síðustu kannanirnar, því ég hef oft veltaði fyrir hver sé að svara könnunum af því að þú veist fólki sem er að vinna í gulri götu, rauðri götu, blárri götu og smiðveginum, það er ekki að leika sér í tölvunni að svara könnunum, það er að vinna. Þannig að ég er alltaf að veltaði fyrir mig hverju þetta eru sem að svara könnunum. Þetta er óheppilegt fyrir Sigurjón Þórðarsson við mér að hann er alveg samlitur flokks fólksins þarna á þessum myndum. Hann er alveg fellur saman. Hann ætlar að koma aftur inn á þing, hann var þingmaður fyrir Frjálslynda-flokkinn einu sinni. En mér langar að koma kannski einni pælingu í ganga því að ef við horfum á þetta eins og þetta er að þróast. Hvar, við erum að tala um sigurvera kosningarna og allt það, að því að eins og að tala um með samfylkinguna og þeirra fylgi sögulega og náttúrulega þeir voru að mælast yfir að daðra við 30, þannig að fara mögulega þetta svona rétt undir 20. Sjálfstæðisflokkurinn að tapa og mögulega
4-5%. Framsóknarmenn að tapa nokkrum prósentum. Er það bara flokkur fólksins eða? Kristrún Frostadóttir er að fara að garga yfir liðið. Hlustum á Guðmund Ara Sigurjónsson á Seltjarnarnesi, tekjuskattskónginn. Ætlar hann að loka þessu EFK-dið? Já. Þú átti að gera það, sko. Hann ætlar ekki að gera það. Hann ætlar að láta þig gera það. Hann ætlar að láta mig gera það, takk. Þetta er líka nýtt taktík að tala á jafnaðarfólk. Hún byrjaði því. Þau eru öll með kauprétt í þessum sal. Hún var líka bara mjög stutt í kviku. Mjög stutt. Það er augljóst ákall breytingar búið að vera í langan tíma núna. Sörist að við byrjum breytingar, já. Ég er ekki alveg sammála því. Það sé augljóst ákall. Stjórn landsmanna, það er augljóst. Það er ennþá verið að telja. Herðu, það er ennþá verið að telja. Við erum með fæturnar á jörðinni, en þetta lítur vel út. Ég vil bara fá að segja, wow, hvað ég er þakklát fyrir ykkur öll. Ég er svo ógeðslega þakklát fyrir ykkur öll. Þetta er búin að vera ótrúlegar vikur og þvílíkur kraftur í jafnaðarfólki, þvílíkur kraftur í frambjóðendum. Já. Þetta er fáránlega spennandi. Þetta er fáránlega spennandi, segir Kristrún Frostadóttir. Ég meina, við hefum aðeins verið að vanrækja spjallið og verið duglega að gera like á þetta allt saman, munið þið að subscribe Dr. Fútból og allt það. Vorum við ekki að skoða þess betting versus svona, hvað er frétta? Ég var að skíkja þess hvernig Epic línan leit út. Svona var þetta. Svona miðaði Epic við þetta, að samfélkingin er 20% og eins og þetta lítur út ákvæmt núna. Jónkari, hafðu kveikt á sjónvarpinu, þannig að myndi hjálpa okkur helling. Þeir eru í 20%. Vinstri grænir væru í 3%. Þannig að fólk bara skilji þetta. Þetta er mjög nærri lagi. Þetta er ekki það sem þetta tengst upp nú. Útskýrðu samt aðeins fyrir áhorfendum hvernig þessar tölur verða til. Þetta byggir náttúrulega á veðmálum. Já, þú setur stuðul í sikkur áttina. Já, og svo sérðu bara línuna, hvernig hún hreyfist. Í grunninn er þetta bara follow the money. Já, í grunninn, já. Og ef að kemur risk á við þurftum framstöður útskýringu á þessu. Já, og eina sem að við skoðum í forsetakosningum var Polymarket. Við vorum ekki skoða Seltzer-körluna frá Iowa sem að stöð 2 og RÚV voru að missa yfir. Nei. Við vissum að það var bull. Já. Epic Bet virkar svolítið eins og Framsóknarflokkurinn, að vera á miðjunni. Já, það er bara, við erum að finna það. Minni öfgar, meira Epic. En sjáu þið samt eins og flokk fólksins, eru þeir ekki að fara aðeins hærra en þetta? Framsókn er að fara hærra en þetta? Jón, ekki byrja frá byrjun, byrjaðu bara í beinni, ekki farið á stöðina sjálfa, Jón minn. Þannig að ef þú horfir á þetta þá er að samfélkingin Önders myndi væntanlega vinnast þar og Viðreisn, þeir ná ekki 17 með þessa tölu sem við erum með og Sjálfstæðisflokkurinn er akkurat einhvers staðar þarna. Ég held að það er nefnilega mikið risk undir hjá Epic á over hjá Sjálfstæðismenn. Svo ef við lítum aðeins á hvað er að gerast í landsmálunum, ég menna ef við getum kannski farið bara á. Getum við kallað upp á skjáin línuna frá Epic það hver er næsti forsætisráðherra? Já, farið á dagskrá núna Sjáu þið hverju á RÚV núna? Ég veit að Jón, farið á dagskrá núna. Það eru makar. Ragnhildur Sverris er ein af 7 eða 8 starfsmönnum í upplýsingadeild Landsvirkjunar. Já, það vantar fleiri upplýsingafulltrúar þar. Endilega sækið þeim. Já, við þurfum 15-20 upplýsingafulltrúar þar. Það er væntanlega búið að loka fyrir markaði núna. Já. Á meðan svo að þeir sem er að telja atkvæði aðeins áfram að spjalla, ég ætla að laga neitt hlut. En þarna erum við að detta í gangar það ekki með sjáum við þetta hérna upp á skjánum með líklegasta forsætisráðherrann. Lengst af var Kristrún Frostadóttir með lægsta stuðulinn. Var bara rétt yfir 2 ef maður rétt. Já, nú og síðan svona kannski fyrir 10-12 dögum þá urðar jafnar hún að Þorgerður Katrín. Síðan eftir því sem að hægra fylginu hefur svona vaxið fiskur hrygga þá sjá menn að Þorgerður Katrín á kannski úr fleiri spilum að spila. Hún getur spilað bæði til hægra og vinstri ólíkt Kristrúnu. Eins og Andri talaði áðan að það er mjög líklegt að hún hafi svona svolítið þetta í hendi sér. Hún hefur það. Menn hafa nú dálítið rætt möguleika Framsóknarflokksins á að koma sér inn í stjórn með Samfylking og Viðreisn en stuðlinn á Sigurð Inga er 40. Á ég að setja undir á þetta?
Já, ég myndi freista að gera það. Við höfum eftir að fá tölur úr dreifbílinu, þannig að það getur ýmislegt breyst, en það er hins vegar sko líka kannski það sem fyrir ekki grip inni, það er eitt áhugavert í þessu að sjá þessu tölu, ef við getum fengið tölur aðeins aftur upp, að stöðunar Bjarna þarna er 5, hann var lengi vel 8, hann hækkaði upp í 13 eða 14. Var hann 12 í gærkvöldi? 12, já, á miðnætti í gær var hann 12, og hann er komin í 5 í dag. Er þetta ennþá opið? Já. Þeir voru lokað þessu? Þetta var lokað. Þannig að stuðlan á það að Bjarni gæti myndanastu ríkisstjórn hefur lækkað töluvert. Já, en hann tók 2 faldur á við Þorgerði. Já. En ef við bara horfum á þetta pólitískt, drengir, ef að það er ansi líklegt að þetta verði Þorgerður og Kristrún sem keppast að leiða. Það er nánast bara eina í stöðunni. Og þá auðvitað kemur inn í það að... Út frá möguleikum, sko. Já, og þetta byggir ósað mikið á því hvernig samtöl formenn flokkar muni eiga við Höllu Tómasdóttur næstu daga. Ef að Kristrún, og það er alltaf partí á Bessastöðum á morgun, 1. desember búið. Það er fullveldisdagurinn, hann er reynda runninu. Hann er runninu, til hamingjum með það. Já, sömuleiðis. 1918. Að ef að þau mæta í þetta Bessastöðapartí á morgun, ef að Kristrún og Þorgerður segja, við erum bara að byrja að tala saman og við getum bara að fara að búa okkur til. Já, lesa þetta. Að þá jafnvel þó að ef við gefum það umræðan vegna að Sjálfstæðisflokkurinn verði stærstur, það er ekki sjálfgefið að Bjarni fái stjórnarmyndunar umboð, sko. En við eftir að sjá allt úr bara Reykjavík. Það mun breyta alveg helling, ég meina... Hvað er að frétta þaðan? Það er ekkert að frétta þaðan, það er bara allt með kjörum í Reykjavík. Er hann ennþá þarna Talninga Tómas, er hann ennþá yfir þessu? Með hugun. En, sko, já, það er verið svona eitthvað að ræða málin á Rás 1 akkurat núna. Nei, sko, ástæðan fyrir mig langaði að fá með til áðan. Já. Mér langaði eins að heyra bara í framstöðumönnum, sko. Þetta er þetta. Þetta er komið. Já. Sko, hvernig fara menn inn í kosningabaráttu í vörn, bara í varnarbaráttu? Það er bara... Og nú við skulum alveg sleppa Höllu og Karin og við skulum lífa þér við því, sko. Það sem, sko, Framsóknarflokkurinn er elsti flokkur landsins, síðan 1900 og hefur upplifað ýmislegt, eins og við erum að rifja upp á hann. 1916, já. Þannig að það er sko grassrót og hefð og fullt af sjálfbúaliðum hérna úti og það er bara eins og Sigur Ingi þegar hann var að starta traktornum. Það eru bara vélarnar ræstar og þið þekkið þetta úr Valhöllinni. Hann skrifaði samt kveðjubréf í upphafi auglýsingarinnar. Neinu, þetta var motivation. Það var engin vaknaður á heimilinu, hann skrifaði bréf. Nei, hann var skrifið dagbókina sína. Svo fór hann og þuklaði traktorinn. Kæra dagbók. Og keyrði þessu út í sólarlagið. Kæra dagbók, vextir og verðbólka eru á niðurlið. En allavega, Framsókn virðist vera best flokka í kosningabaráttum. Síðast fengum við 2,5% meira og við skilum okkur betur á kjörstað og ég var að binda voni við það að frostið í dag og færðin myndi hafa áhrif til góðs fyrir Framsókn. En komast loka spá með Reykjavík, komast bæði Ási og Lilja inn? Annað er að. Hvort? Ási. Ég veit að fyrir víst að Ási var á fullu í dag. Ég var í kringum fólk, og hann hringdi eins og enginn var morgun. Hann er bara eitt besti svona campaigner of all time. Ég skal, þú veist, það sem ég er að lesa í það sem þú ert að segja, Sören, við bara hittumst mjög oft, við vorum á staðnum þegar Þórdís Kolbrún labbaði inn og þess vegna sagði ég við hann, hún væri Phil Neville. Þetta væri svona Phil Neville okkar. Það sem að þú upplifir er að Íslendingar séu pínu vanþakklátir. Við séum ekki að meta það sem að stjórnin hefur gert fyrir okkur. Ég meina, þið sömdu við klíningina og ég fekk nýtt bak. Takk fyrir það. Og þetta er nefnilega svona... Já, við Íslilendur takk úr okkur maga það, sko. Við hefum ekki komist 4 fyrir þetta í settir nema því að við hefum tekið úr okkur magan. Já, það eru flott þar. Og en bara, eða horfið á... að því að eftir að ég er búin að vera í heilbrigðisráðuneytinu og maður setur sér inn í einhvern alþjóðlegan samanburð þá virðist bara OECD gefur health at a glance árlega sko og maður bara flettir hverju síðunni sko
það bara gull, silfur og brons á hver einustu síðu, svo kveikir maður á RÚV sko, þá bara eins og við séum eitthvað vanþróað Finnst ykkur, þú veist, ríkissjónvarpið vera rosalega hald undir, þú veist, samfylkinguna og þessa flokka þeir eru náttúrulega bara alltaf í stjórnaraðstöðu Nei, þeir voru ekki í stjórnaraðstöðu 2009-13 sko. Þeir eru bara hallir undir sjálfa sig, þeir bara hlaða undir þá flokka sem munu gefa þeim frían passa, endalaust fjármagn. Þetta er algjörlega gengdarlaust, þetta er bara nokkri einstaklingar sem að stýra þessari stofnun og reka eins og sitt einkafyrirtæki. Og þetta verður það að fara að gerast núna, hver sem stjórnin verður, að menn stoppi upp í þetta sko. Það er ekki EHF-gatið sem er vandamál, það er efstaleitiskatið sem er vandamál. Og það er líka sko framsóknarvandamáli er náttúrulega það er mjög stórt. Fjölmiðla gatið að framsókn sko hefur ekki verið með málgagn. Nei, ég meina, Björn Ingi Hrafnsson er hér alltaf að taka upp. Hann er alltaf að taka upp. Já, hann er búin að segja skilið við flokkinn. Heldur betur og aðri komið inn. En sérðu fyrir að Framsókn tilbúið til að vaða í RÚV? Þegar mann finnst alltaf þessu umræðum RÚV. Lilja tekur alltaf slægin með RÚV. Hún er klár. Reyndar, svona skynsamlegasta svona hugmyndi sem ég hef heyrt er að allan að byrja á því að leggja niður sko Rás 1 ekki Rás 2, Rás 1 og í kjölfarið sko þessi fjölmiðlapottur að allar auglýsingatekjur sem eru keyptar á RÚV það er potturinn, þannig að auglýsing keypt á RÚV er auglýsing keypt á besta hugmyndin er þetta svo að fólk borgi áfram þennan nefskatt sem að formaður Viðreisnar sett á sem menntamálaráðherra Sjálfstæðisflokksins á sínum tíma en að fólk fái bara ráðstafað þessum nefskatti á þann fjölmiðil sem að það helst kýs hvort sem það er Dr. Fútból, Morgunblaðið, Þjóðmál eða hvað það er Beggi Óla sem að þú vildir ekki svo þú varst að tala um náðan, hann vildir helst ekki kjósa hann laði þetta til á þingi ég vil ekki, betur ákveðu ég var að segja hann hefði bara verið þú varst að líka Begga þetta náðan nei, hann sá slítið hann ringdi þetta hann sást reynda mjög lítið í vinnunni hann mætti 44% máli hvað hvort það þessi menn þing tekja manna þinglokku, skiptir engum máli hvað sem mikið að mæta að því að vinna fyrir í nefndunum já, bara veistu hvað mætti, það voru haldnir 61 í allsherjar og menntamálanefnd 61 fundur síðan í janúar þessu ári það mætti á einn já, ok þetta er bara leikþáttur og að horfa upp á að er það ekki 5%? Nei, það er 8%. Sörens, ef við En hugsaði samt ef fólk fyrir ekki grip fram í hjörvar, sko, hugsaði að fólk geti borgað nefnskattin áfram og þú varst þú neittur til að skráði hjá fjölmiðlanefnd. Þannig að það er að láta þetta bara reyna þangað. Já, ég fæ samt enga styrk, ég kann ekki segja um það. Þú þarft hann ekki. Nei, það þarf hann ekki. Þú vilt ekki vera á hækjunni. Þeir sem lásu viðskiptablaðið í síðustu viku, þeir átt að sjá því. Já, takk fyrir að bjóða okkur upp á þetta kampaðin. Þetta er nú gott kampaðin. Er það okkur tókunni í rauðvínu hérna? Ég er traditionalist, ég er ekki alltaf rauðvín á... Ég kom hérna með besta kampaðin. Filipona á kampaðinsfélaginu. Algjörlega geðveikt. Ég er Robert Westman sem ég kalla ljúfi auðmaðurinn. Já, hann er mjög góður í að búa til gigtarlyf, en ég treysti öðrum betur til að búa til vín. Nei, ég er til Suðvestur-Frakkland og það er svona þar er ég, þar kann ég beðla en heyrðu, ég ætla að skella mér á ok, þar eru framsóknarmenn í kringlunni og ég vonaði ekki gangi ég er bara að bíða eftir tölum úr dreifbílinu þetta er að koma og efri byggðum Kópavogs þetta er að koma, Sönnes, það er engin spurning þetta er að koma ódrepandi það er ekki óviðs på það en það verður eins og alltaf þá er valla hægt að mynda ríkisstjórn á Framsóknarflokksins fyrir ekki, einn spurninglokin heldur að verður búið að mynda ríkisstjórn fyrir áramót Nei. Ef ekki að gefa Bjarnan tækifæri til að flytja áramóta ávor Jó, hann verður ekki hann á að skilja við erum ekki að biðja neitt mikið sko. Getið þið Framsóknarmenn ekki einu sinni haldið eftir á þurfum alltaf að sprengja allt í loftu beins á þessa ríkistjórn svo kemur Sigurður Ingi og segir við vorum að vinna og þau voru að rífast það voru þetta Framsóknarflokkur sem sprengja þetta Eigum að sjá hvernig strákar Sörens, geðveitt að fá þig Takk hjá gaman að sjá Sörensson er alltaf frábær og gaman að fá hann í settið við sjáum hér hvernig þetta lítur út í alvöru versus Epic
og ég meina Samfylkingin að skora betur en við áttum von á. Sjálfstæðisflokkurinn að skora betur en við áttum von á. Það svona Viðreisn 14,3% sem aðver, en ég meina Viðreisn út á landi, ég svo sem töldar hafa verið að koma svolítið þaðan og þetta svo úr suðvestur þegar við býðum eftir Reykjavík. Já, við stóra breytan í þessu. Já, ég veit það. Og það er nú líka... Hvað að frétta úr Reykjavík? Býtu nú við, eitthvað að koma hér... Það er ekkert að koma. Það er ekkert að koma. Þetta er bara svo býðið til pláss á leikskóla, sko. Samfylkingin þetta sterk í Reykjavík. Við veitum það. Það er rosalega margir í að spyrja spurninga hér á chatinu. Já, tökum það eins. Já, það er bara, það dælist inn. Nú, var þetta baráttan miðstéttina, spyr Hafþór Ari. Þú veist, hver var að reyna að höfða til miðstéttina? Var einhver að reyna það? Þú veist, þetta ekki voðalega einfalt? Þú veist, ríkistarfsmenn kjósa Samfylkinguna? Þetta alveg opáslega góð spurning. Hver vildi fá miðstétt? Hver vildi rusli? Hver vildi okkur svona, eins og ég ekki með háskólapróf? Hver vildi okkur? Það var enginn að tala til okkar. Ég held að miðflokkurinn myndi gera. Jú, samfélkingin var að tala til þín. Þú vildi að borga meira. Já, borga meira. Fengum þá hugmynd á Vísindablaðinu að sko bara krönsa hvaðan kemur þetta fólk sem í efstu 5 sætunum. Já. Meira minna allt opinberi starfsmenn eða pólitíkusar. Já. Það eins og mér veist að vera bara ákveðin saga þessara kosninga það að, þú veist, nobody gives a damn about the middle class. Já, þetta bara liðið sem við fara á Amerika stæla fyrstum, drekka þess inn Túborg, við förum á Tenerife tvisar ári. Ekki styttingu vinnugunar? Það ekki verið að stytta eitt eða neitt í okkur. Við höfum áhyggjur á svona alvöru vandamálum, loftslagsvandamálum ekki að pyrra okkur. En það var engin sem hafði áhuga á þessum atkvæðum. Ég verða viðurkenna. Fannst þið Sjálfstæðisflokkurinn ekki reyna eða Miðflokkurinn að ná til þessa hóps? Nei, ekki Sjálfstæðisflokkurinn. Nei, mér finnst þeir svona bantaði þetta á. Ég veistu hvað, Bjarni Bendisson, mér fannst svolítið áhugavert. Sáuðu þegar að Viktoría Hermannsdóttir fóru heim til hans og talaði við hann, þar sem hann var út í gróðurhúsi allan tíma. Nei, ég bara skal viðurkenna það í þessu hætti. Hann hún eitthvað svona hann að baka, hann að elda, hann gróðurhús. Ég vildi sjá hann. Ég reisti mér gróðurhús. Hver reisir sér gróðurhús? Þetta það sem að sko opinber starfsmaður sem að hefur verið á háum tjekkum í áratugi gerir. Þeir reisa sér gróðurhús, kaupa sér líka trillu og kalla bara kvarta við kjörum, strandveiðimanna. Graskerið sem að Bjarni skar út þarna í tilefni Reykjavíkunar, það var ræktað upp í þessu gróðurhúsi. Strákar, það er svo mikið, sko, það er rosalega gott chat á hjá okkur, bara verið duglega að subscribe og allt það og Gísli var aðeins sem var frá. Strákar, ég verð að spyrja ykkur eitt, það er svo mikið skemmtilega spurninga. Gamlar torfærukeppnir, það er semst maður sem heldur upp á gamla torfærukeppnir, bara þegar Árni Kópsson var og allt svona. Okkar besti maður, Kari. Það er hér maður sem spyr, sko, ef þið fengið að velja ykkur ráðherrastól, hvaða stól myndu velja ykkur? Og ég verð að fá að svara fyrst, af því ég vil ekki reynda undir mér. Það er bara eitt stól sem ég langar í. Mér langar utanríkisráðherra. Ég hef alltaf séð það fyrir mig sem stórkostlegt gigg. Þú veist ekkert hvað það snýst um. Nei, ég veit ekki hvað það snýst um. Þú Hjörvar að öllum mönnum, að sem allir tímið fer að vera á einhverju snittu fundu. Já, ég er snillingur í þessu. Ég geti, já. Sko, utanríkisráðherra er eini stjórnmálamaður sem safnar fleiri vildabútur myndur Þórhildur Sunna. Já. Einhver maður hefur sannað það Gunnar Bragi Sveinsson. Ég ætla að fá að vera, ef ég bara byrja samt á þér, Gísli. Hvaða er þitt draumaráðuneyti? Ég ætla að taka ráðuneytið, það er bara forsætisráðuneytið, sjálfsögðu. Já. Það er ekki að ráðuneyti, en ég verð að segja, ég var alltaf hugsi í vikunni eftir léleg byrjun. Nei, það var eftir viðtal við Arnór Sigurjónsson. Ég held að mest áhugaverða ráðuneyti sem að maður gæti tekið við núna væri varnarmálráðuneyti. Við stöndum fram fyrir gjörbreyttum veruleika í Evrópu. Öll ríki í Evrópu, sérstaklega í Skandinavíu, Danmörk, Finnland, Svíþjóð, Noregur. Þau gera sér grein fyrir því að við stöndum frammi fyrir utanaðkomandi ógn og Ísland er strategískasti staður í Norður-Evrópu, Norður-Atlantshafi sem við getum hugsað okkur og við þurfum
þó að menn sé að tala fyrir fækkun ráðuneyta, að setja nýjan fókus á varnarmál. Hvernig ætla Íslendingar ekki endilega verja sig sjálfur með einhverju varnarliði eða her, heldur hvernig ætlum við í samráði við önnur ríki að tryggja að Ísland sem er ósökkvandi flugmóðuskip í átökum milli stórvelda að hegða okkur. Fannst ykkur ekki áhugavert samt að Donald Trump sem að taka við núna 20. janúar hann skildi hendi símtal á Bjarna Ben. Jú, minn símtal. Jú. En það fyrir sérstaklega fram hvað var áhuga samur íslenska þjóðmenningu. Já, hann búinn að lesa íslenska þjóðhætti eftir Jónas frá Hrafnagili. En sko fyrir utan varnarmálaráðið, þá myndi ég nú helst vilja vera varnarmálaráðura. Nei, hérna landbúnaðarráðura. En þú ætlar að taka þar á þetta. Já, ég ætla að vera landbúnaðarráðura af því að ég töluverinn áhuga á því málið sko. Elskar lambakjöt. Sem sagt, Halldór Laxness sagði í Reykjavík að íslensku landbúnaður væri svona sambland af meinlæta lífi og hobby. Skilur við, bara misþyrma sjálfu þér. Það er náttúrulega ekki, þetta er... Eins og við gerum í golfinu. Já, nákvæmlega. En málið er það sem að er hérna alltaf að vera að tala er það að þurfa að venda sko fæðu öryggið. Ef allir Íslendingar ætla að borða allan það fiskmöð og þurftu að borða 30 kíló af fisk á dag. Það sést á okkur hér við þetta borð að það þarf ekki að venda fæðuöryggi í Íslandi. Við getum lifað á matar í 60-70 daga. Þetta er bara svipað rugl og við erum að setja vendatolla á okkur franska osta til þess að eitthvað lið út á landi framleiða burrata ost á sauðkróki sem að bragðast allir eins og rautt búba. Skilur það þarf að stoppa þetta. Það er svona margir að pæla í þessu með miðflokkin, hvort að þetta séu vonbrigði, þú veist, þetta er svona cirka það sem að við sáum þetta fyrir þegar við rættum þetta á undan. Ég meina Snorri Másson, það er ungu strákur, 27 ára gamall, hann hefur svona vakið athygli fyrir vasklega framgöngu, svo mikla athygli að hann fekk opið bréf frá Kára Stef. Þá varst þú að gera eitthvað rétt? Nei, já, ég meina, en þú veist, fyrir kannski 8 árum síðan, þá hefði opið bréf frá Kára Stef, kannski 2016, verið eitthvað svona, ég verða að lesa þetta. En maður svona skimaði rétt í gegnum þetta og svo bara eitthvað, nefndi maður ekki pæli í þessu. Össur Skarphéðinsson mætti líka í hann. Þú veist, hann var að pikka í þessa kalla. Þetta eru bara menn sem að mega muna fífur sem feguri. Össur er bara að kaupa eitthvað strætó út í Kína núna, þetta kjósa utan kjörfundar, ég reyndi að fá hann í þáttinn, hann lendi í Kína, hann er búin að vera á mála hjá kínversku kommunistastjórnarnir núna í mörg ár. Kári Stefánsson, ég meina, voru þeir ekki að segja upp öllu fólkinu þarna í miðstöðinni hjá sér í Kópavogi Össur sagði að Kristrún hefði pakkað þær saman í spursprófum. Já, hún gerði það. Hann endur horfði bara á annan hluta, hann horfði ekki á hlutan með Þórður Snæ. Nei, það var annan hluti, já. Já, það var saman hluti. Horfum á best of úr þeim hluta. Setjum aðeins á þegar þú talar með Þór Snæ og allt það. Ég meina... Það vakti athygli. Já, vakti athygli. Ég meina, og það verðist ekki að hafa haft mikil áhrif á... Lengi verið í fjölmiðlum og verið í svona Nei, bara áfram. Okay. Hittaleiksins þar, ég lefum að segja áratugi. Já, tæpa 2. Já, tæpa 2. Nú hefur stíðin á svið stjórnmálana og þá kannski horfir það öðruvísi við. Mér langar til að bera undir þig mál sem að hefur, ég held að hafi talist óupplýst en þú tengist og hefur tengst. Það varðar skrif sem að Rannveig Rist, forstjóri Rio Tinto í Straumsvík, kærði þig fyrir á sínu tíma og var tekið fyrir hjá síðanefnd blaðamannafélagsins. Þarna var alveg Garðarsdóttir í settinu með okkur. Upplýst sem við rættum á hann. Þau skrif sem að þar í raun voru undir séu þín eða einhvers annars. Þú ert að tala um bloggfærslu á bloggsíðu sem ég og ansi margir aðrir voru með 2006. Eitthvað í kringu þann tíma? Já, ok. Ég starfaði í álverinu og þetta var ósmekklegur myndateksti við mynd sem birtist þar, það voru fleiri þarna sem störfuðu í álverinu á þessum tíma og ég skrifaði þennan myndateksta og bara ábyrgði á honum. Málið var eins og var fellt niður hjá siðanefndinni og var ekki tekið til efnislegrar umræðu. En þú sagði þar að hún hefði daðrað við að vera þroskaheft, ef ég mann þetta rétt. Já, þetta er já, ég bara get sannarlega bara gengist við því að þetta er ósmekklegt og borið ábyrgð á því að hafa skrifað þetta og sem bæði 25 ára ég og núna tæplega 44 ára ég
beðið hana afsökunar á því. Ég rendi bara aðeins í gegnum þessa texta því að interneti gemir allt og mér langar bara til að spyrja það vegna þess að nú stefnir ég að þú farin á þing eins og ég nefndi í upphaf máls míns og þarna eru svona, ég leyfi mér að segja ýmis skrif sem að skera dálítið í augu og mér langar til þess að því að þú skrifaði þetta undir dulnefninu Þýska stálið, hér einn texti sem að mér langar til að bera undir þig og tilvitnunin hefst, konur eru flugklárar, miklu klárar en innfætningarnir við sem getur mest á 3 áhugamál, þær taka eftir öllu og kryfja það. En það eru líka lævísar, miskunnarlausar undirförlar tíkur sem svífast einskis til að ná því fram sem þær vilja og helst með því að láta sjálfa sig líta út sem fórnarlömb atburðarásarinnar á meðan. Sko Vala Garðars alltaf vill hverfa hana. Hvað er höfundur þessa texta að fara? Já, þetta er bara heimskulegt rant á bloggsíðu mann sem er rétt rúmlega 20. Þetta er svona þessi stemning sem var þarna. Sem var gaman á Snorri Másson í dag. Þetta er með þess að mjög vel verið, það er eitthvað svoleiðis. Ég veit ekki hvaða erindi þetta á. Nei, ég tel ástæðu vegna þess að þú ert að stíga inn á þau pólitíska svið, þú hefur þetta mikið fjallað skrif annars fólks líka enga skilaboð. Eitthvað sem ég skrifaði áður en að ég var fjölmiðlamaður. Nei, það held ég nú reyndar ekki. Mér finnst nú eiginlega mjög líklegt þessi færsla þótt að hinn gæti hafa skarast við það. Þetta er líka áður en þú sest í stjórn UN Women. Já, töluvert áður. En lýsa þessi skrif þá ekki viðhorfinu til kvenna? Að sjálfsögðu ekki, Stefán. Þá liggur það allavega fyrir? Bara, þetta er væntanlega í einhverju samhengi. Ég náttúrulega hef ekki lesið þessa texta í 2 áratugi, sko. Nei, en þetta eru endurtekið skrif, þú segir líka hér, þeir væru kallarnir endalaust frústeraðir og pirraðir þar sem meirihluti kvenkyns viðurkennir. Við þurfum að fara í nýjar tölur í Reykjavík Suður. Við slumum kannski pásum þetta bara og förum eftir. Það er mínúti eftir þessu. Við slumum að nýjar tölur, það er í Reykjavík Suður og nýjar tölur í Reykjavík Suður. Gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel, Reykjavík Suður. Þú mátt byrja. Ok, þetta er helmingur atkvæði. Þetta er alveg hellingur. Þetta er mjög mikið. Auðir seðlar eru 197, 197 og aðrir ógildir seðlar 33. Þannig að vanda sér mikið. 33. Atkvæðin skiptast þannig. B-listi Framsóknarflokksins 1014 ekki Willum þarna. Willum er ekki í Reykjavík Suður. 1014 atkvæði. C-listi Viðreisnar 3736 atkvæði. 3736 Þetta er mjög sterkt í fyrir Viðreisn. Þetta hljótur samt að vera vonbrigði. B-listi Sjálfstæðisflokksins 4079 atkvæði. 4079 atkvæði. Þetta er líka vonbrigði, mikið vonbrigði. 2847 atkvæði, 2847 atkvæði. Jóðlisti Sósíalistaflokks Íslands 1180 atkvæði. 1180 Það eru inni með mann. L-listi Lýðræðisflokksins Samtaka sjálfsákvörðunarrétt 187 atkvæði. 187 atkvæði. M-listi Miðflokksins 2176 atkvæði. Ég myndi halda að þetta væri gott fyrir 2176 10% eða hvað? En erum við að spila þetta hægt? Pírata 793 atkvæði. Það er ekki gerast hjá byrjutum og það er ekkert að gerast hjá við. Þetta er steindautt. Ég held að sósíalistarnir ná ekki inn þrátt fyrir þetta. Þetta er leki undir 5. Jafnaðarmannaflokks Íslands 5057 atkvæði. 5057 atkvæði. Þetta er Kristrún. VAF listi Vinstri-hreyfingarinnar Græns framboðs 650 atkvæði. Nei. Það er í gangi. Veistu hvað, þú veist,
bara heima á mig núna, það er bara... Þetta stemmir, takk fyrir þetta, Leifur. Þetta stemmir allt saman, takk fyrir þetta. Huguminn er hjá aflega. Já, huguminn er heima á mér, Við erum bara samhyggjustöður, þetta er bara hræðilegt. Afi minn stofnaði, var einn af stofnfélagum kommunistaflokksins á Íslandi og var þarna hjá sósíalistum á sínum tíma og... Þetta er samfélkingin með 3 menn. Þetta er ekki gott. Þarna er Hildur Sverrisdóttir að mælast inni hjá Sjálfstæðisflokknum. Birgir Ármannsson úti. Það er ekki rétt. Nei, þetta rangar tölur. Fake news. Sko Reykjavík Suður, það er Áslaug. Já. Og Kristrún og Lilja. Það er auðvitað munur á Reykjavík Suður og Reykjavík Norður þar sem að Gulli er ótrúlega sterkur í Grafavogi. Grafavogur er Gullatán. Hann kallar sig þingmann Grafavogs. Já, þannig að hann er mjög sterkur þar. Þannig að við höfum von á Sjálfstæðisflokknum sterkari í Reykjavík Norður en Reykjavík Suður. Það er ekki ástæðulaus. Sem hann hefur ekki verið. Nei, en ég á von á því að Þú átt von á því, já. Ég myndi þessu tölu, 18,8. Ég þeir verða hærri í Reykjavík Norður. Ég las eitthvað í það að Kristrún setti Dag B í Reykjavík Norður. Já, þú last eitthvað í það. En Gísli, stóru tíðindi þarna eru að sjálfstæðiskonan og fyrir þingmaðurinn og ráðherrann Sigríður Andersen er inni fyrir Miðflokkin. Er það ekki bara mjög jákvætt fyrir landið? Það er bara mjög mikilvægt fyrir þingið og alla og hún tekur þetta mikla pólitíska áhættu í átökum við sinn fyrrum flokk. Þar sem hún fekk ekki hljómgrunn í átökum sæti í uppstillingu. En miðað við þessar tölur þá er Sjálfstæðisflokkur komið 20% á landinu öllu, bara 20% slétt. En Samfylking samt að mæla stærst. Sem er nú töluvert yfir það sem að spáð var. Já. Það er Jóhann Páll sem er efstur í Suður. Fyrstu þingmaður. Þetta er Lilja Dögg að mælast inni. Rétt. Og Jón Pétur Símsson er þá næsti maðurinn. Já, þau gætu skipt sætu. Hann þarf nú ekki mikið til að komast inn. Hvað er það mörg sæti? Jú, 979 atkvæði. Ég var beðinn af einu sem var að koma inn. Frábær regla í fjölmiðlum. Það er að segja frá hverjir hér eru. Gísli Freyr, Þjóðmál. Við viljum ekki gefa hverju við erum. Og Örn Arnarsson. Mér finnst þetta góð ábending. Það er ekki kynnt ykkur í langa tíma og það er ekki, við erum ekki með subtitles. Nei, við erum með yfirtitla hér. En Örn, hvað er þinn ábending? Ég held að ég sé einu ykkar sem að mætt á Liverpool-leiki, Nei, ég hef komað að fylg. Ég held að við varum hérna nafnblind. Já, við varum hérna nafnblind. Og þetta, ég hef nú líka að taka fram að það er bara ein Liverpool-treyja hérna upp á... Já, það er treyja mín. Hérna treyjan eru frá alvöru liði. Við fengum þetta Jóa Útherja þetta. Ég veit þú horfið bara í eina átt. Þetta er frá Jóa Útherja. Mér langaði að segja Hjörvar myndist á hann og að hjálpar að gera grein fyrir hverju er. Þegar ég bara eitt af fyrst skiptunum þegar ég var nýtekinn við fjölmiðlapistlunum hans Andresar á Vísildvæðinu og byrjaði ég fjölmiðlapistil einhvern veginn á þessum orðum. Á undanförnum árum hefur Kári Stefánsson sendt opið bréf til allra Íslendinga fyrir utan Halló Labba. Kári svaraði þessu. Sendi grein á Vís til að segja frá því þegar hann hafi actually sett bréf til pappans Latta og það einhverjum hestaviðskiptum kringu 1980. Er kertafleiting hafin við Iðnó til minningar Vinstri græna? Mér sýnist það. Þetta er rosalegt. Þetta er slíkt gjörningaveður í íslenskri pólitík og allt byrjar þetta á því að Katrín Jakobsdóttir býður sig fram til forseti Íslands. Allt það sem við erum að gera hér í kvöld er afleiðing að forseta frambóði Katrín. Það væri ekki þingkosningar núna. Það var ekki kosningasón núna. Nei, já, hvað værum við ekki? Við værum sennilega á Flórida að spila golf. Ég meina þetta er Ég væri að fara að liða på Manchester City á morgun. Þetta er ekki bara Vinstri grænir, þetta er kommunisthreyfingin og afleggjar hennar að leggja staf. En Samfylkingin er að keyra hart á Epic Bet, er að yfirkeyra bettið þar eða að segja jafnvegis
tölunar. Gera vel, Sjálfstæðisflokkurinn er fyrir ofan. Sjálfstæðisflokkur og Samfylking, en sjáu þið að Viðreisn að undirmæla alveg svakalega. Já, það var eins og manni grunaði að þeir myndu gefa eftir að lokum hvort að ykkar maður í Suðurkjördæmi hafi eigið þátt í því. Það er samt annað áhugavert að gerast hér í kvöld. Píratar eru dett út. Já, og það búaðar Píratapartíð er búið. Já, við erum saman það við Gísli, við höfum rætt þetta við fleiri menn og svo kenning hefur verið svona á floti að með brotthvarfi Pírata af þingi sé bankarhruninu endanlega lokið. Þetta er kenning sem ég setti fram í þjóðmálaþætti og Andrés Magnússon vísaði til og Já, en við viðkennum það ekki. Við erum bara ósammála því að þú hafi fyrstur hugsað þetta. Ég ætla að við verðum að labrinum að vera þegar ég nefndi þetta við fyrst. Ég er hérna, við þurfum að fara allir saman til livs að borða það hérna hjá þeim. En það merkilega við Pírata er það sko að fyrir mér er Pírata svona eins og fólk sem fara á stórmót í handbolta. Ég hef aldrei hitt þetta fólk. En það virðist vera af því að alltaf þegar þú er myndum í stúku þá er allir í bláum búningi þarna og ég held ég þekkt alla. Ég finnst þetta alltaf mjög bagalega árás á handboltan sko. Nei, og veist hvað við samt. Já, þessi framara hérna, en það skal þó tekið fram að þó að við séum á landsvísu með þessa tölur með sósíalista, Pírata og Vinstri græna, þá er ekki ennþá útilokað að það muni einhverjir ná kjördæmakjörnum mönnum inn. Og það sáum við til dæmis hjá, var það ekki sósíalistum núna? Í Reykjavík, eða hverju voru það? Hver var þetta inn með mann þar með við nýjustu tölur? Lilja, það var Lilja sem var að mælast inn, það var ekki sósíalistar. Var það ekki? Nei. Þorgerður Katrín er að sleikja sárin, þetta búið að vera kannski þingra kvöld hjá þeim en þau vona eftir, en ég held hún sé svona að beri sig vel allan með við myndirnar. Heyrum hvað hún segir. Þetta er mjög úthugsuð pólitísk ræða. Við erum að fara yfir stóra hjalla, við erum að ná kjördæmakjörnum þingmönnum inn á landsbyggðunum, við erum að festa okkur í sessi sem flokkur fólksins allt land. Flokkur fólksins. Hún er Inga Sæland þjóðarinnar. Hún er að lita hárið á sig svart. Er að fólki vill breytingar og fólki vill Viðreisn í ríkisstjórn. Sko aðeins til að setja hlutina í Ég sagði mikið. Hvað segir Ólafur Þótt Harðarsson? Já, ég tek að mér. Kosningar, allir vita fyrir hvað við stöndum. Við erum líka með áætlun og skipulag hvernig við förum inn í samhenta vinnusama ríkisstjórn. Hún er enn í lykilstöðu, þrátt fyrir allt. Hún er líklegri til að verða forsætisráðherra heldur en nokkur annar. Þorgerður er alveg ótrúlega seg. Öllum stuðningsfólki, öllum frambjóðendum fyrir hvað kosningabaráttan var stórkostleg. Allir krafturinn sem ég fékk frá okkur og því ég lagðist á pottan í gærkvöldi, þá var ég svo þakklátt fyrir það að við stóðum vaktina, við fórum ekki í hræðslu áráður og neikvæðni, við vorum á jákvæðu bylginni, við vorum með jákvæð skilaboð, við hlustuðum á fólkið og við ætlum að skila þeim inn í ríkisstjórnina á jákvæðan hátt. Sko Þorgerður Katrín var að vissa, hvað segir þú? Það er hljóðið komið í Ég ætla ekki að segja neitt ómlegt. Nei, ég er að segja, þetta er svona gott dæmi það verður engin afgerandi niðurstaða af þessum kosningum. Og þetta er svona dæmi hvernig hún að tala að hún sé flokkur fólksins með 14% aðkvæði, landsvísu aðkvæði. Það er allir reyna að kleima að það er ekkert skýrt umboð sem er að koma. Það er alltaf eitt þessi sigur. Allir formennir eru búin að æfa ræður út frá ólíkum möguleikum. Og þetta er bara mjög æfð ræða. Þið sáu þegar Kristrún var að fara á svið, þá kom Proppi og hann hvíslaði hvaða línu ætlar að taka núna. Þau vita að það er aðeins að leka úr fylginu. Kjaran meina ég, hvernig maður að muna öll þessi ættanöfni í samfélkingunni og þetta eru, allir þessi flokkar eru að undirbúa ræður út frá þessu og svo eru þeir auðvitað að reyna að mynda sér stöðu út frá því hver staðan verður á næstu dögum í viðræðum. Ég held að þó að Viðreisn sé að mælast kannski með 14% landsvísu að þeir verði algjörlega lykilstöðu. En eftir því sem staða Viðreisnar verður veikari, þeim mun meiri verður stjórnarkreppan
vegna þess að þarna getur við verið að horfa upp á að eiginlega öll stjórnarmyndunar mynstrin sem við getum séð, þau verður bara í kringu 32 sæti. En þá verður áleitað spurning sem að Hjörvar var að spyrja, sko, hver er stefning Hafþór middle man? Stórkostlegt breytist, þá verðist þetta vera einhver leiti að líta tölvöld vel út fyrir okkur. Ég bara veit ekki hvað skal segja, sko, ég veit ekki hvað skal segja. Hann er ekki norður, það er ekki konatölu þannig þá. Þau eru öll að horfa á RÚV. Hvað er að þessu miðflokksfólki þarna? Allir inn að horfa okkur. Þeir voru búin að segja okkur að þeir myndu horfa á okkur. Við sögðum það í upphafi kosningavökunar að þeir eru nýjir og kampakátir þingmenn. Þetta er þetta kampakátir stuðningsmenn. Þú ert vantanlega kátur líka? Sko, Haukur, ég myndi segja, og bara hann var að lýsa í hreint út, sko, ég vil líta svo á að við séum mögulega að sjá upp á einhverjar svona nýrrar hreyfingar innan íslenska stjórnmála. Ég vil að stuðla því að gera eitthvað aðeins nýtt, gera þetta aðeins öðruvís en þetta hefur verið og tala aðeins hreint út og svona. Segja hluti sem ég finnst ekki að hafa fengið einhvern veginn næga umræðu í stjórnmálunum. Og ég verð að segja, þú veist, af þessu dótið að dæma og bara fólki sem ég tala við, þá sko, ungt fólk dýrkar þetta dæmi, sko. Og það hefur verið að bíða eftir þessu og mér líður þess að þetta sé bara einhver leiti að lenda núna hjá okkur og bara sjáum hvernig fer. En ég meina, já, ég veit ekki hvað skal segja, við erum á leiðinni á þing og bara, þú veist, segð þú mér, hvað maður að gera þarna, skilur? Það er stuttur tími síðan þú varst frambjóðandi og núna lítur út þegar þú sér þingmaður. Þetta gerist á örskot stundin ánast. Já, og þessar vikur hafa náttúrulega verið ævintýrlega brjálæðislegar og á meðan maður í viðtalið þá er kannski rétt að segja, lýsa því hve djúplega og innilega þakklátur maður þeim sem hafa umborið þetta ástand sem ég hef skapað. Strákar, ég ætla aðeins að þakka niður í Snorra. Hann er komin í eitthvað bull núna. Þakka ræðuna. Og verður ekki Snorri, hann fer yfir í Sjálfstæðisflokkinn á næsta kjörtímabili, á þessu kjörtímabili. Er það ekki? Sjáum við það ekki, ekki sviðsmynd sem við svona sjáum fyrir okkur að hann verði ekki áfram í miðflokknum eða sjáum við að hann taka 4 ár í miðflokknum? Sko, Snorri þetta reyndi að komast á listæði á Sjálfstæðisflokknum. Hvernig veistu það? Já, Stefán upplýsti það nú í þætti að hann hitt átt fund með Bjarna Benediktssyni. Getum við spilað þá? Já, ég hef reyndar heitt þetta líka. Ég vissi... En sko, vandi Sjálfstæðisflokksins fyrir þessa kosningu var sá að hann var ekki að lofa nýliðum öruggum sætum. Nei. Og mörguleiti bara skiljanlegt, ég meina að Snorri Másson kemur nýrinn í pólitík, hann veit fara á þing og hann fær oddvitaðsæti á miðflokknum og hann tekur það. Og hvað hefur þú gert? Ekkert af því, ég hefur ekki gert það saman bara. Sigurður Andersen gerði það sama og engin ástæða til að gera lítið úr því. Þannig að það er ég veit ekki hvort hann komi yfir, ég meina það er komi yfir í Sjálfstæðisflokkinn. Sigurður Andersen, heldur hún komi yfir? Já, ef annað þeirra kemur þá kemur hitt. Fór hún aldrei, ég held hún hafi aldrei farið úr Sjálfstæðisflokknum. Ég held að Sigurður Andersen sé genetist sjálfstæðiskona. Mér langar aðeins til að setja hlutinni samhengi fyrir áhorfendur, sko. Þegar Viðreisn kemur fyrst inn á þing, svo ég teki Ólaf Þór Harðar momentið þá fá þeir 10,5% fylgi og 7 þingmenn. Já. Þannig að þeir ná mjög góðu kjöri strax þegar þeir koma nýjir inn 2016. Þeir detta svolítið niður 2017, strax ári eftir munið þeir fóru ríkisstjórn missa 4 þingmenn, missa 3 þingmenn og síðan aftur 2021 þá bæta þeir örlitlu vissi, með 5 þingmenn á þess að gera lítið og sigrið þeirra núna eða þeir viðbútt sem þeirra fór núna, þá er þetta ekkert rosalegt sko með það hvernig þeir komu fyrst inn á þing 2016. Nei, þetta er að sjá Snorri Másson gekk á fund Bjarna Ben. Það er þessi frétt. Ég var spila þetta eða við erum hér konum með þungavettamann í stúdíóði í raun og veru í Andrisi Magnúsinni. Spilum þetta samtal hérna og meðan Andris kemur sér fyrir. Já, svona gera það. Hvenær hittur þú Bjarna Benediktsson síðast? Ég hitti Bjarna Benediktsson, hvenær hitti hann síðast? Ég hitti hann ekki fyrir svo lengu. Fyrir hvað svo lengu? Ég get svarað því að þú vilt ekki svara því sjálfur. Ég myndi segja að ég hafi hitt hann þannig að ég svarði því bara alveg hreinskilnislega í ekki þessari viku, heldur síðustu vikun. Hvar? Stjórnarráði Íslands. Hvað fór ykkur á milli? Okkar á milli, mér bara samtal. Hvað? Það er bara trúnaðarsamtal okkar á milli. Var þið boðið sæti á lista Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík? Ég held að menn sé ekki að bjóða fólki sæti með þeim hætti. Það er hægt að hvetja fólk áfram til þess að bjóða sig fram og annað eins. Það er ekkert verið að gera einn svona tilbúð, sko, enga pakkadíla. Þetta er áhugavert.
Andrés kominn, þetta var áhugavert spjall. Snorri var í viðræðum við Bjarna það hvort hann ætti að taka sæti fyrir flokkinn. Já, ég meina þú veist, við vitum alltaf ekki nákvæmlega hvernig þetta samtal átti sér stað. Bjarni baði að hitta sig, sjálfsagt að þýfka hann eitthvað svona. Já, var það Bjarni sem baði hann að hitta sig? Eða... Ég fekk það nú svona á tilfinninguna, já. En mér skildist reyndar að það hefðu fleiri verið búin að svona aðeins að tala við hann eitthvað áður. Ert þú að drekka kristall hér? Ég að drekka kristall þegar enginn búið með kampaður. Ég ætla að ná í glas. Herru, hérna... Ef að kynna fyrir áhörður, ég er komin Andrés Magnússon, fulltrúi ritstjóra á Morgunblaðinu. Já, hún var í þessum stórskemmtilega þættiðinum í fyrradag, var í gær. Var á þann þættinu mikla? Já, það sem að þið fóruð yfir stöðuna. Ég held að Snorri sé í Reykjavík Snorri hann er Reykjavík suður. Já, það er að koma nýjar tölur. Það eru nýjar tölur, við slum fara til í Reykjavík norður þar sem að Heimir Örn Herbertsson er klár. Yfir til þín Heimir, má byrja. 20.793 atkvæði. Auðir seðlar eru 208 og aðrir ógildir seðlar 39. Atkvæðin skiptast þannig. B. Listi Framsóknarflokksins 812 atkvæði. C. Listi Viðreisnar 3.238 atkvæði. 3.238 atkvæði. Þetta eru vondartölur fyrir Ása. D. Listi Sjálfstæðisflokksins 3.834 atkvæði. 3.834 atkvæði. Við erum 8,8 í suður. F. Listi Fólksins 2.211 atkvæði. 2.211 atkvæði. J. Listi Sósíalistaflokks Íslands 1.144 atkvæði. 1.144 atkvæði. L. Listi Lýðræðisflokksins Samtaka sjálfsákvörðunarrétt 166 atkvæði. 166 atkvæði. M. Listi Miðflokksins 1.608 atkvæði. 1.608 atkvæði. P. Listi Pírata 1.119 atkvæði. 1.119 atkvæði. S. Listi Samfylkingarinnar Jafnaðarmannaflokks Íslands 5.759 atkvæði. 5.759 atkvæði. Já, þetta er risastur. V. Listi Vinstri hreyfingarinnar Græns framboðs 636 atkvæði. 636 atkvæði. Og Y. Listi Ábyrgrar framtíðar 19 atkvæði. 19 atkvæði. Takk fyrir þetta, Heimir Örn. Þetta var, já, takk fyrir þetta, Heimir. Þetta eru dundurtölur. Hérna Andri segðu okkur frá þeim og dundraði mækin. Sko, það sem er náttúrulega að gerast þarna er það að það er búið að telja heilan haug af atkvæðum. Þessi staða, hún á ekki eftir að breytast mikið nema bara í utankjörfundaratkvæðum hafi verið einhver allt önnur staða og það er ekkert sem gefur til kynna að það verði þannig. Þannig að Samfylkingin, hún getur vissulega að hrósa sig þarna eins og reyndar var búist við. Þetta er eitt sterkasta kjördæmi og fátt það að segja. Sjálfstæðisflokkur er samt að bæta við sig manni þarna sem er stór undarlegt. Já, sko, ef þetta ræti svona og Þórður Snær tekur ekki sætt að lista, þá er Sigmundur Ernir þingmaður. Frábært. Hann er 50 manna lista. Hvað meinið þið? Nei, en sko, hérna, þetta er alls ekki... Hvað segja maður? Þetta er alls ekki slæm staða fyrir Sjálfstæðisflokkin í þessu kjördæmi. Það hefur verið á undanförnum árum töluvert lægra heldur en suðurkjördæmið. Brynjar Níelsson inn í þetta. Þetta er bara sko alveg ágætt og hérna... Það eru líka tölur að sko fara mjög illa eins og fyrir sósíalista og pírata. Þeir eru ekki að ná inn mönnum í kjördæminu þó þeir nái yfir 5%. Já, sko 5% er náttúrulega bara viðmið á landsvísu það hvort þú fáir uppbótum en eða ekki. Þetta er það sem að menn horfa til og segja að ef þú nærðir þessi mörk að þá ertu að ná einhverjum árangri en það er ekki gefið eins og sést þarna. Nei. Og eins og þið sjáið að það er Sigmundur Ernir sjálfur sem er sko næsti maður innsaka þessu. Þórður Snær er þarna enn á hann vomir yfir. Jú.
Nei, þið sjáu að það er ekki langt í Gunnar Smára. Nei, þetta er ekki mörg atkvæði. Hvað er þetta? 465 atkvæði? Og þar geta alls konar hendingar átt í stað og þegar að síðan þessi útreikningur fer af stað, hann er mjög skrítin og það er nánast tilvíðunarkennt. Brynjar er inni, en Lenja Rún sem var samkvæmt þjóðarpúlsi Gallup í gær inni, sem eini kjördæmakjörni þingmaður Pírata, hún er úti. Þannig að Píratar eru með þetta ekki að fara að ná einum einasta mann inn. Ef að ræða sko Framsókn ekki landið allt. Ef að kíkja aðeins á landið allt, strókar, ef að setja á skjáin. Þetta er óbreyttu þingmannafjöldi hjá Sjálfstæðisflokknum milli kosninga. Hvers konar sjón ert þú með maður? Ert þú hjá Pólsinni skefinu 2 að kaupa gleru? Vil ég rétta mannunum sjónuga? Samfylkingin að bæta við sér 10 þingmönnum. Það er ekki neitt. Já, Viðreisn að bæta við sér 5. Flokkur fólksins 3. Sko, þessi úrslit fyrir Viðreisn er langt frá því sem að menn voru að vænta. Sko, ég held að ef úrslitin verða á þessa lund og með hvað er búið að telja mikið, þá mann ekki vona að þau breytist rosalega. En sko, Samfylking getur alveg svona rósað einhverjum. Það er okkar maður í Norðausturkjördæmi. Ef við ekki að hlusta á hann. Gestur Jónsson, gjörðu svo vel Gestur. Gjörðu svo vel, já. Þetta koma nýjar tölur úr Norðausturkjördæmi. Talin hafa verið 10.000 atkvæði. Nú er þetta komið hellingur. Auðir seðlar eru 174. Ógildir eru 11. Atkvæði skiptast hannig. Framsóknarflokkur B-listi 1318 atkvæði, 1318 atkvæði, Viðreisn C-listi 1015 atkvæði, 1015, Sjálfstæðisflokkur D-listi 1458, Flokkur fólksins F-listi 1429, Sósíalistaflokkur Íslands, J, 300 atkvæði, 300, Lýðræðisflokkurinn, L, 63 atkvæði, Miðflokkurinn, 1308 atkvæði, Píratar, 186 atkvæði, Samfylkingin, S-listi, 2371 atkvæði, og Vinstri grænir Vaflisti heldur betur 367 Vinstri grænir, þetta á að vera besta víi Vinstri grænna. Það er búið hjá Vafli. Það er bara búið. Já, við getum afskrifað þá, en Samfylkingin er að koma gríðarlega sterk út þetta. Logi Einarsson er bara vinsæll maður. Markmaðurinn. Já, og Jens Garðar. Var hann markmaður? Já, markmaður. Minnsti markmaður í sögu Íslandsmótsins. Ok. Jens Garðar er að skaffa 2 þingmenn eins og áður, það er óbreytt, en staðan er auðvitað mjög veik. 14,9% er ekki miklar heimtur fyrir þennan flokk. Maður hefði haldið að miðflokkurinn myndi sækja meira þarna, en þá segi ég eins og vinir mínir hér fyrir kvöld, við hefum eftir að telja utankjörfundar atkvæðin hjá hinum dreifðu byggðum. Þetta er en er þetta ekki svona ákveðið pattern, Andrés, sem að verum að sjá land allt, að vinstriflokkarnir, þeir eru bara ekkert að hífa þessu upp í 5%? Nei, ég held að sko, ef við horfum á þetta í heildina, að þá má alveg halda því fram að Flokkur fólksins í einhvers konar sigur hérna, þau eru að ná inn bara rosalega vel á þessum loka metrum. Þau eru greinilega að taka til sín töluvert af óákveðnu fylgi. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn geti vel við unnað svona varnarsigur, þráttur að manni sýnist að hann mun nú valla ná í 20% eins og ég veit að þeir voru að vonast til. En Samfylkingin er hins vegar að ná náttúrulega bara, þú veist, talsvert betri árangur heldur en að stemdi í núna síðustu dagana vegna þess að hún hafði verið að gefa töluvert eftir. En sko horfum samt sem að til þess að það er ekki nema 10 mánuðir síðan að hún var í 30% samkvæmt könnunum. Þannig að ég veit að sko, þeir vildu nú gjarnan hafa fengið aðeins meira en þetta og ég hugsa að vinnur okkur í miðflokknum segja það sama, þeir áttu vonaði að vera að hala en tölvört meira heldur en að hafi verið að gera til þessa. En SCB,
Mér sýnist að þeir sé nú bara ekki að ná þessu. Nei, þetta er svona, þetta hangir mjög tæft. Ég veit að Dagur B. Eggertsson, guðfæðurinn sjálfur, að hann er búin að vera að vinna því núna síðustu daga að reyna að tala það saman svona fyrir kosningar. Það vantar einn þingmann upp á það. Þessi staða kallar á algjöra stjórnarkreppu. Já, í rauninni. Þetta eru hrikaleg úrslit upp á stjórn landsins til næstu ára. Já, sko, já, ef við ætlum bara að hanga í sögunni, menn þurfa eins og kannski stundum að taka á sig rögg þegar að eitthvað svona blasir við og tala saman hluti sem það er ekki tala áður saman og látið einhverjar fornaldar erjur liggja. Já, en þarna vantar samt bara eitt þingmann upp á samfélkingu Viðreisn ef maður vilja fara þessa draumaríkis og góðafólksins. Tæpasti meirhluti. En sko, við skulum ekki sleppa því að nefna það að svo staðreynd að Vinstri græn eru þarna dottin út, Píratar sömuleiðis sýnist manni og fátt sem bendir til þess ennþá að sósíalistar munu sko ná einhverjum árangri sem að máli skiptir. Eru þetta endalók bankahrunsins? Ég held að minnstakosti hvað Pírata varðar þá sé svo raunin. Manni sýnist... Tyrkjaránunu lokið? Loksins. Nei, það verður náttúrulega, þú veist, önnur stemning á þinginu ef það er farin hérna... Það verður enginn á sokkalistónum? Nei, og þú veist, vegna þess að hvað hafa þau í raun og veru lagt til þingstarfana? Eða horfa það sem Píratar eru búin að gera. Þeir eru búin að vera hvað á þingi 11 ár. Það hefur ekkert lagt að mörg. Píratar eru búin að vera í 11 ára þingi og þeir hafa ekki náð einu skipi. Það sko að dælast inn spurningar. Þú veist, ég hef algjörlega vanrækt spjalli hérna, hér er fólk að bomba inn spurningum, likeið vídeóð okkar og subscribeið og alltaf þannig pakkan. Andrés, verum að ræða framsókn í borginni. Það kemur mjög illa út í bæði Reykjavík Norður og í Reykjavík Suður. Þeir eiga borgarstjóra sem að hefur ekki bara farið ágætlega af stað, þú veist, heilt yfir. Ég rosalega vonbrigði bara hversu óbúslega illa bæði Ási og Lilja er að koma út úr þessu. Jú, en þetta var nú svolítið viðbúið að Reykjavík hefur aldrei verið sterkt kjördæmi. Nei, en bjóstu ekki við því samt? Ég ekki bjóst ég við því, ég átti vonað að þetta var alveg steindautt hjá þeim. Sérstaklega náttúrulega að Ásmundur Einar var búin að fara svo illa ráðið sinu í þessum málunum grunnskólan sem að þegja af sér og fólk var bara mjög hneykslaði yfir ástandinu þarna. En hann virtist ekki keppa sér neitt upp við það og ég veit að hann er vinsæll á þessum bæ fyrir alla sína þjóðarhallir og svona en það dugir ekki til vegna þess að nei, meina, fólk fannst held ég réttilega að það vantaði eitthvað mikið upp á, ég meina menntamálaráðherra sem hefur ekki áhuga á menntun barnanna, hann þarf að finna sér eitthvað annað að gera. Lilja var kannski ekki á sama stað en það sjáum við að hún er að svona hala meira inn en þetta er rosalega erfitt og auðvitað það þannig að allir stjórnarflokkarnir voru og eru að verða fyrir höggi. Sjálfstæðisflokkurinn hefur unnið eitthvað þrekvirki hérna á einni viku sýnist manni með að við svona hvernig kannan hafa verið en þó ekki meira en þetta. Nei. Þannig að ég held að fyrir Framsókn þau eru að missa út mögulega gervalla forystusveitina. Og þú veist, ef það hefði bara verið Sigurður Ingi sem hefði fallið út af þingi það hefur þetta að lifa við það og hann hefði jafnvel getað orðið utanþingsráðherra og alls konar. Það er bara ekkit lengur í myndinni og þeir þurfa bara að fara að huga því hvernig ætlum við að halda lífi sem flokk. Okkur hefur verið tíðrætt þessa vakandi hugmyndafræði, það segja woke og þessi vakandi hugsunarháttur Framsókn prófaði þetta núna. Fór í Suðurkjördæmið, fórnuðu formannum sínum fyrir þessa vakandi hugmyndafræði sem að virðist vera að deyja í heiminum. Eru þú veist kjósendur að segja nei við þessari tilraun Framsóknarflokksins? Mér sýnist það og reyndar sýndist mér nú að Framsóknarflokkurinn gefið sjálfur upp á hana á miðri leið þetta væri bara tóm. Nú er Karen Kjartansdóttir, getur við nefnir hana hérna inn í setið? Hún er í... Hvar er Karen Kjartansdóttir? Hvar er hún? Getur við hringt í hana á Facebook? Nei, ég meina þetta er bara staðan og mér finnst reyndar undarlegt því að við tölum stundum að skólengurum straumum hingað til Íslands. Okkur nefndi enginn hið augljósa, þú veist, eftir að Trump vann og menn sá að það eru ungi kallmenn sem voru að styðja fólk sem hafði ekki endilega komið að kjósa áður. Það er svolítið sama lið og Snorri Másson búin að vera að gera út á með ágætum árangri sínst manni. Svona þessi millistæð, þessi
ekki háskólamenntaðir kallmenn sem að óháskólamenntaðir kallmenn með tekjur. Já, með tekjur. Sko, það einhver sem segja, sko, hérna Magnús Viðar Skúlason sem mjög svona skelegur náungi sem hann kemur hann háskólamenntaður. Hann háskólamenntaður. Hann segir hérna, hann segir Run DMC. Hann segir bara DMC. Hann vil sjá DMC. Það næst bara ekki. Walk this way, segi ég. Það næst bara ekki. Það næst ekki það er rosalega mikið að dauðum atkvæðum akkurat núna. Já, þetta næst samt ekki, það? Já, ekki eins og staðan en sko þarna þarf svo lítið að breytast. Ég meina, ef þessir 3 litlu flokkar eru bara farnir við að vera þetta. Jú, það er 33. Þá breytist staðan. Ef það komið 33. Já, vel gert Magnús. Herðu, þetta er frágengið. Þú, þetta verður að koma á fundinir í Valhöll núna? Já, ég þarf að setja gullkeðunar á mig og allt saman. Þessi spurning er samt ekkert fárlega því að það var spurt þessu fyrir svona 10, kannski 2 vikum. Það voru menn að velta fyrir sér gætu Sjálfstæðisflokkurinn, Miðflokkurinn og Viðreisn mynda ríkisstjórn saman. Þú veist, þá byrjaði Þorgerður Katrín svolítið að tala það af sér. Þorgerður er samt vinkona Sigmundar og hún getur með Bjarna. Já, hún vil bara verða forsætisráðherra á þetta. Þannig að þetta snýst það miklu frekar. En spurningin er hvort er þetta Ertu vissum að hún vil ekki vera utanríkisráðherra til þess að þoka öllu sínum Evrópumálum? Hvort er þetta, já, eða vera meir í Berlín, DCM eða er þetta SCB? Það næst ekki. Nei, hvað það mörg sæti? Það eru 31. Það segir okkur að Þorgerður Katrín getur ekki myndað meirihluta til vinstri nema að hafa það 4 flokkastjórn. Það er rosaleg ákvörðun að mynda ríkisstjórn með 4 flokkum. Það er bara, sko, próblemi hérna er það að sigurveri kosningana, flokkur fólksins, að það þorir enginn að fara í ríkisstjórn með honum. Ekki með Ragnar Þórir á lista. Já, sko, ég meina... Eða Ásthildur Lóa. Já, eða Sigurjón. Ég meina... Já, Sigurjón er okkar maður. Verð ekki með þetta. Við erum strandveiða menn. Já. Ég ætla ekki að taka þetta. En sko, þau, hérna, þeir, sko, 2 og mögulega þau 3, þau láta ekki fyllilega að stjórn. Þau, hérna, Inga getur ekki sagt en hvað sem er. Og ég reyndar held ég að Ragnar Þór muni sko vera búin að stofna eigin þingflokkar varir en bara menn leggja ekki í það að hérna mynda stjórn vegna þess að við vitum það hjá öllum ríkisstjórnum þá koma upp einhver mál, koma upp einhver vandamál sem það er að leysa úr og ætla að menn að taka sénsinn á því að það muni ekki bara einhver geðsræring taka völdin hjá flokki fólksins Ragnar Þór framtíð bara algjörlega, bara einhver furðulegu nætu fundur sem engi skilur einhver andaglas og það voru bara einhvern veginn einhver ruggli og svo bara allir daginn eftir var bara stjórn mynda ríkisstjórn með manni eins og Óttarr Proppé sem er með svona hálflitaðan hýjung niður eftir öxlunum og kom svo í ljós að hann var stabilisti maðurinn borð Við ættum að bíða við okkur í Íslandum að búa til stuður og það, hvað líður langur tíma undir Ragnar Þór fer úr þingflokkum? Þetta eru 180 til 240 dagar. Hann verður komin utan flokka eftir x langa tíma. Innan árs. Þetta er mikið undir. Er það gamlega góðið 200 kallina? Það er eitt sem mér langar að ræða við ykkur, því að sko, fótbolti snýst mjög mikið recruitment. Það er að segja að menn skiptum lið og fara yfir, Ólafur Ragnar var einhvern tíðan framsóknarmaður, verður síðan alþýðubandalagsmaður. Ef þú skoðar hérna, og þú ert búin að fylgjast með lengur en við 3. Hvað ertu hérna með aldurshortama í gangi? Nei, alls ekki. Eigum að hlusta og þær er komið gott eða? Eru það vinsælar að við verðum að heyri þeim? Já. Það eru vendingar. Það eru rosalega vendingar. Já. Þarna eru sko mannskapur sem við tölum mjög mikið í okkar hlaðvarpi bara hreinlega hverfa braut og ég held að það sem að verkefni sem liggur fyrir okkur sko er náttúrulega fyrst og fremst að kynnast þessum nýja mannskap sem er að koma að inn sko. Finna ný fórnara. Þetta verður heilmikið vinna fyrir okkur og ég sé að kjósendum fyrst greinilega koma gott að Pírötum, koma gott að Vinstri grænum líka sem við grátum mjög. Já. Því að við náttúrulega elskum Svandísi Svavarsdóttur og allar hennar orku. Þið hafið gefið ykkur út fyrir að vera hlaðvarp sem fer í mannin, ekki boltan, var ekki svoleiðis? Komið gott. Jú, við líka sagt að við séum ekki allra og við bara stöndum við það. Já, þið eru alls ekki allra. Nei. Alls ekki. Hvernig hefur þessi kosningabarátta verið? Það hefur verið brjálað að gera hjá ykkur í hlaðvörpunum og verið smá stemming í þessu?
Já, bara mjög mikil og við náttúrulega gáum svolítið í núna í nóvember og bættum við alltaf kosningaþáttum á lögatum þannig að það búið að vera dálítið svona handagangur í öskjunni hjá okkur þannig að nú ætlum við að taka okkur smá pásu því að ég held að allir séu sammála að það er koma gott á okkur Ólu í bili Já, sko, fyrst og fremst En þetta er náttúrulega rosalegur sigur Kristúnar Þetta er rosalegt bara að segja það hér K-Frost, eins og við kjósum að kalla hana Já, K-Frost og ég ætla líka að fá að nefna sko Toggu í Viðreisn, ekkert eðlilegur sigur hjá henni og náttúrulega bara fyrst og fremst stolt af Ingu Sæland sem verðist bara að vera að rústa þessum öllum spám og öllu sko. Hver finnst ykkur hafa verið svona senu þjófur þessara kosningabaráttu? Núna Inga Sæland, myndi ég segja. Já. Vegna þess að hún sildi svona aðeins undir radarinn til að byrja með og fólk var ekkert endilega að gefa henni neitt mikinn gaum og henni, ég segi bara henni að því að hún er náttúrulega þessi flokkur sko. Hún er þessi flokkur veit einhver hver einhver annar er að hann innanborðs ekki ég, það ljóst ég man það ekki sko þannig að hún verður sko mér langar eiginlega að fara bara á kosningavöku Ingu Sæland núna sko já, hvað er hún? Einhver kirkju einhverstað í Grái? Já, kjallara í kirkju í Grái ég var að giska sko já, ég ætla ekki að fara með þetta sem einhverju sannindi en ég heyrði þetta á sagðu þér hvers konar einsýn við höfum í þessu stjórn já, pottþétt stemming sko, 100% en svona, ef þú horfið aðeins yfir þessa leikendur sem að detta inn, er eitthvað nýtt andlit sem þau eru mjög spenntar fyrir að taka fyrir? Já, Snorri Másson og við náttúrulega, þú veist, biðum ekkert eftir því að hann fengi þingsæti, við höfum aðeins verið að taka hann fyrir og hlökkum til að halda því áfram. Já. Ég meina þegar þú ert svona montinn og lítur svona út, þá er aðeins skemmtilega að stríða þér, það er alveg ljóst. Já, og svo náttúrulega hann er með andlit sem er alveg skemmtilegt að stríða. Já, þetta er andlit sem bara biður að láta stríða sér en annar sem er að detti inn sem er endar í flokki fólksins sem mann eftir, það er Ragnar Þór þannig að hann mun bætast inn í okkar persónugallerí það er alveg ljóst en svona skandalar í þessari kosningabaráttu þú veist, það voru nokkrir er það eitthvað mati dagsbíamálið er það þegar Vísir skúpaði því að Sunneva Einars væri tengdadóttir systir frænku Jóhannesar Loftssonar Kristjáns Loftssonar þetta var ég var mjög hrifin ég laðist um miður við þeim skandali sko ég var ekkert eðlilega ég er að skilja sko það var gott nei sko mér varst þessi kosningabaráttu fyrst og fremst bara frekar skemmtileg sko ég vilja sjá fleiri skandala mér varst aðeins svo mikið gert að því að rifja upp gamla skandala þú veist eitthvað Þórður Snær að blogga þú veist nú er hann bara ekkert eðlilega ofalega í þingsæti og hvað axlað ábyrgð, ég veit það ekki ábyrgð á hverju, þú veist, ef einhver ætlaði að fara að rifja upp eitthvað gamalt raus frá okkur þá fáum við ekki vinna aftur, sko við fáum allavega ekki sæti á Alþingi, það er ljóst, sko Nei, þið eru búin að gefa það svolítið frá okkur, held ég Já, það er alveg farið, sko Það er svona restina af kvöldinu, hvað er planið? Ætlaði að kíkja bara á Ingu Sæland, eða Þetta voru þær í komið gott, þær eru mjög vinsalar og Já, nú sagt komið gott á þeim, þær eru að fara í frí núna, þær skinnið það sjálfar Já, við förum ekki frí Nei, förum ekki frí Við erum þetta að byrja, sko Gísli, ég var aðeins að ræða við ykkur Nú er kosningabaráttan Ég var áhuga á félagaskiptum, þú veist, minnst það skemmtilegt, þú veist, Jakob Frímann fer yfir í miðurblokkin Hvað borguðu þið fyrir hann? Já, hvað borguðu fyrir það því að hann fór strax að tala listamannalaun sem að sko var algjört eitur í eyrum þú veist stuðningsmanna miðflokksins á sama tíma var miðflokkur líka að tala fyrir sko niðurskurði og massífu niðurskurði á ríkisútgjöldum sko. Það eru margir svona í eigin en sko Jakob Frímann hefur náttúrulega verið sko líberó þarna inn á þingi hann lýsti því strax yfir að hann væri ekkit endilega stjórnaranstæðingur og hann hefur verið að vinna í alls konar málum inn í þinginu talandi við stjórnarflokkana og reyndar bara orðið nokkuð ágengt þannig að þú veist, hann hefur verið að nálgast þetta með öðrum hætti þannig að mér finnst nú ekki alveg svona Ok, ég bara tek hann sem bara dæmi Já, nefnir hann var krati einu sinni og alls konar Hann var í alþýðflokksins alltaf gaman dag Samfylkingunni, Flokki fólksins Menn er líka ýmsu vanir Hvernig ætla menn er svo með miðflokkin að ná höndum saman með Sigríði Andersen og Sigmund Davíð og Bergþór Ólason og Þorgrím Sigmundsson og allt þetta fólk Þetta er fólk sem er af mjög ólíku sauðahúsi Já, en er það ekki bara þú veist eins og fyrir jólina allir fá þá eitthvað fallegt og það er dýrkeypt fyrir þjóðina Já, getur orðið, en það þarf ekki að vera Jú, nú ert þú að verja þína gömlu vinkonu Sigríði Andersen Já, þó að nú væri Lendir hún ekki sjálfkrafa undir í miðflokknum? Nei, hún er langt sterkust að þeim Nei, hún er langt minnst Verður hún ekki langt sterkust Hvað er hún að taka? Já, hún var að slá okkar Íslandsmeti Persónulega best bara í morgun Já, eins og Bjarni Ben sagði á hátíðarkvöldinu í okkur, hún sló Íslandsmet í sínum þyngdar
og hæðar og aldursflokki. Ég held að ég veit ekki hverju aðri keppa í þeim flokki. Stefán Einar, ég hef af virðingu við þig ekki verið að rifja upp brandara frá þessu kvöldi. Komdu með þá. Ég vil ekki vera í það er komið fleiri tölur, það er í norðvesturkjördæmi. Ari, gjörðu vel. Fyrstu tölur úr norðvesturkjördæmi talin hafa verið 5.719 atkvæði, 5.719 atkvæði, auðir seðlar 85 og aðrir ógildir seðlar 12. Atkvæðin skiptast þannig: Framsóknarflokkurinn B 595 atkvæði, 595 atkvæði, Viðreisn 760 atkvæði, 760 atkvæði, Sjálfstæðisflokkurinn 1135 atkvæði, 1135 atkvæði, Flokkur fólksins 917 atkvæði, 917 atkvæði, Sósíalistaflokkur Íslands 193 atkvæði, 193 atkvæði, Lýðræðisflokkurinn 40 atkvæði, 40 atkvæði, Miðflokkurinn 805 atkvæði, 805 atkvæði, Píratar 86 atkvæði, 86 atkvæði, Samfylkingin 993 atkvæði, 993 atkvæði, Vinstri græn 98 atkvæði, 98 atkvæði. Þetta er Álfhildur Leifsdóttir, okkar kona á Sauðárkróki. Þetta, hún hlýtur að fara í heitt bað með íbúfen og rauðvínsglas í kvöld. Sjálfstæðisflokkurinn að tapa. Já, hún er þetta frábær. Sjálfstæðisflokkurinn að tapa manni hérna. Já, þeir tapa manni. Já, þrátt fyrir þetta. Þú veist, þetta er mjög tæft. Já, hver er næsti maðurinn? Það hlýtur að vera Björn Bjarki. Já, það myndi ég halda. Það er verið að fækka eitt þingsæti þarna sem að færist yfir á suðvestur, þannig að þetta er mjög þröngur rammi sem að mönnum er settur þarna. Það er svo fækkar eitt þingmenn í kjördæminu. Já. Viðreisnarinn María Rutt Kristinsdóttir er að koma inn, aðstofamaður Þorgerðar Katríns, mjög öflug. Framsókn missir 2 menn, Stefán Wagner einn eftir þetta. Það er rosalegt áfall fyrir Framsókn. Það verður lokað í Kaupfélaginu á morgun. Nei, þeir flagga bara í hálfa í staðis að flagga í heila í tilefni. Nei, en þarna sko, hjá Sjálfstæðisflokknum til dæmis kristallat svolítið vandinn sem að kom svo víða í ljós þegar þeir voru að skipa á lista að þarna tóku þeir hérna 2 nýjir frambjóðendur 2. sætin og tóku hérna varaformaðurum að farin og Teitur Björn hann mætti afgangi. En fyrir viki að þá voru þeir ekki með neitt frambjóðanda af Vestfjörðum til dæmis, af Nesinu eða úr Skagafirði. Þannig að þetta var voða mikið bara sama blettnum hérna Skaginn Borgarfjörðum. Hvað svona legendary sjálfstæðismenn hafa komið af Vestfjörðum? Því að þú veist, ég hugsa Vestfjörða og allir Kitty Gauja. Einar Oddur, Steingrímur Hermannsson hér í gamla daga. Já, nei, sjálfstæðismennum. Einar Oddur, já, Matti Bjarna. Ég hugsa alltaf Matta Kitty Gauja, hann var minn maður. Beggi Óla er náttúrulega af Vestfjörðum. Já. Var aðstofamaður Sturlu Böðvarssonar? Nei, hann er ekki frá Vestra. Hann skamaður. Hann er alltaf að herrakvöldu vestra. Og pappans var bæjastur í Einar K. Guðfinnsson, okkar besti maður. Þannig að það er hérna Jón Sigursson, forseti bókmennafélagsins. Hann kom frá Hrafnseyri í Arnarfirði. Getum við fengið kort hérna af Hrafnseyri, við þurfum að fara yfir göngin sem við verum að fara að bora á Vestfjörðum. Við sjáum annar landi allt þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn er komin í 21,8%. Hann er að síga jafnt og þétt fram úr Samfylkingunni. Jón Gunnarsson er inni. Kópavogsbúar geta sofið rótt. Jón Gunnarsson er inni. Þórarinn Ingi Pétursson og Laufás enginn þessara þingmanna er inni. Við skulum, hérna, þetta eru jöfnunarþingmenn. Það er ekkert gefið þar bara fyrir í lokkvöld. Sko. Lilja Rafney Magnúsdóttir. Herru, þetta er einna Eiríkur Björn, þetta er félagi minn. Var hann ekki hérna bæjarstjóri á Akureyri? Það er fínn náungi. Hann gaf út, hann gaf út fréttatilkynningu 2016 það að hann hefðist ekki bjóð sem fætti forseti Íslands. Það er engin nefnt hann fram að því að gaf út fréttatilkynningu. Það er bara næs náungi. Já. Lilja Rafney er hérna fyrir Flokk fólksins. Þetta sést ekki á skjánum. Með gamli VG. Hún er kannski eini fulltrúi VG á þingi eftir þessar kosningar. Hún geti endað sko sem þingmaður Flokks fólksins, en hún var þingmaður VG. En við sjáum líka að Ingveldur Anna
er dottin inn sem jöfnunarmaður í Suðurkjördæmi sem þýðir þá að Sjálfstæðisflokkurinn er komið með 3 menn í Suðurkjördæmi. Það er rosalega mikið af spurningum þetta, það er bara endalaust og menn eru að tala mikið um að S&D séu 32 þingsæti sem ekki rétt því að þeir eru 26 þingsæti. Andri Jónasson er harður á því að þau séu 32. Jú, S&D. S&D. Já, Samfylking og Sjálfstæðisflokkur. Já, fyrir ég var að horfa annað þarna. Já, S&D. Þau eru 32. Það er eina 2 flokka ríkisstjórn sem ætti að vera mynda í dag. Með stöðuna núna. Það gæti vel meika sens en menn bara leggja ekki í það sögulegum að staðum en ég meina ekki með svo tæpa þingluta. Kristrún hvað segirðu? Já, nýjastu tölur Epic-Bet. Þá erum við konið með að þið sjáu að þeir eru að yfirskjóta gríðarlega Sjálfstæðisflokkur og Samfylking og reyndar flokkur fólksins líka. Aðrir flokkar eru að undirskjóta talsveit mikið og Viðreisn mest. Og Viðreisn er ekki vonbrigði kvöldsins, Viðreisn. Já, þau náttúrulega... Andrés, segðu það sem þér raunverulega finnst. Jú, auðvitað er þetta vonbrigði en ég held að... Hvað finnst þér? Þú ert fulltrúi Viðreisnar hér í kvöld. Hún mun reyna að tala þetta svo litið upp að þetta sé samt sem að stórkvöldlegu sigur með að við hvernig þetta gekk síðast og ef nokkuð lýsir smáls að það. En eins og ég segi, ég meina þarna eru þessar stóru breytingar það er sennilegast að fækka mjög verulega flokka á þingi. Þannig að jafnvel þó svo einhverjir kjördæmakjörnir komist inn fyrir smáflokkana, þeir eru bara svolítið mikið úr leik. Það breytir þessum hlutöllum hérna inni þegar við bætist að flokkur fólksins er þarna að styrkja sig mjög mikið. Hann er samt sem áður eins og ég nefndi áður ólíklegur til þess að fara í ríkisstjórn. Er ekki óstjórntækur? Já, bara menn svona stóla lít á það, skulum við segja. Við erum mögulega að sjá sko eftir, ef þetta fer sem horfir, að þá erum við að sjá sko 6 flokka í staðin fyrir 8 á þingi. Munar að minna, og þá fyrir hefur verið. Já. Væri þið til í að mynda meirihluta með flokki fólksins? Ekki með Ragnar Þór sem að, ekki með hann lista. Það er ekki hægt að, sko, Inga Sæland getur ekki einu sem tristunum. Nei, þetta verður, menn er að tala um Run DMC, einhver er að tala um Run DMF. Er það hægt? Sjálfstæðisflokkur, miðflokkur og flokkur fólksins. Það verður aldrei, bara út af samsetningu þingflokksins hjá flokki fólksins. Það er einsmanns meirihluti með stöðunum svona. Og það er aldrei gert. Þeir eru að kalla hérna allir á chatinu og segja Run DMF. Það gerist ekki það. Vandinn er þessi að það er, sko, ég hérna hugsa að formenn þessara flokka getur auðveldlega mynda ríkisstjórn á ekki mjög lengur fyrramálið. En að hún hangi saman önnur saga. Og þegar þú ert að mynda svona ríkisstjórn þá ertu að reyna að horfa til þess að hún endist heilt kjörtímabil og reyndar, þú veist, með að við ástandið maður er ekkert vissum að næsta kjörtímabil verði langt. En menn verður nú að reyna og þá er ekki að taka óþarfa áhættur. Hver er hérna þingmannastyrkur Samfylkingar og Sjálfstæðisflokkur sá sami er ekki 16-16? Jú. Já. Hver fær umboðið þá? Er það sá sem að bara lekur fyrir framann hinn í... Nei, það er vantilega sá sem... Kristrún fær umboðið. Það er ekki sjálfgefið. Víst, Halla verður að láta flokkin sem hefur flest atkvæða baku sig hafa umboðið fyrst. Það er algjörlega óhjákvæmilegt fyrir nýkjörum forseta. Ef það kemur hlut forseta, vegna þess að ef einhver formann er með tilbúna ríkisstjórn, þá gengur sá formaður... Það er engin formaður með tilbúna ríkisstjórn í þessu ástandi. Þetta er algjörlega fráleit pæling. Hvað er það ekki reyna að slá ríki augu áhorfenda hér, þjóðin að velta þessu fyrir sér. Halla Tómasdóttir mun taka viðtöl við alla formennina. Svo mun Kristrún fá umboðið fyrst ef að tölurnar verða svona. Ef að Bjarni næra tósa þetta upp hvað? 0,9%, 1%, þá mun hann fá fyrstur umboðið. Þannig er það. Strákar, þær eru það vinsalar að ég er að fá tíðnd af því að komið gott dömurnar sé á leiðin í Hamraborgina. Já, það er Ólöf Skaftadóttir og Kristín Gunnarsdóttir. Það er gerða fyrir mín orð. Já. Hann tógar Túborg-turnin. Hann tógar Túborg-turnin og Túborg-10 eða hvernig sem það er. Það eru það vinsalar að segja öllum frá því að þær eru á leiðinni, þær eru óbúslega vinsalar. Við erum með að fara að tala miklu lengur við þar heldur en ríkissjónvarpið. En ef þær eru á leiðninga þá eru að flýta þær að ráða fólk í crowd-control. Það eru alltaf líklust þetta. Mikki Harðar sérum þær. Þú lætur þær hafa númeri hjá Mikka Harðar. Við erum með huggulegasta dýravörð sögur. Já, ég held að það sé óumdeilt. Hér er líka nóg að kampavinni frá kampavísfélaginu. Heyrðu, en þeir sendu okkur hér óvænt konungur.
ef það er einhver maður sem ætti að drekka bjór sem heitir konungur, þá það Hjörvar Hafliðason. Þetta er light bjór, en verða grannir á þessu bjór. Andrés, reyndi að drekka þetta líka frá Smáríkinu. Smáríki var opið til 12, maður kann panta þetta bara hérna. Ljómandi gott. Fyrir engan kostnað. Það dælast inn DS Beck góðar á leiðinni. Það voru fólk vendilega að vísa til hrunstjórnarinnar 2008. Maður sjá, eru nýja tölur það? Nei, ég spyrir, gæti þetta orðið DSC? Er eitthvað mögulega því? DSC? Já. Nei. Það eru 42 þingmenn. Fyrirgefið sko. DSC? Nei, fyrirgefið. Samfylking krefst skattahækkana og inngöngu í Evrópusambandið. Þetta minni bara á atriði hérna í Apollo 13 þegar þeir tóku hérna hólkin og sögðu kondónu fyrir hérna inn í þessu glasi. Þetta er algjör ómöguleiki. Hvers konar þvæla, Andrés? Verð ekki að slá ryki í augum fólk. Er þetta nýju frasið? Nei, já, verð ekki að slá. Ég veit að þú ert með öryggiskleru hérna, en hætt að slá ryki í augum fólks. Nei, sko, ég held að menn verða að gera þessi grein fyrir því þegar staðan er þessi. Það er hérna, þú veist, menn verða að láta eitthvað virka. Þú hljómar það Steingrímur og Sigfússon Þetta er ómöguleg staða og við verðum bara að kjósa upp á nýtt eða hvað? Það er annað stjórnarmynstur sem að liggur í loftinu. Það er DCM. Það er það munstur sem að þjóðin er að kalla eftir. Ekki SD eða BDSM eða eitthvað slíkt. Menn vilja fá þetta. Ég hérna ætla að leyfa ykkur að fara. Hér er maður sem að kannski eitthvað aðeins í erfiðleikum með íslenskuna eða einhverju smá. Hann segir hérna, með 2% af öllum útflutningsafurðum á Íslandi, Bíldudalur er eins og fara í Vesturbænum. Ræðutak. Ég veit ekki alveg hvað hann er að meina, en er Bíldudalurinn eitthvað, hvað er það sem ekki veldur því að hann fara að tala Bíldudalinn? Vestfirðir eru auðvitað ótrúlegu staður. Ef við ætlum að byggja upp velferðarþjónustu sem að við ætlum að eiga hér til framtíðar, þar sem við sinnum öldruðum og öryrkjum, heilbrigðiskerfin í heilsinni, þá eru Vestfirðir algjör lykilbreyta í því sambandi. Bíldudalur, Tálknafjörður, Patreksfjörður spila mjög stóra rullu þar. Ég veit ekki hvað þessi maður er að tala um. Ég skil ekki alveg hvað hann að tala um, en þetta er aðeins út allt, en hann svona... Ekki biðja hann að skýra málsett náður. En svo er það Við vorum á Vestfjörðum í dag. Já, sláturinn á Bolungavík. Bolungavík var deyjandi staður. Núna er búið að byggja þar upp, er þetta ekki sláturhús á Laxanum, fyrir 10 milljarða. Og það er rétt sem að Guðmundur Fertram, vinnur okkar, sem að bjóti í Keris og svo byggði það upp. Þetta er efnahagslegt ævintýri sem ættir að nýtast öllum Íslendingum. Algjörlega. Ef ég má aðeins hvað með ljósið. Þá þetta mér hugstaka. Nei, varðandi sko þessa mögulegu meirihluta. Við getum líka hort bara nokkra daga aftur hvernig fylgið var að breytast þessa síðustu daga. Og það voru sko mjög ákveðnar hreyfingar sem við erum að sjá teknast upp á skjánum hjá okkur núna. Hvað segja þær breytingar okkur? Ég meina það er búið að tala rosalega mikið það undan að þú veist að það verður eitthvað mikið í loftinu varðið samfylkinguna og að mér segja sko það er ekki meiri mánuð síðan einhverju vittvirkar voru að tala um að hér væri vinstribylgja. Svo er ekki. Þvert á móti ég held að þó að menn sé að tala um að þessi nýjir ásæri stjórnmálum eitthvað svona. Ég held að hérna hafi mitt verið talsvið skipting vinstri hægri og hægri dreifðist á fleiri en eitt flokk ljóslega, en sko stór hluti af vinstrinu er að þurrkast út og hvað er allar skilgjörna flokk fólksins? Ég held að hann sé einhvers stað bara sko í limbúi. Ég á auðvelt með að skilgjörna samfélginguna til vinstri og Pírata, Dæit, samfélging. En sko til hvers voru kjósendur að taka afstöðu það í lokin? Ég held að það hafi mitt verið þetta, það voru flokkar eins og Viðreisn og Sjálfstæðisflokkurinn sem töluðu skattalækkanir, sem að sáu hvernig efnahagslífið er að lyftast og vilja að menn grípi tækifæri þar. Og hvað hafði samfélkingin að bjóða? Jú, að ymmið það sem heimilin þyrfti núna eftir þetta, það verður skattalækkanir. Viljum við heyri Lilju Alfreðs? Ef að heyri henni? Já. Bara spá audio í henni. Ég starfa í íslensku stjórnmálum og ég meina við bara sjáum hvernig þetta þróast og ég er nú með bjartsýna eðlisfæri þannig að ég einhvern veginn við bara bíðum og sjáum.
En þú ert framsóknarkona djúpt í ræturnar. Hvernig líður þér að sjá þessa útkomu eins og hún blasir við núna? Já, auðvitað það þannig að þetta þýðir bara að við auðvitað bara förum að byggja flokkin aftur upp. Aðalatriðið að flokkurinn að halda velli og það bara það sem ég lít á. Og sama hvernig verði með mína framtíð hvað þetta varðar, þá mun ég taka þátt í því að byggja þennan öfluga flokk aftur upp. Þannig ég bara, ég bara hér, og við erum bara að reyna að hafa það gaman og svo sjáum við bara þegar búið að telja öll atkvæðin hvernig þetta en ég mun sannarlega taka þátt í því, sama hvernig fer, að byggja þennan öfluga flokk upp aftur. En Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, þú heldur ekki þínu þingsæti. Kemur þetta þér á óvart? Nei, svo sem ekki, en að sjálfsögðu þá erum við búin að berjast til síðasta mann sem má segja sem svo. Ég meina nóttin ennþá ung og við bara bíðum eftir næstu tölum og ég meina ég segi eins og Lilja, ég bara bjartsýn og svo bara sjáum við hvernig þetta fer, en ég meina við erum sterk liðsheild hérna og við erum sterkur flokkur og við eigum svo sannlega erindi í íslenskum stjórnmálum og við íslenska þjóð og ég held bara að fólk muni sjá það. Við erum búin að vinna vel og við ætlum að halda áfram að gera það, sama á hvaða vettvangi það Já, mig langar kannski að bæta við að stuðningsfólkið okkar, það hefur staðið sig frábærlega. Við byrjuðum í brekku og vorum svona vona að þetta myndi koma, en ég fyrst og fremst alveg bara gríðarlega þakklátt fyrir fólkið okkar. Já, við getum alveg skrúa niður gríðarlega þakklátt, allt saman. Ég ekki Majónus Klessan sjálf. Stefán komin í nýja treyju. Þú veist, það eru samt, það eru bara nokkrar þjóðir í þessu landi. Þú veist, ef við skoðum Norðausturland, þetta bara eitthvað allt annað en kræin. Það mitt. Þú veist, þetta bara svona, ef við skoðum bara tölurnar, þetta svo ótrúlega ólíkt. Hvað veldur því að bara á Norðausturlandi að fólk sé að hugsa allt öðruvísi heldur en Garbaingar, Kópavogsbúar, Seltjarnarnes? Þú veist, það náttúrulega ákveðin saga sem að kunna stað og svo eru hagsmunir líka, ekki gleyma því. Ég meina, við Stefánina þekkjum það vel þegar að við höfum verið að ferðast út land fyrir sveitarstundakosningar og annað slíkt, að maður heyrir að það bara skilningu fólks á verðmætasköpun, atvinnulífi og öðru slíku allt annar heldur að maður heyra hérna á Suðurstrátinu. Þannig að ýmislegt þannig stýmir hann inn í svo. Akkur næst ekki fólk í Norðvesturkjördæmi þegar verið að gera kannanir? Akkur er það ekki? Þau vinna og vinna og vinna. Það verið að búa til verðmæti allan sólarhringinn. Bara stöðu fólks mjög miskið. Þetta snýst ekki kynjapólitíka eða hvað það er. Í Norðvesturkjördæmi eru menn bara í landbúnaði og sjávarútvegi og iðnaði alveg lón og dón. Frá mótindi kvölds. Ég ætla að þetta svona eins og verið með Clive Woodward hérna í settinu. Stefán Einar komin í bresku rósina. Það enska rugby landsliðið sem hún komin í. Þetta samfélkingarósin sko. Já, þetta alþýðuflokksrósin. Þetta hérna, þú ert hérna að heiðra heimsmeistara Englendinga 2003. Hann nú ekki síður að heiðra Sigmund Davíð. Já, við skulum láta það líka vel hluta. Þetta sigurtreyja Englendinga 2003 en þessi treyja einstök fyrir þá staðreind að hér heyri með Áslögu hans. Þetta búið að vera allt aðra tölur en við höfum séð í síðustu könnunum í nokkra vikur. Þannig að auðvitað erum við sátt við þessa útkomu. Eru það að gera ykkur vonið það að halda þessu 2 og 3 í Sigborg kjördæminu? Já, það væri mjög ánægjulegt. Við verðum að mælast mjög illa í Reykjavík og þannig að þessar tölur koma ekki kannski skemmtilega óvart en að því að við erum búin að finna fyrir mjög miklum stuðningi. Þannig að við bara tökum þessu og sjáum svo hvað nóttin hefur verið í för með sér. Það er kannski sérstaklega í Reykjavík norður, þið voru svona í besta fall að vonast eftir 2 mönnum en erum við 3 núna, það hlýtur að koma óvart. Já, þarna uppbóta þingmenn sem koma þarna inn og við höfum eftir að sjá þá útreikninga betur. Það er mjög ánægilegt, síðast kom Birgir Ármannsson inn í Reykjavík Suður seint nóttina. Þá vorum við með 3 þar og 2 hinum einn, þannig að við erum bara mjög spennt að sjá hvernig þetta endar og hvort við séum að verja þá þingmannastöðu. Við getum verið mjög glöð með það með að við hvernig hefur verið á okkur sótt og hvernig við höfum mælst síðustu vikur. Landið í heild, eru þið ánægð með það líka? Hvað segirðu? Landið í heild, eru þið ánægð með það? Já, mér sýnist við í spá RÚV núna stöðunni, við erum komin yfir 21% í heildina. Það er mjög ásættanleg staða miðað við þær mælingar sem við höfum séð á undanförnu, en auðvitað erum við þannig flokkur að við viljum alltaf gera betur og fá meira. Takk fyrir það Áslaug Arna og já, við segjum þetta gott.
Svo alltaf sko Þessi var ekki hrifin á miðflokknum. Við vorum búin að sjá vídeói á Snorra. Og rosalega afgreiðslega á Snorra. Já, mér hefur þótt Snorri standi sem mjög vel í þessari kosningu. Bara sem svona... Bara ferskur andblær inn í þetta, það er ekkert flókið. Já, ég er að hrósa Snorra, en mér langar samt að aldurinn sé eins og í amerísku stjórnmálum. Ég er svo hrifin að þessu menn áttrætt að kljást. Já, ég meina, Snorri verður að nörgla til áttræðis. Næstu 50 árin. Þetta ég held að hann verði hérna verður eins og Þörmond bara í stólnum. Þú tókst íþróttalíkingu áðan, Hjörvar. Varstu þar sko félagskipti. Sko félagskipti og rekrútmynd er alltaf ekki það sama. Þú ert að sækja nýja leikmenn. Snorri er ný leikmaður á þessum velli. Já, það er rétt. Hann var gott rekrútmynd. Það var bara engin spurning. Ég meina það voru einhverjar að skáta hann. Ég held að Óli Adolfs hafi líka verið gott rekrútmynd. Fyrir mig sem að vil trúa sjálftalógin, ég fíla að sé einhver maður að koma úr atvinnulífinu. Herðu, nei, þú nú aðalega ánæði með hana þegar hann var góður í boltanum hérna á Skaganum, góður í vörninni. Hann er þetta frábær fótboltamaður. Svo er hann búin að byggja frábært fyrirtæki í lífsölugeirunum. Það skiptir mig máli. Herðu, vestlendinga bara finna það. Þú getur bara keypt Benekta hérna á 20% lægra verði heldur en Costco. Þetta skiptir máli fyrir fólk með gikt. Já, algjörlega. Það Ástu að truflaði ræðin þetta með treyjuna. Þú varst að byrja að segja okkur frá þessari treyju. Já. Clive Woodward hérna. Þetta er rosalega treyja, en þessi treyja er einstök. Það er að segja að ég er hérna í eiginlega safngrip sem ætti heima á Þjóðminjasafninu. Því að í þessari treyju er remólaði blettur. Frá Sigmundi Davíð Gunnarssoni. Og hann gaf mér þessa treyju fyrir löngu síðan. Og ég hef reynd að þvoða hann blett úr af því að mér ákveðlega að nota þessa treyju öðru sem hún sé ógeðsleg. En það hefur ekki tekist. Þetta er ódrepandi remólaði. Algjörlega. Það er hérna... Já, hvað er út af þessu? Það er svo mikið spurningum. Það er Gunnars. Það er svo mikið spurningum hérna. Er þetta eiginlega? Framsókn breytist í aftur bakvörn, segja hér nokkrir. Nú, það er einhverju sem að vilja meina að Lilja Alfreðsdóttir hefði fengið sér í tána, sem bara allt er næg. Og hvað? Það er samt fljótt að... Nei, það stígur henni samt fyrir til höfus heldur en fólki er svo Snorra Másinni, því þetta er bara kannski 1,5 metri. Herðu, sjáu þið núna, formenn flokkana er á RÚV. Sjáu þið hversu dautt koncept þetta er. Þetta er svo... Herðu, það lifir þetta ekki. Hvað segir Kristrún? Ekki neitt, ég nenni ekki að hlusta á það. Þetta var eitthvað bull bara. Og svo bara, stutt. Sko, Andrés, það er hérna margt í þessu, hvort er Snorri A, Bósi Ljósár, B, Glanni eða Glanni Glæpur? Hvort er hann Bósi Ljósár eða Glanni Glæpur? Ég held að sem er í Bósi. Já. Já, ég held að. Ég held að... Hefur þú séð einhvern mann, einhvern veginn svona stökkvað með meiri stíl? Nei. Mjög gott hjá hann. Svona strákur undir 30, það er... Örugurinn á þing og hann er, góður Snorra er það, að hann er að fara að krydda þingið. Þetta er velgefinn maður, hann talar góða íslensku, hann flýtur góðan texta, hann beitir tækninni fyrir sig, hann er að fara að hreyfa kerfið með skemmtilegum hætti. Já, ég meina, og hann eftir að rugga bátum og gera mistök og það verður bara allt í leið. Það heldur sér til hlés og er feimið eða er ekki alveg búin að finna sig og veit ekki hvernig það datt hérna inn. Snorri Másson hefur ekkert af þessum vandamálum, hann veit alveg til hvers hann er komin að þarna og hann hérna... Það búið stefna þessu. Já, og hann líka bara, þú veist, hann horfir á þetta fólk sem er fyrir að þingi fyrir og hann er ekkit feimið við það eða finnir minnumáttakendar og engin ástæða til þetta. Hann er á leiðinni á þing, hann er einn af þessum nýju þingmönnum, það eru mjög margir nýju þingmönnum. Ég meina, Gísli, þú ert búin að vera að halda þessu utan þetta. Hvað er þetta margir? Er þetta óvinni margir nýju þingmenn núna? Já, þeir eru það. Þeir eru hérna, ég man ekki hvað erum við að horfa á 17 nýja þingmenn, minnum mig. Ég man ekki nákvæmlega töluna. Já. Ég ætla samt að fá að segja þetta um Framsókn, af því að þeir náttúrulega eru að koma mít út þessu kostingum í dag og enda líklega með 5 þingmenn. Eftir kostingarna 2007, það guldi afhróði í kostingunum í sveitarstjórnarkosningunum 2006 og Halldór Ásgrímsson sagði af sér. Í kostingunum 2007 þá endaði bara með 7 þingmenn, tapa 5 þingmennu þá. Þannig að þeir svo fór uppbygging í gang, sko. Þetta er bara eins og það er lið falla, þú þekkir það nú, Hjörvar, sko. Jú. Svo þarf bara að fara uppbygging í gang. Jú, ég hef engar sko áhyggjur af því að þeir geri það ekki, ég meina þeir hafa gert það áður, þeir eru hérna,
þó inn á þingi þannig að þeir hafa ýmist tækifæri og bara nýjir tímar kalla á nýtt fólk að bara það mun rísa upp það sem þarf og þetta er elsti flokkur á landinu. Hefur einhverju hérna kosið Framsókn? Nei. Réttu benn sem hefur kosið Framsókn? Ég hef kosið Framsókn. En ég bjó á Bretlandi og var félagi í íhaldsflokknum sem er sameinaður Sjálfstæðis- og Framsóknarflokkur. Þannig að það er samt óþarf að brjálast hérna samt. Ég verð að róa sig bara. En Andrés, af hverju er fólkin öfugur í ekkanum þar? Er hann að lenda? Þeir eru báðir sjónleysir hérna. Talandum hérna bara talandum alþjóðapólitíka því að okkur hefur verið tíðrætt þessar kosningar í Ameríku í nóvember. Keir Starmer hann tók við hérna í Bretlandi sem er systurflokkur Samfylkingar og þetta fólk sem setti hryðjuverkalög á Ísland á sínum tíma hann er að mælast mjög illa bara strax eftir á ég segja hversu illa hann er að mælast Donald Trump er vinsalli í Bretlandi heldur en Keir Starmer forsætisráðherra. Donald Trump er ekki vinsall í Bretlandi. Það er nefnilega mjög merkilegt bara hversu fljótt þetta hefur einhvern veginn miklað hjá honum. Hið merkilega þó það að Samfylkingin fór að staði sína kosningabaratu hér og hermdi rosalega mikið eftir verkamannaflokknum breska og tóku alls konar ákvarðanir mitt bara í ríkisfjármálum og svona og skattastefnu bara beint þaðan. Mikluðist ég að byrja að því að þetta var bara eins og í fyrir landinu. En svo gerist það þeir átt að segja á því að því eru kannski frábæra málum í skattamálunum eins og fyrst heldu þá allt í hennu bara hættu þið að tala um Keir Starmer og þetta fólk þannig að lága þeim hver sem vill. Heldur betur. En ég held eins og ef við má aðeins halda áfram að þegar að fólk ætlar að fara að velta því fyrir sig hvernig ríkisstjórn getur við myndað þá held ég að þessi hugmyndum að borgarlegu flokkarnir myndi ríkisstjórn ég held að það sé eitthvað sem að mun flækja svolítið mikið fyrir Þorgerði Katrínu núna getur hún annað vegna þess að þegar hún horfir á það hvernig atkvæðin skiptust hvernig þið fóru til hægri og til vinstri getur hún neita því ákalli vill hún taka þann séns sem sé að hún ætlar að fara það í ríkisstjórn með flokki sem er búin að lýsa því yfir að hann vilji hækka skatta það sé bara meira þetta mál á sama tíma og Viðreisn sagði það viljum við alls ekki gera getur hún gert það? Ég er bara ekki viss um það að það var að minnst mikið hættuspil að hafna því alfarið hinnu augljósa hvernig atkvæðan hafi verið að falla það verður áhægt að sjá hvernig verður eins og staðan okkur núna þá er hægt að mynda stjórn með Run DMC Ég byrjaði bara að taka til þetta boruna þegar ég veit að það eru konur á leiðinni heimsótt bara eins og það gerir það er alveg að koma að taka í til ég ætla konurnar góðu í látið alla vita að konurnar í komið gott KG-pott eru á leiðinni ég ætla meira að segja að twitta ég bara meðan við erum hér akkurat núna að KG-pott sé á leiðinni þær hafa hristaðans upp í þessu og þær líka eru óbúslega skemmtilegar sem við erum ekki sem að þið eru ég hlusta á okkur og mér finnst alltaf gaman að hlusta á okkur en ég meina þær eru jákvæðar í garð íla flestra það er svona að finna jákvæða punta í öllu það eru búin mjög jákvæðar í garð Svandísar Svavarsdóttur sem að fekk mig til að setja smá pening á að þeir fengist að 3 þingmenn Settur þú mikið? Nei, það voru ekki mikið. Já, en samt sem maður veit aldrei með stelpurnar vegna þess að það er hallmala bestu vinnu sínum og síðan er það að meina þetta þegar það er að lofsingja einhvern og það er alltaf einhver voru það ekki út að Stefán Einar hérna bara í beiti útsendingar Rúv á hann? Já. Fyrir að rifja upp Þór Snæ? Jú. En ég held að ég var svona farin að finna hugsa með mér, já Vinstri-grænir þeir slefa þetta í 5% þegar mér fannst svona þeirra jákvæðni gagnvart Svandísi ég held að það myndi skila sér þær hafa verið að tala hana mjög markvist upp Big Dick Energy Sva Big Dick Energy og það hefur ekki skilað sér neitt það er ekki nóg, það er bara erindi þess flokks einhvern veginn þurrkaðist úr þarna eru þær búin að dingla og allan pakkan KG-pott KG-pott á leiðinni
Það ekki að slökkva bara. Herðu, hér sé ég bara fyrir ekki, við erum með RÚV hérna svona til hliðar hérna. Þar kom áhugaverð frétt. VG fær ekki ríkistyrk með við núverandi stöðu. Wow, það er rosalegt. Það er saglega, en ég tek bara ekki marka á öllu sem að byrtist á skjánum hérna á RÚV. Nei, þeir eru með alls konar furðu fréttir í renningum hérna niður. En svo fyrstu tölunar voru valla komnar upp þegar að byrtist á skjánum að það hrikti í ríkisstjórninni. Hvað er ríkisstjórn? Gísli nefnir ríkistyrkin. Geir Haarde mætti viðtal hjá mér í gær ásamt reyndar dömunum í Komið gott. Og hann sagði, Vinstri grænir eru búin að átta sig á því að þeir mun ekki ná inn á þing. Þeir eru að berjast við 2,5% múrin. Þeir eru bara að berjast við það að ná ríkistyrknum. Það er risadæmi í gangi. KG Pót er á leiðinni, þær eru að koma hér báðar. Ég ætla að gera sætaskipti við Gísla. Það er náttúrulega... Verðum við ekki að taka eitthvað aðeins til þetta strákar? Jú, og svo tökum að stu til. KG Pót er á leiðinni og... ekki að færa okkur til það er ekki komnar, það líkur ekki á sko. Andrés víkur af vettvangi. Já, ok. Hvernig væri það? Þú fer að dangla til. Takkið eina spurningu. Við slúðum taka eina spurningu hér úr KG Pót á leiðinni. Mjög mikið af spurningum. Mun fylgi samfylkingarnar hrynja jafnhratt og fylgi Labour í UK, spyr Aron Sigurjónsson. Ég myndi nú halda ekki. Mér sýnist þetta hafi verið svona nokkuð trygg uppbygging hjá þeim á alls konar sviðum. Það sem að gæti eins og að gerst er það að þegar að þingi komið saman, mig grunar að sumir þingmennir eigi eftir að valda vonbrigðum og það kann hafa áhrif, en það gerist ekki 1, 2 og 3. Það tekur einhver tíma að gera það. Já, þetta er alveg svona pælingarna sem eru í gangi ákvæmt núna. KG Pót og opna fyrir þeim frá fallegasta dýraverði sem það er á ábyggilega séð. Það er ábyggilega svona veltaði fyrir sér hvar rekrútar hjöfsinegurinn þessa dýraverði. Nú það er það sem við spyrjum okkur öllum. Ég svona, þegar ég valdi dýraverð og vissi af þeim á leiðinni, þá hugsaði ég einhvern hugulegan mann. Nú þú veist, spurningarnir eru svo margar að það er ekki hægt að fara í þetta allt saman. Sennilega ekki neitt. Já, það er bera þess keim sko, ok, hver er Alexander Ermolinski þessara kosninga? Og þá segir hann, og af hverju er það Stefán Einar? Við erum báður úr Pókransi. Ermolinski spilaði með skallagrými. Gulur og græta er bara okkar litur. Hvor þarf meiri hvíld, Dagur Bjegilsson eða Jürgen Klopp? Þeir þurfa báðir nýja tennur. Það er Klopp. Meðan að það allt þetta fólk er að horfa á okkur og það er ofboðslega margir meðan þess að hundleiðlugu viðræður í gangi á ríkissjónvarpinu, allt og margir formenn, allt og margir að ræða málin, stutt, ekki, hérna, hvernig ætlar að laga þetta? Birta Björnsdóttir, Sigurður Pálsen Hagalín Björnsdóttir. Hleypum, já, því miður, vinsælasta hlaðvarpi landsins að, því miður, já, því hef ekki gaman, en svo... Þú voru bara að sæna þér, hvað er það? Já, Stefán, hvað finnst ykkur Amorím? En ég ætla að hleypa að Gísli, þú kemur hér og við Andrés ætlum að hverfa á brott og ég hlakka til að hlusta þér því að þær fengu ömulegt slott á RÚV. Þær fá geðveikt slott hér til þess að láta aðeins rýmum. Besta slottið. Og ég spáði, sko, strákar, geti tekið þetta upp þannig að ég geti sett á mína samfélagsmiðla og látið eins og þessi mitt efni. Ykkar skál. Gjör svo Gísli. Ég ætla að taka til. Já, ég fór fram á það að ég tekið til þetta. Það var dömur á leiðinni. Herru, hefur ekki hafa sikkur megin með... Jó, ég held að borgir sig að skilja þær að. Það eru óþólandi. Svona grát byggja ef við komum yngar, svo fær maður bara ónótt. Gísli. Já, ég veit ekki af hverju þetta er svona. Ég var að skála, ég var að byrja á því. Já. Fyrir ekki vera því. Það fer samt ekki vel á því þegar við erum að drekka saman í útsendingu. En ég hef með tómt glas. Það má ekki skála í tómu glasi. Það boðar
ónót frá Kangi Pott. Skál. Æja, þið eru komnar eftir að saman. Það var nú gaman að fylgjast með ykkur þarna á parlament, mikið rosalega var þetta leiðilegt viðtal. Já, agalegar á allan hátt. Þið náðuð ykkur ekki á flug þar. Nei. Ég man ekkert hvað ég sagði, þannig að endilega hafa það eftir. Já, við getum bara kannski spilað aftur hérna. Þú varst að vitnandi í gamla bloggfærslur frá þér frá 2005. Við vorum að fjalla mál Þórðar Snæs. Gerðu það á vettvangi Mókans. Þetta var maður sem árum saman skrifaði með mjög niðrandi hættum konur. Ekki ólíkt því hvernig þú hagaði þínum kvesti. Hann hafnaði algjörlega þessum skrifum árið 2007. Þú segir að þetta sé og hafi ekki átt að hafa verða neitt mál í pólitíkinni. Nei, það er eigin hagsmuna pólitík sem ég er í þar sko. Býttu af hverju? Varst þú að skrifa með sama hætt á hann á þessu tíma? Að sjálfsögðu var hann að því. Hvað svona spurning er þetta? Hann var undir nafnið Þýska stálið, undir hvað nafnið varst þú að spila? Ég veit ekki hvort ég er að gefa það upp hér, en ég hef upplýsingarnar. Tyrtesta blómið. Við viljum endilega komast í þetta blogg. Já, ég skal senda það að segja svo, en það verður í trúnaði. Hvað segir, hvernig lístu gráta? Herri, bara ævintýralega illa, en stolt af Ingu Sæland. Við erum ótrúlega stolt af Ingu Sæland, við getum sagt það. Við dingluðum þannig á Flokki fólksins þegar við komum inn að niður. Herðu, Hjöppi, þú ert í sama húsna á Flokki fólksins? Já, við erum... Þau voru hér. Þetta er maður fólksins. Hjörvar er maður fólksins, þar að við eðlilega þá leiðan, eða tók hérna yfir skrifstofu Flokks fólksins. Nei, ég er samt svolítið ána með að sjá hversu illa framsókn gengur. Já, ég er hrifin af því. Af hverju? Út af það er ár neytandans, Stefán. Hvað með Lilju? Og Hafdísi Hrönn? Þetta er okkar bestu konur. Er það? Ég vil að þær stofni podcast núna þegar það er Já, það getur gert það. Það verður gríðarlega samkeppni við ykkur. Já, við þurfum samkeppni og aðhald. Já, það er alveg ljóst. En hefur eitthvað komið óvart svona, þú veist, þegar þið horfið yfir tölundar? Já, mér finnst Samfylkingin vera að gera aðeins betur en að maður hefði vonað. Miklu sterkari Já. Maður einhvern veginn hélt að þeir myndu leka niður fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Hérna, ef þið lítið á skjáin hérna, áhugaverða tölur. Epic Bet er græna súlan versus bláa súlan sem eru rauntölur. Já. Og þetta er með við stuðla. Með það sem er búið að telja. Já. Þannig að Epic Bet gerir ráð fyrir því að Samfylkingin myndi verið í 20%. Þeir eru að mælast núna í 22,6%. Viðreisn var mæld í 17%, er núna að mælast í 13,7%. Og Sjálfstæðisflokkurinn er reyndar yfirskjóta líka, mjög verulega. Þetta lítur erfitt fyrir litla Viðreisn hjarta þitt, Ólöf. Litla sæta hjarta. Nei, við sem að sko... Borguðu þeir ekki nóg? Greinilega ekki. Sko, við sem erum ekki members of the cult en kunnum að meta einhvern mannskap sem eitthvað kann. Við erum ekkert miður okkar. Mér við Sjálfstæðisflokkurinn hafa unnið bara tótal varnarsigur. Mér leist mjög vel á tölurnar Reykjavík Suður hjá minni góðu konu Áslu Örnu. Ég meina, þú veist, þetta er ekkert eðlilegur sigur fyrir Viðreisn líka, sko. En ég get alveg sagt, ég hefði alveg viljað að Jóhann Páll hefði gert það aðeins verð. Ég get alveg sagt það. Ég meina, hann var samt alltaf inni. Ég veit það, en ég er bara að segja svona almennt. Mér finnst þetta að skotið aðeins yfir, sko. En Þórður Snær, er hann að koma vel út úr þessu? Hann er að koma vel út úr þessu. Sko, það að Þórður Snær, ef hann þykkur ekki sett á lista, með því svo tölur voru koma á þann, þá er Sigmundur Ernir að vera þingmaður. Hvað eigum við að gera í því samt? Já, hvað eigum við að gera í því? Ég bara spyrja það í sama, sko. En hann er þarna að koma með vinnu. Já, það er komið vinna og það er komin einhver óráð sér í pontu. En hvað gerir Helgi Magg? Á einu augabræði. Alltaf þegar við tölum um Helga Magg, hvað erum við að bæta við? Þetta er versti eigandi fjölmiðils fyrr og síðar. Næstversti. Hvað varst þér? Ég veit ekki. Maður verður að setja fyrirvara, sko. Ósammála, en ok. Þú varst ritstjóri hjá Helga Magg. Nei, daginn sem hann keypti þá var ég látin taka föggum mínar. Já, þú var sérst í hálfan dag ritstjóri hjá Helga Magg. Nei, ekki eina klukkustund. Það fylgdi með í kaupsamningi. Hún er ekki bara ef ég ætla að kaupa hana fjölmiðil þá fer hún Ólöf hérna út. Já, ég stýða henni þessu. Ég hefði alltaf gert Kristín er að undirbúa það að kaupa Dótturfútból. Aha, þetta er flott. Þannig að Ólöf verður aldrei búið aftur. Já. Og Hjörvar fer sama dag líka, sko. Það er alveg ljóst. Gæti væri að losa Dótturfútból við hann Hjörvar. Var ekki geðveikt í alveg. Það er ekki komið tími til þess. Það er komið gott á honum. Ég held að konur landsins myndu fagna því. Já, menna það er algjör kvennabilding í gangi hérna, þú sér það. Líka bara það er ekkert eðlilega mikið að gera hjá fiskikonginum. Væri hann til að hætta þessu
afbrigðilega áhugamáli síni að vera að chatta einhvern fótbolta. Dærin löng. Já. Allir að tala En Píratar, þeir eru alveg áhorfendur til skýringar, þá fiskikóngurinn Heiður Lind Marteinsdóttir. Sem kona Hjörvars. Já. Okkar besta kona. Hún betri helmingurinn. Já, við erum sammála það. En Píratarnir, þeir eru átt, sósíalistar eru átt, Vinstri grænir eru átt og lýðræðisflokkurinn, þeir eru hérna við. Þið eru búin að vera að peppa Big Tech Energy Svasva. Við gáum henni gjöf í dag. Nú, hvað gáum henni? Við fórum í Hýjalín. Í Kampavínskomma verslunina og keyptum fógdýragjöf. Ég fekk enga gjöf. Nei. Endar þú ekki að hljóta afhróð í kosningum? Situr bara hérna blind fullur að rausa. Og það borgað fyrir það, sko. Ekki ég að borga. Fær þú ekki að borga? Ekki krónu. Nei, þú kannt bara ekki að semja. Nei, það er ljóst. Ég sko að fara yfir þetta á mánudaginn. Og hvað gáðu þið? Þitt fóikara sjálf. Já, mitt. Við sko vorum að íhuga það að kaupa handinni svona gult gel. Já, það var svona einhver svona hleyft hvítvínssulta sem hugsuð sko bara til að setja ofan á fóikra. Ekkert annað. Það hljómar svo rosa skemmtileg gjöf. Já, náttúrulega, sko. En hvað getið þið sagt mér fylgið hjá Pírötunum? Þú vilt ekki fara dýpra í fóikra. En gáðu þið fleiri gjafir í dag? Nei. Jú, við gáum Áslaugu Örnu. Já, ammælistúlka. Hún á ammæli í dag. Já. Við óskum myndir hamingju á hann. Já, við gáum henni, fórum í fógdýra túristaverslun í Bankastræti og við keyptum sósa. Já, tölur stóra bardagakind. Já. Ok. Að því að bara eins og menn gera. Já, eins og Össur kallaði hana Össur Skarphéðinsson fór í Sprengisandi daginn og sagði Áslaug Arna, hún er ekkert eðlileg bardagakind. Hann hefur keypt handinni kind. Og núna er Össur í Kína. Já. Kaupa strætó. Já, hann er að reka þessa. Keyra tilbaka. Hvað heitir þetta? Yes EU. Nei, hvað heitir þessi strætó? Það veit ég ekki. Þetta er eins og þú gafst að Evrópussambandinu. Yes EU. Nei, þessi strætóar sem hann var flytja inn og selja strætó hérna, þeir heita eitthvað Yes EU eða eitthvað slíkt. Ok. Veit ykkur annar á ammæli í dag? Ótrúlega upplýsingar að hafa. Hefði voru 150 ára. Við vorum farið yfir daginn. Nei. Voru ekki að hlusta? Nei. En vissu þetta? Nei. Stelpur. Winston Churchill. Winston Spencer Churchill. Við erum að fá okkur til þáttinn. Haldandi að þið vitið eitthvað. Og þið vitið ekki að Winston Churchill hefði átt 150 ára ammæli í dag. Hér er remólaður blettur. Winston Churchill hefði átt 150 ára, okkar besti maður. Ok. Erum svo þeir. Það er algjörlega ignorant á söguna þessar konur. Þessar konur hefði, hugsaði ef að þessar tvær konur hefði byrjað með í ljósi sögunar fyrir RÚV. Já, það hefði gengið, það væri að mistrast. Það hefði bara verið að fjalla strætóskýli í Reykjavík og La Primavera niður á Granda. Kaffi Vest. Það hafa ekkert sögulegt minnið þessar konur. Nei. Er þið mikið á Kaffi Vest? Nei. Hvernig heldur það stemningi verða á Kaffi Vest á mánudaginn? Ég held að hann er verri í Melabúðinni, sko. Já. Hýjalín verður með lokað, sko. Já, lokað í Hýjalín. Hvað kallar þetta? Gúrku... Stúfur. Já, gúrkustúf. Hvað? Já, það veit engin gott að tala um. Pétur Árni Jónsson, hann á Melabúðina. Pétur Kaupmaður. Já, er hann nógu góður í þessu svona ferska grænmeti og ostrum? Já, þú veist, hann er allavega það sniðugur kapitalisti en hann tekur venjulega gúrku og klífur hann í allavega þrennt og selur á svona einhverju 400% álagningu. Ég sá þetta í Krónunni í dag með grafinn lax og maður gæti keypt 100 grömm af gröfni laxi niðursnittum á 8.000 krónur kílóið. Já, við erum að tala um þetta. Við erum neytendapót. 8.000 kall kílóið. Ef maður keypti sömu sneiðu, þetta reynda með róði líka, þá var það 5.000 kall kílóið. Já, og ég keypti bara sneiðar. Ég gat ekki verið að sneiða þetta niður með þessa fiskilíkta puttónum. Nei, þú getur það ekki. Þú fara bara fleiri blett í bólinn. Það er erfitt. Ég vissi þetta. Sko, sjáu þið Stefán fyrir ykkur vinna í fiski? Nei. Hann er samt sko ólst upp á Patreksfirði. Já, ég hef bara heyrt fátt sjaldnar. Ég vinn í fiski, sko. Já, ég trúi því, sko. Já. En ég hef heyrt fátt sjaldnar en hann hafi alist upp á Patreksfirði. Já. Þetta er ekkert eðlilega leiðigjöld saga. Ég ætla að segja það. En hvar varst þú alveg? Á ríkistyrki var það í Ottawa? Ég er með eyru út í lönd. Já. Eins og líktu þessi Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Þú varst auðvitað í sendera bústöðum alveg upp þar? Víða lönd, sko. Með kokka og enga bílstjóra? Allt þetta. Ég ætla að segja hér til að rósa ykkur stelpur, sko, já, bara og við gerum ekki nóg að því að upplesturinn á texta Rósu Bjarkar
Það sem Rósa Björk bara, þannig áhundur áttu á því, að Rósa Björk semst var í Ítali og Vísi eða ekki í vikunni, þar sem hún spurði það hvað hann var að hlusta á og hún fór að telja upp frönsku hlaðvarpir sem hún var að hlusta á og bresku fréttaskýringar þetta. Getið þið tekið rewind á Og þú last þetta upp í ykkar, við bara bendum fólki á að hlusta á. Nei, bara fáum smá hérna. Og þú last þetta upp með frönskum og breskum hreim. Þetta var í fyrsta og eina skipti sem að diplomantabarna bakgrunnurinn nýttist mér. Fyrsta og síðasta skipti. Rósa Björk er með þá reglu að hún þefar upp í flokka sem þurrkast út. Já, hún hatar fylgi. Elskar Frakkland, hatar fylgi. Hún í svona útþurrkunar leit. Sigmundur Davíð var sko að senda henni skilabóðan, var að biðja hann að fara í Framsókn. Bara handla borginni fyrir að fara í Framsókn og klára þetta í næstu kostningum. Það verður ekki þetta Framsókn í næstu kostningum. Býtu, að bæta sig þingmaður hjá Toggu? Hvað að gerast hérna? Nei. Nú, er þetta gamla tölur? Já, það var bara síðan á hann. Já, ok. Alveg róleg gullið mitt. Já, ekki reyna að dreipa málvatreið. Hérna, lestu upp eftir Rósu. Litla appisindugula viðreisna hjartað. Pínu lítið. Þetta er strákar, ef þið myndið ekki sakka svona mikið og verður alltaf að tala hennar mannskap niður sem hefur verið að minnskosti smá smekk fyrir engarekstri, þá væri þetta ekki á þessum stað. Við höfum bara ekkert verið að tala Viðreisn niður. Þú hefur talað Viðreisn niður, tala eina góðu fólki í Sjálfstæðisflokknum niður. Ertu ekki að hlusta á þjóðmál eða? Jú. Já. Og ég er hrifin og takk fyrir þitt framlag. Takk sömuleiðis. Við höfum ekki verið að tala þetta fólk niður. Já, mér finnst aðalstjórnarandstaða Sjálfstæðisflokksins hafa verið undanfarin ár Gísli Freyr Valdirsson, Stefán Einar Stefánsson, Hörður Ægisson og Jón Gunnarsson. Gísli, nú þurfum við bara, nú þurfum við bara að anda. Þetta eru bara skætingskonur. Það meina ekkert með, hún er að reyna að pikka fæt hérna. Ef ekki bara segja þetta gott og fá einhver aðra í settið. Jú, endilega. Það er bara fólk sem býr í röðum eftir að taka hérna leigubíl upp í Kópavog. Bjarni hérna áttaræður er að flytja ræðu hjá RÚV. Hugsið ykkur, getum við stilt yfir á RÚV snöggvast. Sjáuð þessa menn. Þetta er bara 800 kíló af sólskinni eins og Hallgrímur Helgason hefði ortum. Þetta er geðveikt. Og hvað er hann að gera með þetta fálkabindi? Já, Gast þú ekki verið með bindi? Það er mín spurning. Hann var með bindi á hann. Ég var með bindi á hann. Ég tók hann niður því ég vissi að þið myndu nota það til að kyrkja mig. En þetta bindi hérna með fálkanum. Mér finnst það ekki að versta í þessu sjó, ég þarf að segja það. Hvað er það versta? Rúbí skýrtan sem þú ert í gulli mitt. Já. Ok. Ég reyndi að tella hann ofan að því að fara í Rúbí skýrtuna. Já, hann bara vill gera þetta. En þú ert í miðflokksskýrtunni í dag og það er remulega blettur á henni og þetta bara er þessu þetta er. Hvað er með þetta? Leðu mér að taka þetta heim. Og þú þetta? Ég er að fara í þessu hérna. Ekki skána það. Nei. Ok, herðu, ok. En hvernig gengur strákar? Hvað er að frétta í þessum kosningabartum? Hvernig líður ykkur? Við erum ekkert búin að geta fylgst með ykkur. Nei. Við höfum ekki verið að gera neitt. Nei. Við erum bara mjög hlutlausir á þessar tölur. Aha. Og Gísli, hann var aðlega miður sín yfir því að Lenja Rúnsi ekki að ná inn í Reykjavík Norður. Já, ég hafði trú á henni. Já. Og eðlileg og nýliði að koma inn. Já, bara ég er með hrifin af því þegar ungt fólk stígur fram í pólitík. Og ég þoli ekki þegar að einhverjum svona hégóma fullir fjölmiðlamenn eins og Stefán Einar skjóta það bara niður í fyrstu. Já, taka það lífi í viðtölum. Er eitthvað að spurjum, hún kemur bara og segir ég verð hækka skatta og hann segir bara, betur hvað skattin það er? Og hún segir ég veit það ekki. Það er bara mjög einlægt og gott svar. Já, hún vissi það raunverulega ekki. Ég bara veit ekki hvað skattin það er, en ég vil hækka þá. Og hann einhvern veginn bara með eitthvað derring. Já, ég veit það. Þetta er heimspeki. Já. Þið þrjú eru ástæða þess að fjölmiðlar þurfa á nýju fólki að, þetta eru bara byssurnar, að fjölmiðlar þurfa á alvöru fólki að halda. Þið eru bara í einhverju chit-chati alla daga, verslandi í hýjalín. Þið eru bara forréttinda hiski sem að þurfa ekki að hafa fyrir lífinu. Annað en þú, alin upp í slórin á Patrísfirði. Það sem þú komst ekki sjálf í fylltinni. Self-made guy. Ég hef stofnað fyrirtæki, en þú? Alls ekki. Nei. Þú vinnur hjá... Þú ert geggjaður. Bara dyrka, ég enda hlutafi. Þannig að þú getur ekki dyrka með það. Við erum að stofna fyrirtæki, þannig að gangi hún. Er komið gott að fara í EHF? Aha. SLF, út að ráðleggingu eigin konu Hjörvar. Þessar konur er þetta báðar á Ósambík pennanum frá Novo Nordisk. Yes. Þannig að við fögnum því. Það er bara dönsk líf. Og eru hluthafar.
En ætlið að fara í SLF þá til að, sko, ætlið að hjálpa til að fylla í gatið? Já. Já. Það er fyrst og fremst það sem við erum komin inn að Ég hlakka til að greiða skatta frá Clearcross. Hvar er þetta EHF-gat? Hafið þið fundið það? Nei, ekki á leiðinni hingað allavega. Við heitum svona leigubílstjóra á leiðninga sem að Ok, það var eiginlega frekar traumatiserandi ferðingar, nú ekki ég hugsa það. Já, þess vegna erum við að drekka svona. Já, svona stíft. Tjá ykkur, þið eru komin til að tala og bara þið megið tjá ykkur. Hvað eru margir að horfa? Mér langar að vita, er það 300? 2000 manns að horfa. 2000 manns að horfa. Ég veit ekki hvort þegar núna náttúrulega höfum við sagt... Ég ringa því að viðræðinu hérna eru alveg ekstra leiðilegar. Sjáuð Ingu Sæland samt. Æðisleg. Herri, ég er svo stolt af henni sko. Sjáuð þið hvað hún er Þórildur Sunna, getur við fengið þessa myndu upp hérna? Sjáðu, við erum alveg eins og hún, sér það? Það er bara glerun sem skilja ykkur. Þú og Inga eða þú og Þórildur? Ég og Inga? Já, ég skildi að það sko. Hún er Stína Sæland. Það er með sama varlit. Já. En Þórildur... Ígilega í sömu blúsunni, eða þú veist, það er eiginlega bara, það er munur. Það er stigsmunur, ekki eðlis. Þetta er ekki eðlismunur á blúsu, sko, þetta er eiginlega sama blúsan. Bara þannig áhorfendur áttu sig á því að þá er það þannig að sko Stefánínar, hann á kvöldi, þá kissir hann konuna svona góða nótt og fyrst og sundur Ingu Sælands SMS. Svo sundur hann komið gott í eyrun og sopnaði á svefni. Þetta er ekki alveg rétt, sko. Jú, þetta er svona. En Inga Sæland er að senda mér SMS á kvöldin. Já, ok. Og hún ringir líka mikið. Og alltaf skal hún kalla mig Bite Me Blondie. Eða vampíru, eins og hún gerði á dögunum. Lilla vampíra mín. Já. Góða nótt, vampírustrákur. Það var einhver sem getið skiptið rúf bara östu. Ég er hluti að 50 Shades of Grey. Úff, ég veit ekki hvað þetta er bara. Er þetta svo leigubílstjórinn á hann. Það var ekki eðlilega markalaus þessi gæi. Áður þið komið að því, er þetta síðasta oddvita viðtal Þórildur Sunnu? Já, ég held það. Mögulega Kristrúnu líka. Hvað ætlar hann að... Því að ef hún er ekki að mynda meira hluta, þá er hún búin. Slátur samfélagi. En þetta er ekki rétt að DCM, þeir eru með 33, eins og staðan er. Sjáðu Toggu, sjáðu hvernig hún er. Hún er æði. Já. Herðu, segja okkur frá sem leigubílstjóri, ég vil vita meira. Ok. Og ég vil bara, þú veist... Ég ætla ekki að fara svona langa sögu og skilja hvað svo vinnuðin gerir, sko. Nei, en þetta er bara safe space. Já, safe space. Já, einmitt, við erum bara 4 hérna saman. Já. Nei, ok. Ég vil að okkur líði vel þetta. Já, ok. Þetta byrjaði náttúrulega þannig að okkur var hent út úr hótellobby. Já. Þannig að það var ákveðin auðmygging í því. Var það hendur Rúf ykkur út eða? Eiginlega. Já. Það má segja. Hvers konar, já, ok. Hérna allavega. Og svo hérna er mjög löng leigubílaröð og okkur er ískalt því að það er hræðilegt veður úti. Og við byrjum sko á því að öskra í leigubílaröðina er einhver á leiðin í Kópavog sem er önnur auðmygging. Þannig að þetta eru 2 auðmyggingar í röð. Og þá kemur einhver auðmyggjaskona sem gefur sér fram. Má ég sann spyrja, hafið þið einhvern veginn áður í lífinu staðið í leigubílaröð öskrað einhver leiðin í Kópavog? Nei, út af við þetta er fyrsta skipti sem ég kem í þetta kjördæmi sem er grægin. Annars er ég bara í Melabúðinni, í mínu kjördæmi. Ok, já, flott, bara geðvikt. BB King. En allavega, við setjum inn í risastóran leigubíl með einhverju grandalausri konu sem þurfti að sitja undir okkur hérna í þessum bíl. Okkar rausi, sko. Og þá fer hann að segja okkur, sko, leiði okkur í allan sannleikum útlendingavandan hér sem er gríðarlegur með leigubílstjóra og fer að telja og upp fyrir okkur, sko, einasta kynferðisbrot sem hefur átt sér stað með leigubílstjóra. Framið á þessu landi í hvað, svona ár? Já, svona 12 mánuði aftur í tíman. Og Sigurður Ingi verið náttúrulega fyrst og fremst ábyrgð þessu með að hafa breytt einhverju leigubílalögum minna. Já. Og svo fór hann í mikinn dítil á hverju og einasta kynferðisbroti. Já, og svo sagði hann hefði stoltur sett X við miðflokkin í dag. Já, út af því að Bergþór Ólafsson hefði haldið fund með leigubílstjórum í vikunni. Já, þannig að hann fór í gegnum þetta allt hingað og við bara rauninu þjáðumst á meðan. Já, og þetta fyrstu 3 lýsingarna við vorum alveg bara, vá, ok, og þið borguðu fyrir þetta? Já, hugsaður. 1,5 milljón, Stefán. Evra? Já. Er það búin eða? Já, þetta er algjörlega samhengislust raus í þessum konum. En getum við fengið nýjustu tölur, Gísli? Ég veit það ekki. Hver er staðan? Nei, eru konur nýja tölur? Getum við fengið samantækt hérna? Hver er staðan á flokkunum? Hver er þingmannastaðan? Eigum við skjáskot af hérna þingmannastöðinni? Þingmannastöðinni. Sko Við vorum með skjáskot af þessu rétt áðan. Er þetta hérna... Já, Ólafur Adolfsson er í fyrsta sæti í Norðvestur. Það er Lyfsalinn. Já. Lyfsalinn knái.
að Skaganum, mjög öflugur varnarmaður í IA í gamla daga. Jens Garðar ekki hann á fyrsta sætinu. Norðaustur virðist vera algjör strong Samfylkingin og Sjálfstæðisflokkur eru með sikkura 16 þingmenn. Norðaustur er það logi eða? Já. Og Viðreisn er með 10, Flokkafólks með 9, Miðflokkur með 7, Framsókn með 5 og þá er þetta uppstælið. Þetta eru bara 6 flokkar. En er það ekki eitthvað smá geggjað fyrir, þú veist? Það er að fækka 2 flokka á þingi. Já, er það ekki 4 eða? Það er frábært. Mér finnst það bölva 4 sko. Þarna er Sigmundur, okkar besti maður. Getum við fengið hann upp á RÚV, bara rétt, heyra hvað hann segir? Gísli, hækki símanum. Já, ekki bara það heldur fullveldisríkisstjórn sem er tilbúin til þess að verja fullveldi landsins og nýta tækifærin sem felast í því. Og ég hef bara áhyggjur af afleiðingum þess að við fáum hérna Evrópusambandstjórn með aðstoð flokks fólksins sem að felur sig á bakvið það að felja einhverjum öðrum að taka ákvörðun það hvert Ísland skuli stefna og hvort að við eigum að verja fullveld okkar. En hvað er þetta myndaríkistjórn sem væri þér að skapi með við stöðuna núna? Kom Framsókn á hóstinn hérna sterkur inn. Þú með vatnið sitt. Eins og allir segja hérna. Það veltur auðvitað á loka niður og þær eru að fara að breytast í nótt og í Það var enda nákvæmlega þannig á parlamentu áðan þegar við vorum í þessu viðtali. Öll glös tóm. Okkur var hafnað drykk, ítrekk. Enga síður veltur það á því. Þess vegna erum við svona sólgnar í þetta brennivinn sem þú byrja okkur upp á. Þetta er kampæn. Ok, þekki ekki munin. Þannig að Stefán sendi ykkur skilabóð og sagði bara hér í Vín og þið rukkuðu að stað. Nei, við spurðum, light? Hann sagði já. Ok, komnar. Nýja tölur. Já, við erum með konung frá Smáríkinu. Og þar er það Gestur Svavarsson sem er formaður yfirkjörstjórnar. Gestur, heyrðu í mér, gjörðu svo vel. Gestur mættur, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Hér koma nýjar tölur úr Suðvesturkjördæmi. Talin hafa verið 15.600 atkvæði, 15.600 atkvæði. Þetta er ekki mikið, þetta er ekki stórt hlutfall. Nei, þetta eru 20%. Framsóknarflokkurinn 1.100 atkvæði, Framsókn 1.100 atkvæði, Viðreisn 3.200 atkvæði, 3.200 atkvæði. Já. Þetta breytir. Sjálfstæðisflokkurinn 3.600 atkvæði, 3.600 atkvæði. Gjörbreystaðan við fyrstu tölur. Flokkur fólksins 1.900 atkvæði, 1.900 Sjálfstæðisflokkurinn gefur eftir. Sósíalistaflokkur Íslands 300 atkvæði, 300 atkvæði. Þetta viljum við sjá. Lýðræðisflokkurinn 200 atkvæði, 200 atkvæði. Miðflokkurinn 2.000 atkvæði, 2.000 atkvæði. Píratar 300 atkvæði, 300 atkvæði. Samfylkingin 2.700 atkvæði, 2.700 atkvæði. Vinstri græn 300 atkvæði, 300 atkvæði. Þetta voru aðra tölur úr Suðvesturkjördæmi. Já, takk fyrir þetta, Gestur. Já, þetta er áhugavert. Ég heyrði frá mannsku í... Wuhan Möller, hún er ekki að gera gott mót þarna, hún er 2 þingmenn. Já. Ég heyrði frá mannsku sem var í talningar, hvað heitir þetta? Sem telur. Já, þeir eru ekki að vera að hringja alltaf leið. Hún er búin að liggja í símanum við þá, sko. Hver var þetta, Ólöf? Viðkomandi... Þegar Guðmundur hringdi í því, hvað sagði hann? Sem sagði að það hefði verið mjög áhugavert hvaða var dræm kjörsókn framan á og svo hefði orðið svona sprengja svona upp á 3. Er þetta ekki eitthvað nærið sem við sáum í könnunum eða? Sýnist það? Fyrir utan alltaf prósent þar sem þú varst. Nei, samfélkingin er auðvitað miklu lægri en menn gerur á fyrir. Þetta er... Já, ég meina hiniflokkarnir eru nærið sem... Já, skant að Viðreisn sé 20%, það er þarna alveg... Þetta er heimakjördæmi... Þorgerðar, Tókó. Og náttúrulega þegar að Guðmundur Árni er látið taka bóka sinn. Afrikatarnir hefur skilað sér seint. Já, það er það sem... Það var ekki leikur í dag. Nei, en kannski eitthvað mannskapur að fara með eitthvað börn á okkur handboltamót. Já, það var enda var þannig. Herðu, þetta er orðin breyting. Hvaða mannskapur er í kraganum fyrir flokk fólksins? Núna bara, þú veist, ég man ekki eftir neinunum með Ingu Sæland og Ragnari Þóru við nokkar. Það er ekki skrítið gulli mitt. Nei. Það munst ekki man ég það. Staðin er óbreytt hvað það var þar að það er að segja DCM eru 33 sæti. Já. En áðan voru Samfylking og Sjálfstæðisflokkur bæði með 16 þingmenn.
Þannig að sjálfstæðisflokkurinn er búin að tapa núna 2. Já, og Samfylking líka einu reyndar. Já. En ef þú skoðar síðan Samfylking, Viðreisn og Framsókn, hvað gefur það okkur? 26, það er 31 maður. Okay. Það er þetta minnluti. Það er enda þrjusufréttir. Já. Þannig er það búin að vera í allt kvöld eiginlega. Já, en þetta segir okkur það að það er í raun og veru aðeins einn möguleiki á raunverulegri meirihlutarstjórn með 3 flokkum. DCM. Já. Heyrðu, þarna er maðurinn sem er spengdur frá hnakka og niður í Rófu sem þú varst nú. Já, okkar Guðmundur Ingi Kristinsson. Guðmundur Ingi þinn maður. Já. Þetta er maður sem við elskum. Já. En það er líka Eiríkur Björn Björgvinsson sem að gátt yfirlýsinguna hérna árið 2016 það að hann hefðist ekki fyrir forsetaframboð. Löngu áður nokkrum manni datt í hugan í forsetaframboði. Já, þetta er hann. Og náttúrulega geggjaður. Og náttúrulega Guðmundur Ari, unglegasti nýju þingmaðurinn. Já, einmitt. Sko, já, einmitt, sko. Hvernig líst ykkur á nýja fólki sem er að koma inn? Bara svo, þeir nefndu nú Snorra Másson í þessu viðtali á einhverjum miðli áðan. Já. Já, ég er mjög hrifin af því að hann sé komin að þing. Já. Og ég hlakka svo til. Þú voru að tala í mikrofónu, sko. Já, guð. Tjók. Ég hlakka ógeðslega til að fá líka Sigríði Andersen aftur. Já. Að reyta hár sitt. Og skegg. Já, og skegg. Já. Og Hún var að slá personal best á lyftingamóti í dag. Já, djöfullin. Hún var mætt sko bara eitthvað 6 í morgun eða eitthvað. Svona vil ég sjá, sko. Geðveikt dæmi, sko. Mér líst rosalega illa á Jóhann Pál. Mér finnst hann ekkert eðlilega leiðilegur, sko. Já, stuðnættir er að nálgast samkvæmt því sem við heyrum hér úr War Room, Epic Bet úr teknaherbygginu. Já, Trump væri ekki ánægður með þetta með kannanir, hann vill hafa meiri mun á þessu 20% samfylking samkvæmt Epic Bet stöðlum 21,4 samkvæmt nýjustu tölum. Sjálfstæðisflokkurinn er ennþá með 1,3% í forskot á Epic Bet sem var með þetta í 19%. En fólki sem að vera að veðja á Viðreisn, það horfir til þess að flokkurinn er að gera mun talsvert verra mótheldur en gett var ráð fyrir 1,2% þar fyrir neðan. En það merkilega og það enginn að nefna hér, þetta verðist vera einhvern veginn eins og sögulegur veruleiki, sósíalistar, píratar, vinstri grænir, þeir eru horfnir á sjónasviðinu sem er raunveruleg stjórnmálaöfl á Íslandi. Þetta er svakalegt. Og sko vinstri grænir eru þarna undir 2,5%, þannig að þeir eru líka að missa ríkisstyrkinn, sko. Tölur í Suðurkjördæmi er að koma inn, ef við ekki leyfa þeim að lesa þær upp. Það er Þórir. Sjálfstæðisflokkurinn 3151 atkvæði, 3151 atkvæði. Flokkur fólksins 2774 atkvæði, 2774 atkvæði. Sósíalistaflokkur Íslands 337 atkvæði, 337 atkvæði. Lýðræðisflokkurinn 163 atkvæði, 163 atkvæði. Miðflokkurinn 1727 atkvæði, 1727 atkvæði. Píratar 172 atkvæði, 172 atkvæði. Samfylkingin 2736 atkvæði, 2736 atkvæði. Vinstri hreyfingin grænt framboð 186 atkvæði. Ásthildur Lóa er að taka Víðir Einarsson í þessari talningu. Og hún er að setja henni sótkví. Takk fyrir þetta, gestur, þetta stemmir. Þetta er rosalegt. Það eru lög á Seðlabankastjóra, það er næst, neyðarlög. Það var gert. Þetta er rosalegt. Það var Ingveldur Anna inni fyrir sjálfstæðisflokkinn. Flokkur fólksins. Bæti þessi Ásthildur Lóa og hver er maður nummer 2 í Suðurkjördæmi? Það veit enginn. Þeir vita ekki eins og sjálfur. Þeir verða að fletta þau upp. Hver er samt aftur og eftir Víði? Í Suður? Já. Ég maður það ekki. Jú, byttu. Nei, hann er í þriðasæti. En takk fyrir þitt í alveg innlegg, Hjörvar minn. Framsókn missir 2. Miðflokkur kemur inn með mann og það er... Svo Sigur Ingi er ennþá úti. Sigur Ingi er úti það og Karl Gauti er inni, já.
Ása Berglind Ása Berglind. Já. Eins og þjóðin veit þá er Ása Berglind númer 2 hjá Samfylkingunni. Ása Berglind hefur þetta hreinlega heillað þjóðina síðustu vikur og mánuði. Þjóðin hefur kallað eftir þessu. Já. Sko Sigur Ingi ekki ennþá að mælast inni. Nei. Og það bara verður eiginlega að teljast ólíklegt að það ná inn úr þessu. Hvað gerir hann, strákar? Hann fer að einhvern veginn að strjúka traktorum eitthvað. Eða lóa hundum eða eitthvað. Ég meina hann er dýralæknir. Eða gelda eitthvað hross. Við erum búin að ræða þetta. Hann þarf 853 atkvæði til viðbótar til að ná inn. Þarf hann? Já. Umfram aðra flokka. Víðir inni með framrúðu trygginguna. Það er orðið mjög langsótt að ná inn. Ása Berglind og Sigurður Helgi Pálmason. Þið vitið hver er pabbi hans? Pálmi Gesson? Nei, það er ramt. Okay. Já, farðu. Það er umvilt gisk. Það er Pálmi Gunnarsson. Já, ok. Tónlistarmaður. Þorparinn? Já, Þorparinn. Hann syngur eitt frægasta jólalag. Getur við fengið jólalag með Pálma Gunnarssoni? Herðu, gleði og friðar jól. Við erum ekki að tala um gleði og friðar. Rosalegt lag. Við fáum það undir hér. Það er engin breyting þar. Bara þetta er eins og var aðan. Sjálfstæðisflokkur yfir 20. Gleði og friðar jól. En það er verulega mjótt að munum á milli Samfylkingar og Sjálfstæðisflokks. Þorgerður segist ekki að hafa augast á forsætisráðherra. Nei, ég myndi halda að það verið ránt. Þetta er uppgert lítilæti. Það er það sem að kalla það. Já, svo ég og Lolla erum alltaf í. Það er hér athugasemd í kommentum sem við þurfum að taka nöru hvoru. Það var hérna maður sem sendi inn, hann veit njóta nafnlendar. Heitir þetta Sævar Byrni Steinarsson. Hann veit tala meira foie gras. Nákvæmlega, það var Stefán. Ég vissi að ég geti kveitt ykkur þessu. Þið haldið að við séum að segja leðilegt, svo erum við bara að segja skemmtilegt. Já. Við erum auðvitað miklu áhuga mennum foie gras og reyndar anda læri og... Ekki fara að teima okkur í gegn. Þið lægið? Sigurður Helgi Pálmason er sonur mannsins sem að syngur þetta jólalag. Í alvörunni, takk. Hver sem er að leiða með þing. Takk fyrir þessa einsýn. Gætum við kannski fengið... Elsku sesamfræði mitt, ef þú getur hægt að gaspra í eina sekund. Við erum að tala um foie gras. Já, ok. Ég er að greinast. Haldið áfram að vera leiðileg. Er þetta að kaupa það í Melabúðinni? Já. Og líka í Hýjalín. Líka í Hýjalín. Miklu dýrara. Já, sem er samt ævintýrlegt og það er svo dýr, sko. En er góða fólki að kaupa foie gras? Já. Er ekki búið að slaufa því? Nei. Ég veit ekki hvernig það er búið til, sko. Já. Stöffa eitthvað gæsir, bara fullar eitthvað rugli. Karl Konungur er algjörlega á mótið þessu. Ég er alltaf bara, þú veist, eitthvað svona, við verðum að bjarga grísunum. Bara, ég vil stofna fríríki fyrir grísi, einhverjum hálendinu og eitthvað svona. Svo er ég alveg að fá mig pulsu og bærins bestu, skilur. Þetta er það. Þetta er þetta moment. Það er fyrir löngu sannað að gæsir og endur, þær hafa ekki svona kyngingar element. Þannig að það að tróða matónið þær hefur engin áhrif á upplifinu þeirra. Og ég segi þess vegna, og ég ætla að spyrja ykkur vinkonunnar hérna, að því að þið hafa nú skoðun öllu. Ef að þið væruð gæsir, já, ok. Hvort myndu þið vilja vera sattar eða svangar? Svöng. Já, alltaf svangar. Já, maður sér það nú á ykkur. Já. En sjálfur vil ég vera sattur. Já. Þannig að ég myndi alltaf fagna því að menn myndi bara tróða honum með mat. Já. En er það pennin á þig á 9 ári eða hvernig stendur það? Alltaf á pennan á 9 ári? Já, er ekki þörf á því? Jú, ok. Ekki viljum við enda eins og Egill Helgason. Nei, ég er endar að held að hann sé á pennunum, en ég hef ekkert fyrir mér í því. Og það er bara kenning frá mér. Pennunum. Hér falla bombur. En við náttúrulega erum út af þetta fyrir það að hafa uppi sko ósannindi, eins og nú daginn sko. Með brónstyttuna, var það ósannindi? Já, ég meina að þú veist, hann allavega, ég veit ekki, hann allavega segir þetta sexat. Við höfum ekki annað en hans orð fyrir. Þið semst heldur því fram að Einar Þorsteinsson, sem er einhver sveitafélag sem er á haustum, væri að láta framleiða brónstyttu á sjálfum sér. Við vorum bara að segja, hann var að hugsa um það. Liggur það ekki augum uppi? Einmitt. En sko, Einar er okkar maður. Já, hann er okkar maður. Núna, rétt í þessu. Nýtt. Við vorum að fá tölur inn á Epic Bet sem að sína sem að sína það að tölur að færast nær því sem að Epic Bet og peningarnir sögðu. Maður spyr sig, eru veðbankarnir hinn raunverulegi skoðanakannana vettvangur samtímans frekar heldur en Gallup,
Maskína, prósent. Það bara ekkert ósökið spurning. Getum við sagt sko Gallup-maskína og svo prósent út af þessar kannanir sem þú ert að bera borð fyrir landsmenn Stefán. Þetta Hvað heitir hún hérna prófessorn Önnudóttir? Eva Heiða Önnudóttir sem með einhverja kosningarannsókn, hún alltaf að vísa í einhverja óbirta tölur, mætir í vitur og segja, já, ég var nú að skoða hérna í óbirta könnun okkar og það gefur til kynna að þetta sé svona eða hinsegin. Þetta eru kannanir einhvers konar punktstaða á veröldinni eins og hún á þeim tíma. Ég held að peningarnir segi Ég er bara sammála því. Ég er sammála því. En þú ert í samstarfi við Hún, við maskínu. Já, þið eru samstarfið maskínu. Það er bara að Þóra er geggjuð, sko. Já, ok, þannig að þið takkir ekki mark á Þóru og maskínu, en... Eða bara verið að loka öllum þessum fyrirtækjum og bara treystum á þetta hér eftir. Ok, þetta eru kaldar kveðið til Þóru? Nei, þetta eru góð kveðið til Þóru. Við þakkum fyrir góð kynni, Þóra, en epic bet tölurnar, þar gefa til kynna að við séum að færast nær veruleikanum eins og peningarnir sögðu við lokun. Var það ekki klukkan 10 í kvöld? 8 í kvöld, já. En við erum sko, miðað við allt og allt, þá erum við ennþá bara í myrkrinu með mögulega ríkisstjórn. Já, sko, það er aðeins ein 3 flokkastjórn í kortunum. Getum við fengið þingmannatölunar upp aftur? Hvað er Framsókn með marga menn inni núna? Einmitt, sko. Þeir eru með 5, Miðflokkurinn 8, Frjálslyndsflokkurinn 10, Viðreisn 11, Sjálfstæðisflokkurinn 14 og Samfylking 15. Það er með 29 Samfylking og Sjálfstæðisflokkur. Já. Nei, guðanabænum. Vá, hann er búin að bíða lengi. Hann komið þegar við vorum að fara. Hann er bara búin að fitna 4 kíló. Það er bara skaman. Hver er þetta með honum? Þórdís Björk. Ég er bara skemmtileg, ég er ekkert annað en það. En það er klárlega vendingar og það sem við erum að sjá núna er að það er mjög áhugavert að fylgjast með leiðtogaumræðunum eða formönnum að það eru ríkisstjórnir sem að sko er hægt að mynda og það er ekki rætt. Sjálfstæðisflokkur, Samfylking, flokkur fólksins, miðflokkur, Sjálfstæðisflokkur. Þetta virðist allt svona að vera nánast í höfn en það er enginn að ræða það. Það er greinilega augljóst að Viðreisn og Samfylking allir ríkisstjórn og að Þorgerður Katrín verði forsætisráðherra. En það veið samt eiginlega ekki heldur verið rætt. Þannig að þetta er mjög svona áhugaverð... Er þöggun í gangi? Nei, þetta er bara pólitík. Fólk er aðalega að ræða það að nóttin sé ung. Já, það er alltaf að segja, það eru tölur eftir og sérstaklega þeir sem eru að tapa. Já, eðlilega. Þau verða að halda í vonina, skilur við. En það sem miðist áhugavert er að mamma er að ringja. Er hún vakandi? Mamma er sko gróthörð samfélkingakona. Hún er greinilega ekki að horfa. Nei, hún er ekki að horfa þig. Mamma er allavega vinstri sinnaðar en ég, en ég er samt alveg bara flottu þeim. En hérna mamma hún er í kólaportinu örugglega núna alveg svoleiðis að fagna. Ég ætla að fara að hitta hana. Ég er ánægð með hana. Já, ef þú ert í Samfylkingunni þá getur þú hitt þau. En samt svona raunverulega þá finnst mér þetta í alvörinu áhugavert. Þetta er búið áhugavert bara þetta og skemmtileg, ég hef ekki opnað podcast, þau eru svona þú sért eitthvað að annarkvæmt Björn Ingi Hrafnsson eða þú sem hefur verið að mala erinn á mér. Ímyndað er að ég sé eins og Björn Ingi Hrafnsson. Svar okkar kynslóðar við Björn Inga. Skulum bara vona að kom ekki annar kórunu veru faraldur. Það er fínt að sé eitthvað svar við honum. En þú fannst þér þetta skemmtileg barátta? Mjög skemmtileg. Hvað svona stóð upp úr? Ég var mest sko að fylgja svolítið með TikTok að ég vissi að TikTok myndi koma sterkt inn sko í fyrsta skipti kannski. Þannig að ég var mikið, mamma þín verður að hætta sko, hún bara verður að hætta. Þannig að ég var mikið að fylgjast með þar og ég held að við verðum að kötta þetta hér, þetta spjall þeirra hér á Ríkissjónvarpinu, Dóttir fútból mættur aftur að fara yfir stöðuna. Þú veist, það er ekki þetta að fara yfir þessar kosningar á þess að tala um bara eitthvað mega sigur flokk fólksins. Nei, Inga er bara she's riding high. Já, þetta er bara massífur sigur. Það er svona smá Inga í þér, finnst mér. Já. Hvernig þá? Bara svona eitthvað, er eitthvað orka í þér sem er bara mjög svipuð orkanar Ingu og ég meina þetta sem hrós, sko. Já. Þú tekur ekki við þessu, ég sé það. Ég tek eiginlega ekki við, sko. Nei, ok. Strákar, þið verða að hlaða elska Ingu, sko, en alltaf... Strákar, þið verða að hlaða tölvuna mína. Ég og Inga sannandi, ég sé þetta ekki alveg, en ekkert mál. Hugsaðu samt bara þetta bara á morgun og svona. Já, ég geri það. Hún er rísa sigurveri í kvöld.
Stefán Einar, þú veist. Já, hún er að leiða flokksinn til ótrúleg sigur og það allir sammála það að það hún einn sem gerir það. Að meðan að hinir flokkarnir að tala ólíka leiðtogi í ólíkum kjördæmum en að horfa á ólíka tölur í ólíkum kjördæmum. Inga Sæland keyrir þennan flokka áfram að því eitthvað harðfylgi að hún bara að stilla sér upp þarna meðal sigurvegarana og kannski sem helsti sigurvegarin. Eini vandi Ingu, eins og við höfum komið að hér fyrir kvöld. Eini vandi, eitt vandi. Eitt vandi og hann er ansið stór. Okay. Og hann er sá að hún er umkringt fólki sem að hinir flokkarnir vilja ekki vinna með. Hún er svolítið að taka við hlutverki píratana hvað þetta varðar. Og þar með má velta fyrir sig hvort að flokkur fólksins sé ekki dæmdur til þess að vera í minnihluta næstu 4 árin. Ef hún hefði valið öðruvísi, þá hefði það geta haft áhrif. En ég myndi sjálfur halda að þannig sé í pottum búið. Það er að segja að hún eigi ekki möguleika á því að mynda meirihluta með Ragnar Þór Ingólfsson og Ásthildi Lóu og Sigurjón Þórðarsson vinn minn í norðaustur innanborðs. Þetta er áhugavert. Við voru sáum á hann að allar tölur þær eru að fara að nálgast betthlutar. Bara eins og í amerísku kosningunum Polymarket stjórnaði kosningunum. Það var að segja að við sáum alltaf ríkissjónvarpsþættir alltaf að selja ykkur að Kamala var að vinna en svo bara Trump skeindis. Það var bara þannig. Já, ég vil nú taka fram að mbl.is hélt úti sinni umfjöllun þetta og við vorum að núanseruðu umfjöllun. Nei, það var ekki núanseruð umfjöllun. Við vorum að fjalla þetta út frá Real Clear Politics sem er þetta hægri sinnuðu síða á bandaríska vísu. En þegar við birtum svona kosningaspá viku fyrir niðurstöðu kosningarna 15. nóvember, þá gerðum við ráð fyrir því að Trump myndi vinna með 312 kjörmannum. Hver var niðurstaðan? Hún var nákvæmlega svo. Ok, þannig að það var MBL sem skúpaði svo synd. Nei, þetta snýst það að menn horfi á réttu aðlana og RÚV var bara að veðja á eða stóla á vinstri sinnaða miðla í Bandaríkjunum og það segir mann auðvitað líka þegar RÚV er að flytja fréttir af stöðu í Bandaríkjunum eða í Mið-Austurlöndum eða í Kína þá er það að stóla miðla sem að hafa tekið skakkan pól í hæðina. Ólafur, ég þekki þig vel. Þú átt langa feril í fjölmiðlum. Þú byrjar auðvitað 20 ár síðan þú byrjar hvenær byrjar? 30 ár. Já, þetta er 30 ár. Nei, hvað er langt síðan þú byrjar? Ég bara man eftir 2013. 2013, ok. Það er ekki alveg 11 ár. Það er 300 ár, já. Þú veist, þú eru allan fylgst með nokkur kosningum. Þannig að þú er búin að sjá eitthvað áður og allt svo liðs. Það að vinstri grænir þurrkist út minnst svona eins og fólk svona sé að taka þess eins og þetta sé bara eitthvað eðlilegt af því að vinstri grænir voru Nei, sko, ég held að það sem er sko merkilegt í þessu er að þeir sem er að þurrkast út og sko vinstri vængurinn er bara einhver svona allsherjar vandræðum og það er bara út allt en ég held sko vinstri grænir ekkert að þurrkast út það er bara einhver svona flokku með þau eru að það eru bara Já, ég veit það, en ég bara segja þú veist þau eru eitthvað svona flokkur með stofnanir og alls konar dót Þau eru allir búin að missa vinnuna því miður Já, en þau koma, þú veist, aftur en varandi Pírata og eitthvað svona þetta er kannski bara eitthvað fólk sem Finnst þér stóra fréttir ekki vera að vinstri grænir séu farnir af því að þú veist Ég held að Katrín Jakobsdóttir væri vinsælust í stjórnmálum á Íslandi Já, en ég meina, en það, sko þessi misheppnaða vegferð Katrínar að bjóða sig fram til forseta er alltaf ástæðan fyrir þessari útleið snýst ekkert eitthvað Svandís Svavaðs eða Bjarkey Olsen eða Við erum einir Ég ætla bara að hendi eitt Hver er hérna kaus Katrín Jakobsdóttir? Ok Býti í forsetakosningunum Ég gerði það Þú gerði það Þá þökkum við þér fyrir komuna En þetta er alveg rétt það sem Ólafur segja Þetta er legacy Katrínar er að hún slátraði eigin flokki Býtu, allt sem er að gerast hér í kvöld er afleiðing af því sem að Katrín Jakobsdóttir ákvað ef hún hefði ákveðið að vera áfram forsætisráðherra þá var ekki forsetakosningar Ég hélt þegar ég kaus að allir var að kjósa hana Þetta var eitthvað síðastafn ég mætti Holtagarða og ég mætti bara svona ég verð að negla þetta En þú ert líka búin að halda með Manchester United í gegnum Eðiberkurgönguna bara eins og ég Þetta var eitthvað svona Ég held að það var eitthvað geggjur stemning í gangi. Nei, sko, það er bara gaslýstur. Hér er stöð 2 mættir að heimsækja ykkur doktorfútból og þjóðmál með vinsælasta
Jú, vinsalasta hlaðvarp landsins sem KG-pod sem að því miður hefur bara einhvern veginn tekið yfir á stuttum tíma. Já. Ég early investor í Já. ykkur. Þú veist, finnið þið hvernig, ég myndi halda að ef að þeir skoðið ykkar hlustandahóp, það er 80% konur. Nei, heyrðu, það er búið að breytast. Núna eftir að við byrjum að tala svo mikið pólitík sem svona strákar eins og Stefáninn elska, þá erum við að skríða í svona 35% kallar. Er það? Aha. Já. Þeir eru búin að sko föst í 20% eiginlega bara frá því við byrjuðum. Ég heyrði þetta fyrst ekki inn konuna mína og ég heyrði þetta út undir mér alltaf svona einhvern veginn, ykkur tvær verið að tala. Þetta er óhemju leiðilegt podcast. Já, það er ótrúlega erfitt fyrir þig að sitja undir þessu. og já, bara marga bílferðir sem að við hefum farið það sem að þið eru að tala og ég er í símanum og þykist eins og ég sé ekki að hlusta. En þið eru svona opbúslega sterkar með að kalla. Þið eru með 35% kallmenn. Já. Og að segja hvað ég er með marg kall. Er þetta ekki bara til margt að konur hafa yfirgefið það? Ég er með 9% konur. Aha. Þeir eru með svona rosalega sterkan kallahóp. Af hverju, hvernig útskýrur það? Sko, ég veit ekki alveg hvernig ég á að útskýra það, en þetta eru sko ekki síst svona eldri herramenn. Já. Og ég er ægilega hrifin af því. Og síðasta sem ég heyrði var sko Einar K. Guðfinnsson, fyrir forseti Alþingis, er að útskýra fyrir áttræðum kallmönnum þessa einu ýmsustu frasa. Heyrðu, það er að koma... Það er snúningur. Jón Pétur Símsen inni, Brynjar Níelsson út. Hvað segir þú um það, Ólöf? Brynjar er nú æsku vinnu þinn. Já. Herðu, ég náttúrulega vil hafa Brynjar allstaðar það sem ég er, sko. Ég get ekki annað sagt. Það þekkjum við. En Jón Pétur Símsen er æðislegu líka. Ég meina, minnst þetta ekkert eitthvað hræðileg skipti. Nei, minnst þetta æðisleg skipti. Eigandi börn á grunnskólaaldri, ég er hrifin. Einmitt. Jón Pétur Símsen er, veist það, ég heyrði 2 vinstrimenn vera að tala saman á kaffahúsi í dag, ekki kaffeverst, en öðru kaffahúsi þeim megin í bænum. Það sem við vorum saman? Já. Ok. Hvaðan koma sér tölur? Hvaðan koma þær? Voru 9 tölur eða? Já, uppfærðar tölur. Það er að segja frá Reykjavík suðri, þú veist, þeir eru að finna ástró kallmennu líka. Já, eldri herrum, engum. Já, sem að var auðvitað ekki til staðar fyrir kannski 2 mánuði síðan. Nei, það er alltaf þannig að þetta byrjar á hommunum, svo konunnar, svo komið þið heterókallarnir, alltaf síðastur og alla vagna. Veikara heterókynið. Aha. Á ég segur svolítið fyndið að allt sem að verður successful, þá eru alltaf samkynniði kallmenn sem eru fyrstir á vagnin. Ég var að segja þetta. Ég ætla að rökstyðja þetta. Ibiza. Hverjir voru sem að ýttu Ibiza aftur á kortið? The gays, já, þeir eru bestir sko. Af því að þeir elska góðan mat, já, þær vilja bara gallega köflóttir í skyrtu. Já, eða bara einhverju vesti. Já, og setja stinga merki í það eða eitthvað. En samkynniði kallmenn eru svona menn sem að elska góða hluti. Já, þeir elska sko svona the finer things in life. Já. Og hafa líka bara ráðstöfunartekjur. Já, ráðstöfunartekjur, það hjálpar. Heldur betur. En, þú veist, þegar þið kölluðu Stefán sesamfræð og bara hvað hafi gert það? Nei, sittu. Nei, af því að ég held þess að ég er búin að búa til brand fyrir hann. Af því að þú veist, ef hann klífur sig út frá MBL, þá getur hann gerð fyrir sesam eða eitthvað. Eða bara tekið yfir Háberg, til dæmis. Já, eða eitthvað, allavega. Þeir eru búin að búa til Döðlur og sesam og allt þetta. Þeir eru búin að búa til brand. Þú veist, fíliði Stefán Einar eða gengur það fram að ykkur? Við elskum Stefán Einar. Já, elskum hann bara geðveitt mikið. Hvað er það? Það er alveg hvað er það við hann? Það er alveg erfitt, skilur. En hvað er það? Getið þið útskýrt það? Það eru tvíneftu jakkafötin. Já. Gísli Freyr er dottin út úr samtalinu hér. Ég var að heipa honum hér. Jú, elskum Gísli. Viltu þú taka við? Nei, ég vildi bara heyra þetta. Erum við super live á þessu, þannig að við erum bara að fá nýjast tölur alltaf. Þannig að við erum að fylgjast með nýjast tölum. Það er ekkert búið að gerast ennþá. Tölurnar er þetta mjög hægt inn í raun og veru. Já, ég er að býða til meira frá Reykjavík. Stefán gröyt leiðist þetta í settunum, maður heyrir það. Nei, við erum að býða til meira frá Reykjavík. Það er bara að tala við fólk um eitthvað sem engum máli skiptir. Engum máli skiptir. Herru, Jón Pétur átt.
Já, hann átt Aðsteinn Leifsson, ykkur til mikillar gleði Jesús. Hvað besti maður Hann er ekkert eðli Hann er mest örvandi maður kosningabaráttunnar En sjáu þið, hvað er að gerast hér á RÚV? Já, það er snjókoma Það er snjókoma á RÚV Þú vilt ekki ræða Aðalsteinn Leifsson og hans ok, allt í lagi Já, það er kosningasónið stöðtu eru hjá okkur ákveð núna þannig að það er að fara yfir þetta saman Gísli er í viðtali ákveð núna í þessum tölu orðum Já, og það bara gengur vel Já Kristrún telur samstarfi sjálfstæðisflokkin ólíklegt Ok Já, þetta er Hvernig ætlar hann að gera þetta öðruvísi? Getum við varpað upp mynd frá stöð 2 á skjáinni? Er valmöguleiki á því hér? Þá getum við séð bara hvað Gísli er að segja okkur. Við höfum þetta áhuga á því fyrst og fremst. Ég er að reyna að vinka eitthvað hérna. Gengur misvel. Já, þeir eru að fara að segja þetta inn í stúdíu. Við erum svo efnir að vera með vinsælasta hlaðvarp landsins KG Pod sem að tóku við af Dóttar fútból. Já, þær hafa gert það. Þær hafa hérna ég kynnist þessum konum fyrst í gegnum kona mína og þær mega bara eiga það. Þær hitta okkur stað hjá íslensku þjóðinni. Þær eru fyndnar. Mér finnst það ekki fyndnar. Nei. Alveg á mörkunum. Mér finnst það leiðilega. Ég og Stefán erum að tala hvað það er leiðilega. En þær hitta okkur stað. Þú skilur þetta ekki? Ég þekki bróður þinn og ég þekki bróður þinn og þeir eru báðir frekar leiðileg. Já. Ég er enda sammála því. Þetta eru frekar leiðileg gaurar. Þetta er mjög leiðileg gaurar. Þannig að þú veist, það eru systur, þeirra eru með eitthvað. Þetta er ekki samkeppni. En topparnir í hlaðvarpsheiminum? Já, þær eru það og hérna, gott fyrir okkur að fá þær hérna inn, en ég hata þær. Ég hata þér, þú veist að því að þær tóku, ég átti þetta, ég var einn bara, alla var ég einn bara hérna á toppnum, skipti engum máli hvað ég gerði, ég laði ekki neitt í þetta, alltaf var ég nummer 1, og svo bara, KG Pod á toppnum, og þær hérna, en svo hef ég farið að hlusta þær eftir þetta og þú veist, þær eru fyndnar, þær eru mjög sængjarnar, þær eru svona... Þær eru hérna... Þetta er algjör... Nei, þær eru hérna... Takk fyrir það. Mér finnst eins og, ég meina, Gísli er náttúrulega, hún finnst alltaf langt og leiðilegt. En bara málið er þetta, er að þær, þú veist, eins og ég er ósamræðið með pólitík, en þær eru mjög sængjarnar. Nei. Jú, nei, þær eiga það ekki til. Þær eiga það ekki til að vera sængjarnar. Þú ert svolítið aðalpersóna í þessum kosningum. Þú ert búin að vera fremstur í flokki. Nú ert að ljúka. Hvernig líður með það? Það er gott að þetta er búið. Liggur það ekki uppi. Ég ætla að fara bara í 180 mínútna nudd á mánudaginn og svo ætla ég að fara til Köpen í Tívolí að borða smörrebrauð. Lífið gæti ekki verið betra. Nei, og ég er allan inn á þingi. Já, þið hjá KG Pod hérna líka, þið voru reyndar í beinni hjá okkur áðan er það ekki? Já, komið gott á okkur, ekki meir. Þið voru búin að flakka hérna um? Já, við erum búin að flakka, við endum hér, einhvern veginn. Í Hamraborginni? Í Hamraborginni, þetta er ótrúlega staður að enda á. Þetta er svona ákveðin botn mannlegra tilvistar að vera komin hingað, en það er bara svo er. Þeirra moment er búið. Þetta er bara, þetta er endalókin hjá Ólöfu. Já. Og Stínu. Ég meina, þetta er búið. Þetta er bara eins og meistaratitillinn hjá Leicester. Þetta er bara one-off. Þetta var bara svona one-off. Ég held að það komi aldrei aftur. Þetta er búið. Þeir eru búin að kreista allt út úr. Þetta er búið. Það er alveg ljóst. En við þökkum bara fyrir okkur. Þetta er bara okkar svanasöngur hér í kvöld. Í alvegni, já. Ég held sér bara fín lokaorð og við kveðjum hérna úr Hamraborginni. Já, Tómas Dían. Já, sem þessu loki hérna og aftur fyrir út. Geðveitt. Hvernig eru þið vinkonur? Er þetta pródúserað samstarf? Er einhver umboðsmaður bak við þetta? Er eitthvað... Slíkt fyllir í sér á þessu verið ekki Þetta er ekki Nei, ég meina, hvar kynnist þið?
Þú veist hvað, hérna... Ertu í alvörinu að ræða þetta? Já. Það er því hittast að meðferðarheimili. Já, við hittumst á Stuðlum. Nei, ég meina... Og ætti að vera þar enn. Í alvörinu, zoom. Ok, byrjum upp á nýtt. Hvað eru tölurnar? Hvernig gengur þetta? Tjókar, þið verða að setja rúf á Ef bara setið einhvers fjandan á í alvörinu, þetta komið út í svo mikið rugl, sko. Nei, mér langar bara að vita hvað... Heyrðu, ok, býtum við. Þetta menntaskóla árin hjálpum minn, svo bara fára að heyra það. Já, er MR? Nei, ég var í MR, hún var í MH, en þetta var svona eitthvað drykkjuskapur. Já. Sundtíma. Og bara gekk vel og var svo það... Þú veist, hvernig var þetta til? Þú veist, hvernig áttuðu bara, herru, ég, þú veist, jafna þig út og þú útfinnar en ég og whatever? Nei, þetta var í alvörunni bara hróðvirk. Við erum búin að tala um þetta aldrei lengi, en svo bara fór vinkun okkar í fæðingarólof og bara að drepa sig úr leiðindum. Þannig að við ákváðum bara að gera þetta fyrir hana og svo bara vatt það upp á sig. Og það er sannleikurinn, sko. Já, bjargaðist það? Já, hún lifir enn. Og barnið líka. Bróðið þinn er mjög fyndinn. Já, það er þín skoðun. Ok, ég myndi segja öfugt, en áhugavert. Já, er ekki sammála mér það? Nei, öfugt. Já, ok. Hvað, finnst þið það ekki líka það? Ég veit það ekki, mér bara það er allra að segja, tali eins og bróðum minn, ég veit ekki hvað finnst þið það. Nei, það er ekki rétt. Já, ok, takk, já. En finnst þið bróðum minn ekki aðeins fyndar en þinn, eða? Ég þekki þinn bróð volít. Já, hann er ekki fyndar. Nei, ok. Bara fínna ungi. Við býðum eftir fleiri tölum frá, við erum auðvitað sérstaklega býðið til Reykjavík. Við viljum sjá hvað er að gerast í Reykjavík. Snýst alltaf það, hvað er þetta að mynda og hvað erum við að tala um með ákveðt núna? Það er Run DMC. Run DMC. DMC. Það er staðan, sko. Já. Er það ekki líka... Eru þið spennt fyrir Run DMC? Ég veit það ekki. At this point. Já. Aha. Ég meina, hvað ætlar að gera hana? Það er eini þriggja flokka möguleik. Og Wuhan Möller og láta að sig kveða hana. Bara, nei. Bara mér finnst bara Simmi og Kó svo óstabil, sko. Ég held að bara eina stabila típan er Sigga And. Og Snorri Másson. Já, hann er 27 ára, Ólöf. Ég elska Snorra, en mér kannski ekki eitthvað endilega að setja hann í ráðherrastól. Sko. Nei, hann má ekki vera ráðherrastól. Hann ræður ekki við það, sko. Nei, alls ekki. Sökum, ég meina það að ungdóms. Ég sögum ungdóms. Hvað var Áslaug gömul þegar hún var? 29. Já, en hún er kvenmaður, sko. Það er í alvörinu annað geim, sko. Já, ég er sammála því. Ég sem kartfeministi þá sammála. Og kvittar upp á það. Já, takk fyrir það. Konur eru... Þú setjum af allir þessu helstu. Já, við erum sammála. Við erum sammála með að vera sammála. Sammála. Já, en Snorri auðvitað breytti marga til reiði. Sko, strákar, eigum við að skoða þegar ég var að sýna þeim hérna íþróttamenn sem ég var að linka við pólitíkina. Þið hafa ekki áhuga íþróttum. Þú kemur úr íþróttafjölskyldu. Jú, bróðið er maður náttúrulega bara ekki eða leikmaður og allt svo. Ég ætla að sýna það reitt hérna. Það var semst þannig að ég var að bera saman stjórnmálamenn við íþróttamenn. Og þeir eru að finna út úr þessu. Það er enga nýja tölur, þannig að fólk er ekki að missa af einu nýjan einu. En Einar Þorsteinsson er að gjamma hérna rúf, ég veit samt ekki, þú veist, hvort það er eitthvað... Einar, hann er ekki segni, hann er með 2% fylgi. Aha. Ég held að, þú veist, við þurfum stundum að setja hlutina bara í samhengi. Já. Það er svolítið rosalegt. Já. Það er rosalegt. Fræða Sól, hún hefur eitthvað alveg... Já, horfið, en allavega, ég setti hérna saman hérna og ég veit ekki hversu vel þið fylgist með enska boltanum, en hér var ég með sko, Þórdís Kolbrún og hérna Phil Neville. Stefán Einar var líka meira við einhvern knattspyrnumann daginn, eftir ég líkti honum við, ég held að vera Stefán Styrkjög, ekki minn, hérna, eftir ég líkti honum við Wayne Rooney á dögunum. Og ég veit sko ekkert hvað ræðir. Nei, en allavega. Þú voru að útskýra sko af hverju Phil Neville. Já, þegar, hún á enga aðdátur. Jú, það er ekki Hver aðdáti? Já, þú veist ekki þín aðdátt, þú byrjir Reykjavík og þú ert ekki kjördæminu eða neitt svo. Ósamlega, ok. Sammála verður ósamlega. Herru, sko, ég bara tók þátt nú bara í hennar prókjöri gegn hérna, það sem hún og Jón öttu kappi. Ég er bara ósamlega, ég hringdi ekkert eðlilega mörg símtölu í kraganum, þínu kjördæmi. Þú kallar það prókjör? Já, þú veist hvað það var. Mér finnst allavega að ég bý í Kópavogi, það sem er langstærsta bæjarfélagið þarna í þessum krafa og það er engi spennt fyrir henni. Hún er bara Phil Neville.
Hún er bara Ok. fyrir level. Já, Bara, og það það- er það sem að allir kópósbúar upplega. Allir kópósbúar. Já, ég tala fyrir alla. Já, ég heyri það. Já, ég er með fleiri. Ég er með Bjarnar Pein sem var pirraður Roberto Baggio í mörg ár. Ólfs, þú þekkir Roberto Baggio sem er auðvitað einn ok, en svo breyttist hann í glaðan Roberto Baggio sem var þetta er, sjáu hvað hann er glaður Roberto Baggio Já, svo, af því að það fór að ganga vel ok, svo er ég með næsta ég var með Ok, þetta sé ég Sigmundur Davíð Og Wayne Rooney Og byrju ekki Stefán Einar Þú voru að setja saman ekki við hvar Wayne Rooney er stattur á hafið myndir aðeins lengur á og ég var til líka að fá myndina hérna líka á að Sigmundur Davíð og Wayne Rooney ástæðan fyrir ég með þá saman er svo að þeir eru báðir óbúslega svona pirraðir á þessum kapla. Mér fannst Sigmundur Davíð ekki verið góður í þessum kosningabarði. Mér fannst það einhvern veginn svona hálfpirraður. Sammála því. Þannig Wayne Rooney samt að eins og Stefánina benti á hérna sko, hann er samt að skora mörk og svona á þessum tíma. Já, það var þessi máli. Já, ef við höldum ekki áfram. off-think líka. Ef við höldum aðeins áfram. Svo það, sko. Kristján Frostadóttir og Jude Bellingham. Ég veit hvað hann er ekkert eðlilega leiðilegur. Já, hann er leiðilegur. En hann skoraði eitthvað mark. Já, hann hefði skorað mikið af mörkum Nei, hann skoraði eitthvað svona elegant mark sem var ekkert eðlilegur. Já, hjólaspyrna á móti Slóvakíu. Einmitt. Heldur betur. En málið það vel að þér, Óli mín. Gaman að þessu. Hún er alveg upp í fótbolta. Aha. Sem málið er að sko, þetta er leit ógeðslega vel, bara svona 40% vel út. Þú er þetta dalað. Já, ekki at this point. Nei. Já, ég meina 22 var ekki það sem að við sáum fyrir okkur fyrir árið síðan. Já, ekki einu sem verið hálfa ári, sko. En, já, ok. Ok, en þeir skiljið hvað við. Já. Það var svona eitthvað mjög heitt. Væntingarnar voru meiri. Ég fór hérna Beggi Ok, Óla þarna vil og þetta er tengdasonur Íslands Rob Holding, hann er með Svindisi Jane sem er einn alglæsilegasta landslískona íslensku þjóðarinnar. Býtu, er þessi gæi með henni? Já, kærastinnar. Ok. Og hann er ekki hóp hjá Krista Pallas og Beggi Óla virtist ekki verið í hóp hjá miðflokknum. Hann fekk ekki að vera með. Við í kraganum vildum sjá hann en við fengum aldrei að sjá hann. Er það saman okkur því? Nei, mér fannst... Fengum við eitthvað að sjá Beggi Óla? Mér fannst það geggjaður í sér kostningabartu. Og hvað það skýr það verðst? betur. Aðalega á sem fundi leigubílstjóra. Já, sem við fengum að heyra ég það bara byggja mitt á samtali mínu við leigubílstjóra. Og ég svara þessu þannig að útskýra þannig að sko í fótbolta þá er alltaf eitt svona sportsdirektor sem að stýra sko og þó sé ekki þjálfari þá er hann að stýra sko og velja nýja leikmenn og allt þetta. Þú veist, Beggi sér dagbókinni hjá Simma sko. Hann sér allt skipulagið. Sko, hann sér stefnuskrána. Beggi er líka bara geggjaður, þú veist, og ég veit bara að hann er búin að vera að vinna vinnuna. Já. Ég þarf ekkert að sjá það. Já, ég sammála. Ég var með hana. Ok, næsti, það var hérna Svandi Svavarsdóttir, Scottie Pippen. Það eru náttúrulega Scottie Pippen konur báðar. Aðalega svasvakonur. Já, en Scottie Pippen var svona guðin sem var alltaf með Michael Jordan. Senast, hún var alltaf með Katrín Jakobs. Já. Svo fekk hún liðið. Hún var ekkert meiri Scottie Pippen. Nei, en sko það er náttúrulega ekki pínu ósangant sko. Þú veist, þetta er bara eins og Jordan myndi bara, ég veit ekki, bara byrla öllu liðinu og skilja það eftir hjá Scottie Pippen eða hvað hann heitir, ég veit ekki. Þú veist, þannig að mér finnst það svona, þetta er pínu ósangant en ok, ég tek þetta. En, veitir hver Larsa Pippen er? Nei, ekki frekar en þessi Pippen. Íti aldrei á hægri á hérna Snapchat. Það er semst að hægri, þá farið svona, ok. Herri, hér er ég með Áslaugu Örnu, hún er Jordan Henderson því að hún vinnur. Hún er duglegasta, svona, fyrir mér, er hún líklega mest í dugnaða fórkurinn. Já, en hún er kannski fær ekki þá virðingu sem hún á skilið. Já, en er það ekki að breytast eða? Ég meina, sáðu töldunin í kvöld eða? Já. Langt umframæntingar. Já, 18%. Reykjavík Suður er að þetta inn. Nýjar tölur. Ok, frá þessari. Hérna er að, gjöru svo vel. Reykjavík Suður, þú mátt byrja. Gjöru svo vel. Hafa verið 30.403 atkvæði. 30.403 atkvæði. Auðir seðlar eru 293 293
og aðrir ógildir seðlar 63. Atkvæðin skiptast þannig. B-listi Framsóknarflokksins 1372 atkvæði. 1372 atkvæði. C-listi Viðreisnar 5367 atkvæði. 5367 atkvæði. D-listi Sjálfstæðisflokksins Sjáðu þið hvað Lilja er átt 5307 atkvæði. Oppa er að koma hvað, grími inn eða? 5307 Nei, ekki grími, heldur aðalstinni. F-listi Flokks Fólksins Nei, sannlega ekki. Sjálfsfengingin 3867 atkvæði. 3867 atkvæði. Hver er aftur? Jóðlisti Sósíalistaflokks Íslands. Nei, það er í norður, sko. 1696 atkvæði. 1696 atkvæði. Þetta er svakalegt. L-listi Lýðræðisflokksins Samtaka sjálfsákvörðunarrétt. 311 Ég svo ánægði að segja alltaf atkvæði. samtaka sjálfsákvörðunarrétt. 311 atkvæði. Lýsum allt nafni á flótum. M-listi Miðflokksins Snorri 3117 atkvæði. Já, ok, vel gert. 3117 atkvæði. P-listi Pírata 1166 atkvæði. 1166 atkvæði. Ekki nálegt. S-listi Samfylkingarinnar Jafnaðarmannaflokks Íslands 6958 atkvæði. 6958 atkvæði. Leiðilegasti þingmaður landsins leiði þennan lista, sko. Listi Vinstri hreyfingarinnar Græns framboðs 886 atkvæði. Undir Pírötum, sko. 886 atkvæði. Þessi slátrun á Vinstri grænum er Þetta stemmir, takk fyrir þetta. Fylgjum við aðeins eftir. Við sjáum að fylgi samfylkingarinnar Hvað gerist í þingmannafjölda? það hefur aðeins minnkað frá fyrstu tölum í þessu kjördæmi en samfylkingin er sem fyrr með 3 þingsæti í kjördæminu og bæta við sér 2 sem og Viðreisn 3 og bæta við sér 2. Þessar nýju tölur í Reykjavíkur kjördæmi suður hafa reyndar engin áhrif á skiptingu þingmanna í hvorki kjördæminu né á landsvísu. Sjálfstæðisflokkurinn er með 2 þingsæti, er að tapa 1, Flokkur Fólksins er að bæta við sig 1, Miðflokkurinn fær mannkjörin hér, ekki sósíalistar, Framsóknarflokkurinn er að tapa sínu þingsæti, Píratar eru að tapa báðum sínum og Vinstri græn eru að tapa báðum sínum. Skulum kíkja þá á landsvísu, hvernig stóra myndin lítur út. Þetta er bara óbreytt. Eins og ég nefndi áðan, þá er skipting þingsæta óbreytt frá því sem var áður en við fengum þessar síðustu tölur. Samfylkingin er með 15, Sjálfstæðisflokkurinn 14 og er þarna komin undir 20% múrin á landsvísu. Viðreisn 11, Flokkur Fólksins 10, Miðflokkur 8 og Framsókn 5. Samfylking, við skulum kíkja aðeins á og Framsókn næri þess ekki. Við ætlum að fara aftur á Reykjavíkur kjördæmi suður og sjá lista yfir fulltrúa. Og sem fyrr, Jóhann Páll Jóhannsson er hér fyrsti kjördæmakjörni þingmaðurinn og Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir er hér í öðru sæti, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir í því 3. Það er Kolbrún Baldursdóttir og Aðalsteinn Leifsson sem eru jöfnunarmenn í kjördæminu. Kristján Þórður Snæbjarnarson er síðasti kjördæmakjörni og Jón Pétur Símsen er næstur inn en hann vantar rúmlega 1650 atkvæði til þess að velta Kristjáni Þórður. Þetta er ykkar kjördæmi? Já. Nei. Við erum norður báður. Þeir eru norður báður, ok. Þú veist ég Reykjavík. En við höfum mjög mikið áhuga á Reykjavík. Já. Sáum hann að Jón Pétur Símson, hann á töluvert langt í land með að ná inn, sko. Já, og þó, sko. Hvað sagði þið í atkvæðum? Þetta var alveg 1600 eða eitthvað. 1600? Já, það var alveg slatti, sko. Ok. All right. Já, Aðalsteinn Leifsson mest örvandi, hann er komin inn. Það er ótrúlega merkilegt
að spurningarna dælast inn á sérstaklega eftir að þið duttu inn stelpur. Já. Þekkið góðan lögfræðing sem getur tekið við dánabúðu VG. Þetta er allt beint að ykkur stelpur. Já, ég ger það. Já. Ég þekki mjög góðan lögfræðing. Já. Þetta er Sigríður Andersen og hún getur klárað málið. Nei, já. Hún er komin að vinna annars staðar, sko. Já, hún getur rekið máli á spænsku og það er mörg dönsku, það er mörg tungumál sem hún er að stunda sína lögfræði. Já, það er ekkert mál. Sjáu þið samt, þú veist, í alvegni, ok, nú ætlum ég bara að segja hverju eru skemmtilegir á þessum listaðina. Við erum með 63 þingmennina fyrir framan okkur. Stefán Einar í sófanum. Stefán Einar, hann er látur. Hann lést í nótt, hann Stefán. Það er bara svo það er. Herru, við erum með Jóngnar, hann er ekkert eðlilega skemmtilegur. Þú náttúrulega elskar þetta búið. Tjók. Herru, ok, komin önnu mynd sko, þannig ég get ekki lengur talað um þetta. Hér eru sér, hvað, er þetta? Sko, 35 fráfærandi fulltrúar. Já, þetta er svona dett út sko, þetta eru Píratar eins og þeir leggja sig. Já, sko, Katrín Jakobsdóttir er þarna á þessu lista, hún er alltaf mannskan sem skemmti VG, það er alveg ljóst. Aha. Sigurður Ingi, Ásmundur Einar, Lilja Dögg. Shit, maður. Þetta er rosalegt. Já, þetta er svakalegt. Ég held að Jón Gunnarsson sé að fara þetta inn af því að og þú byrði í Kópavogi og upplifir þig einhvern veginn þverskur þjóðarinnar. Hann upplifir sér rödd Kópavogs. Nei, við munum komunum minn. Engar ágjur að því. Þið. Hvað, þið Heiðrún Lind? Hún er Heiðrún Lind og Hjöppi. Fiskikóngurinn reyndar er með ekkert eðli ítök, sko, þannig að við bara sjáum til. Ég kem Jóni Gunnarsson inn, engar ágjur stefnur. Engan kvíða hér. En ég mun sakna nú erum við að horfa á fráfærandi fulltrúa Bjarkey Ölsen. Já, elsku. Veistu það, hún fekk sér síðan bauk. Þetta voru glæsilegustu leggir á Alþingi. Ég veit það. Þetta verður erfitt, sko. Ég veit ekki hver allar að taka við þeim titli, sko. Og líka bara fyrir pottið okkar, Stína. Ég veit það. Það verður einhver sem kemur og kaupir sér stutt pils. Svo Birgir Þórarinsson eða Elon Musk eins og aðrir halda. Já, minnst ekki að geðveikt erfitt að hamborgarakóngurinn sé að fara, sko, Tómas Andrés. En Jakob Fríman, hann er ekki inni fyrir fyrir Flokk Fólksins. Nei, hann er alveg átt. Nei, fyrir ekki Flokk Fólksins, shit. Það veldi, það var ekki eftirspurn eftir Jakobi. Jú, það var ekki crazy eftirspurn eftir honum í norðaustur, sko. Inga hentunum út. Ég veit ekki okkur. Já, og sett hann Reykjavík norður, ekki rétt? Nei, Inga hentunum út og miðflokkurinn tók hann. Já, og sett hann Reykjavík norður. Já. Það sem hann er eitthvað komið viðtal og var eitthvað málið er að Grafavogurinn er Mekka, var eitthvað svona, sem var eins bara lítið samfærandi og það gerist, sko. Einmitt, sko. Það er bara svo. Nei, herriðu, það er brjóstmyndin komin maður. Já. Brjálað að gera, kóparsleið. Ég sett frá því að Einar Þorsteinsson sem er ábyggilega mesti Kópavogsbúi sem til er. Já. Og sjálfstæðismaður náttúrulega líka. Já, borgarstjóri Reykjavíkur. Fyrir Framsókn. Fyrir Framsókn, bara geðveikt. Herru, hvað? Talandi um skiptastjóra. Já. En Gísli, þetta nú ertu með headphone-in. Hvað er hann að segja gengi Framsókn? Ég heyri ekki honum. Ef að heyra hans í honum, ef að heyra hvað borgarstjóri segir. Það komið upp að þú tækir að þeir að leiða flokkin? Það er alveg, ég hef ekkert að spóið því. Ég er að stýra borg og það er stórt verkefni. Ég er ósammála því að stýra borg. Og nú er bara að þurfa að leyfa þessari nótt að líða og sjá hvað kemur upp úr kossunum. Þú eru þá mögulega bara, liggur við eini framsóknarmaðurinn í raunverulegri valdarstöðu eftir þessar kosningar? Sjáum nú hvernig nóttin fer. Það er nú bara þannig og það er í höndum formannsins að ákveða það hvernig, hvað ákvörðun hann tekur. Við treystum honum öll og hann lagði sjálfan sig undir í þessum kosningum. Það var ljóst að það væri á brattan að sækja. Hann ákveður að sækja öfluga konu og fá hana til liðs við okkur í Suðurkjördæmi, setur sjálfan sig í annað sætið. Það var djörf ákvörðun og nú er þetta svona stefnir í það að það veri niðurstaðan hann falli á þingi og það er bara kannski okkur líður þannig að það sé ekki sanngjarnt af því að við teljum okkur eiga meira inni og við teljum það að verkefnin sem við höfum sinnt á þessu kjörtímabili, þau hafi einhvern veginn ekki komist til umræðu í þessari kosningabaráttu og af því að þú varst aðeins að spyrja um kosningabaráttuna hvernig hún hefur verið og hún hefur verið dálítið á TikTok. Sko, alla jafna þá eru verkin dæmd og ég held að þess
þessar kosningar voru dálítið svona sérstakar að því leyti. Já, herri, hann nú farin bara eitthvað að kemma. Já. Þú veist, herri, hann Þetta er alltaf svona, við sjáum þessa frasa alltaf á kosningar. Já, ég er ekki hlustað. Nóttin er ung. En allavega, það sem var áhægt verið að segja að hann talaði að formaðurinn setti sjálf og sig í annarsettið. Hann gerði það vissulega, formaðurinn, og Halla, sem var nýkomin úr forseta hérna framböðu. Sko, ef hún hefði ekki verið nýkomin úr því, þá væri hún svona frísk, veistu hvað við? Þá hefði bara verið svona, þá hefði ég ábyggilega verið bara eitthvað, heyrðu, ég varði til í eitthvað, já, bara gegja það, whatever. Þú sem var feministi? Já, eitthvað svona, einn af fyrstu kallfeministum á landinu á sínum tíma. Þú hefur bara flutt lögheimilið til Suður. Já, ég er það ruglaður og ég hef ábyggilega gert það. Já. En allavega, það var ekkit festan. Það var ekkit eitthvað svona, bara... hún var enda komin í nýja liti, sko. Já. Hún var klædd eins og íslenski fáninn. Já. Jú. En núna er hún einhvern veginn í jarlitum. Já. Það var enda eina breytingin sem átti sér stað, sko. Já. Við kölluðum hana heil ljósa mann í líf og leik. Eru þið aðdáendur Höllu? Nei. Jú, ekkert eðlilegir. Nei, við erum ekki hrifnir af Höllu. Nei. Akkur ekki? Það er bara... Það er svo leiðileg. Já, bara þú veist, það er erindis lesa. Já, eða svona erindis kannski vandi. Já. Tölunar halda áfram að færa snæri Epic Bet. Sjáu þið hvað hérna peningarnir leita á rétta staði. Þetta er bara svona svipa og við sáum með Polymarket. Peningarnir, þeir fara á rétta staði. Það er ótrúlega merkið. Finnst ykkur þetta ekki merkið þetta? Jú. Bara... Nei, það segir þetta einu svona. Þetta er bara money talks, bullshit, walks. Þetta er bara... Mér líður eins og fiskikongurinn sé í stúdíónu. Það er verið að tala um hluti eins og Á segur eitt, fiskikongurinn er löngu sofnaður. Þetta er einhver kvöldsvæfasti leikmaður sem þið finnið. Veitu alltaf hún er komið eftir það? Nei, þú veist, ég held að hún var að leiðinni. Nei, hún er sofnuð áblæð svona 20 minnir yfir 10. Nei, ekki á kostinganótt. Jú. Ég held það líka. Hún er hérna... Hún er ekkert eðlilega erfiðu kvammaður. Byrjum á því. Nei, ekki ræða það. En allavega, þeir skoða þetta. Þetta er ótrúlega svona, þeir hitta ótrúlega vel. Samfélkingin nálgast þessi 20%. Ég er svo ógeðslega hrættum að Öddi Blösi að græða svo mikið í kvöld. Ég ætla bara að skjóta það inn. Hann er bóttið að græða. En þú varst í amali hjá vinkonu minni, konun hans. Þetta er ótrúlega góð manneskja. Ég veit það ekki. Já, ok. Sammála og ósammála. Þetta er ótrúlega manneskja. Já, hann er ótrúlegur. Ætlum við að fara að skella Blöndal hérna? Nei, ég er að taka afstöðu gegn. Stoppa, ok. Hér var að taka afstöðu með. Já. Við höfum svona... Vill maður byrja þig að ég skera úr þetta? Blöðurinn var að tvíta. Það er blöðurinn. Þetta er einhver besta manneskja. Það er bara einhver besta manneskja sem ég hef kynst. Ósammála, again. Þrátt fyrir tvítið. Það er frábært. Sko, ég þekki hann ekki vel, en ég trúi þér. Já, treystu mig bara. Ég trúi Hjörvar eiginlega þarna. Það sem við erum að bíða eftir til þess að svona geta, seti þetta á. Já. Kostingisóna, það bara sér sér lengi. Ok. Það er bara leiði ég breytt Er hann... Þetta er svona BDSM dæmið, sko. Hann er BDSM-kall. En hann er góð manneskja, ekki? Jó, hann er það. Hann er eins og það er. Hann er óbúslega ljúfur og hann má ekkert ljótt sjá. Stelpur, við erum að bíða svolítið eftir tölum frá Reykjavík Norður. Við viljum sjá það. Okkar kjördæmi. Við förum ekki fyrir þær tölur koma. En þú ert originally úr norðaustur. Pappið þinn er Akureyringur. Já, það er rétt. En ég hef aldrei búið þar, sko. Þú ólst upp á Seltjarnarnesi. En það er samt svona... Ég er born and bred í Kraga. Þú ert sko norðaustur, þú ert Kragi, þú ert Reykjavík Norður, þú ert allt þetta. En þú ert alveg upp af vinstrimönnum á Seltjarnarnesi. Rétt. Við erum eina komafjölskyldan bara á Seltjarnarnesi. Hvernig var æskan? Bara erfið og bara mikil ágjöf frá fyrsta degi. Og bara, þú veist, uppnefni. Vinstrimenn eru ekki hamingjusamir í lífinu. Hvaða árgerð? Árgerð 1988. En Stefán Einar vill enda meina að ég segi eitthvað í kringu 70 fætt. Hann sagði 68. daginn. Þannig að þú hefur mist af Íraksstríðinu 1991 þar sem ég studdi Írak. 1991? Ég var þetta fætt, sko. Ég var bara barnung. Þú bara mistir það. Já, ég misti það, já.
við höldum áfram að... Er einhverja spurningar? Já, það dælast inn spurningarnar. Spurning úr sal? Spurningar úr sal. Þetta snýst voða mikið pírata spurningar. Hver eru það aftur? Þeir eru alltaf á netinu. Já, þeir elskar netinu. Já. Forsætisráðherra. Já, ef þið fengið að velja forsætisráðherra á afhverju og allt og leiðis. Þorgerður Katrína því hún með besta blástur á Alþingi. Klárt. Tek undir. Að þessi hlutir skipta máli. Hún ég held alveg litið niður á svo skoðun og allt bara já, vilja, mér er alls saman það sko og bara gangi ykkur vel en ég ætla samt líka bara að segja hún er ekkert eðlilega móðuleg líka það er bara gott fyrir alla, fyrir Bjarna, fyrir Kristrúnu móðuleg En hverjum má hún að spila með? Mér er alveg saman Kannski verður þetta bara mögulega þrýstastu flokkirna sem að bara vinna saman Þetta menna Samfylking D og Viðreisn Já Ég er til það. Þú veist, ég er alveg til í að mér finnst það bara svo ævintýralega ólíklegt sko. Ég sé hérna reynda mjög skemmtilega tilvitnun í hérna Dóru Björt. Hún segir að kjósendur okkar eru dálítið seinir á kjörstað þannig að þetta geti rétt úr sér. Og þeir sofa til hádegis eftir að spila tölvuleiki alla nóttina. Einmitt. Ég veit það. Ólöf, hvað er hérna þú fengir að velja ráðuneyti? Ég? Já, bara fengir að slaka á og bara múluskaftóttur Það er ekkert ólíklegt að þú ert vinsæl fjölmiðlakona í dag að fengi bara svona, herru, þú kemur inn og bara let's go, þú maður að velja. Hvað langar þig? Sjávarútis. Og matvæla. Nei, til að halda fiskikonginum niðri og það væri mitt eina misjón, sko. Ég myndi vera bara hvalir? Nei, ekki að ræða það. Við veiðum þetta ekki. Svo bara veiðigjöld, upp úr öllu valdi, þetta er eina skattheimtan segir við. Þú veist, ég myndi fara þennan veg, sko. Já. En þú spyrir mig hvað mér finnst í alvöru. Já. Ég segja sko Svo svangur Hvað sagður þau? Utanríkis út af það er bara eitthvað sem ég þekki Það er bara eitthvað sem þetta bakgrunnurinn Allir eru svo, Kristín, hvað langar þig? Ráðuneyti Forsætisráðuneyti, alltaf Nei, þú verður að fara í neytendamáli Þú ert ekki forsætisráðherra Stína, þú ert upplýstasti neytandi Eitthvað rugglaðir það Þú ert upplýstasti neytandi þessa lands Ég vil þú fara í neytendamáli Hvað er neytendaráðuneyti til eða? Nei, ég er bara að fara að búa til núna Já, ok, en ég samt, þú veist ég er að fara 26 í forma neytendasamtökana Það er rétt Sko Lilja Dögg Alfreðsdóttir er í dag ráðherra neytendamála Já, það gengir mjög illa og hún elskar Þórólf og hata neytendur Já, það er þannig Já, það eru margir sem segja takk Takk fyrir hvað þá helst, ég lítið að spyrja Ég sammála Það er svona Það er mjög margir að velta fyrir sig þessu svona hruni, vafki og pírata. Bara þetta voru vinsæluflokkar bara fyrir ekki meirinn 6-7 árum. Ég fer að fá Stefán Einar einn aftur inn. Hann er mjög til, hann er svona eins og hann er ekkert eðlilega svangur sem er tilbúin í það. Komið djúpt og í snakkboka. Hvað veldur, þú veist, ég sá Birgitta hérna sem var aðal kóngurinn í hérna Pírötum. Hún var skipstjórinn. Já, skipstjórinn. Og Pirate. Hún sagði bara að það væri samfélkingin light. Og bara, veist, þetta er algjörlega hruni á þessum tveimur stöðum. Er þið með eitthvað svona, er þetta strákum að kenna eða hvað er það að kenna? Þetta er doktorfútból fyrst og fremst. Algjörlega. Nei, en þú veist, ég meina, þau eru líka bara, þú veist, í mínum heimi, þau eru bara svo leiðileg. En ég samt Þeir eru rosa hrifnar á Svandísi. Ég hef hlustað á okkur Já, hún er ein sko þar Við erum bara hrifnar henni sem persónu Þú varst náttúrulega varst líka að tala um pírata sko Þú varst ekki að tala um vafki Nei, ég veit ekki, við erum að tala um vinstri-vængin Vinstri-vængin, já Við erum að tala um vinstri-vængin Þegar píratar eru orðnir eins og Já En ef þið værið ekki kallmenn og værið bara þú veist, meira en tvívíða persónur værið þrívíðar Ég veist þú bara of upptökin af kynjum Hver? Bara þú Já Við erum 2004 hjá okkur Einmitt, sorry, út af þú náttúrulega hán, Gísli, sorry, ég glemdi Við erum komin lengra en þetta En sko með píratana, það er bara þeir koma alltaf inn sem sko uppreisnarflokkur ætla að vera svona, þú veist, á móti kerfinu en eru svo bara alveg rosalegur kerfisflokkur eru bara alltaf til að stekka ríkið alltaf til að beita eftirlitsstofnunum Þórhildur Sunna bara fljúandi hérna aðra hverja viku, þú veist, á sagaklass á einhverjum fundi í Evrópu sem er þetta geðveikt Þetta er, já, það er fínt fyrir hana og safna vildapunktum og svona en þetta er bara ekki það sem píratar vilja, sko Einmitt, en svo reyndar heyrði ég af einhverjum svona, þú veist, þessi svona 3 umhverfisina sem er búa í kraganum í þínu kjördæmi, Hjöppi, þeir eru ekki margir, sko. En þú veist, þeir settu atkvæðsett og pírata, sko, frekar en vafki.
Þá myndu þau meina að þú veist Pírata var einu flokkurinn eftir sem var eitthvað að pæla loftslagsmálum. Já, ég á líka einn kommunista vin sem heitir Katrín Oddsdóttir. Hún elskar nýju stjórnarskrána. En við ræðum að það aldrei, sko. Nei. Út af það var bara vinstið, sko. En hérna, hún var líka bara eitthvað, ég verð að kjósa Pírata. Þú ert eitthvað ruggluð að kýst svasva. En sko, miðað við þessi úrslit, eru þú ekki að fara að lýsa yfir neyðarástand í loftslagsmálum? Ég hugsa ekki. Veistu, í alvörunni Gísli, það neyðarástand. Þú verður að horfast í augu. Já, ég meina, það þarf að lýsa því yfir. Það neyðarástand í Melabúðinni, það neyðarástand á Kaffeverst. Já, og bara golfstraumurinn að fara, sko. Það búið að hóta því. Það alveg búið. Og ég meina, í sko, stúdíó KG Pod, þar neyðarástand. Hvar takið þau? Í stúdíón okkar. Hvar það? Á 101 hótel. Hvor lætur svona? Mest elegant hótel í landsins. Og veistu hvað við fáum það? Ég sakna Light, til að vera sætt. Það er það alls ekki en alltaf. Með að ég oft pælt í hvað þið tekið upp að því að þú veist, orkan einhvern veginn skemmtileg. Já, Stefán hefur komið á hann getur kannski lýst fyrir þér hvernig þetta ef hann getur eitthvað að hætta bara snakk. Hann elskar kolvetni, þessi strákur. Nú verið að sína á RÚV flugvél flytja atkvæði úr Fjarðabyggð. Þarna koma atkvæðin hans Jenskarðars. Haldið þið það? Já, ég sagði þetta þetta upphæði kvöldsins. En ekki öll atkvæðin á Akureyri? Nei, það verið að flytja þér núna. Já, en ég meina, hvernig eru hlutföllin? Þú veist, í Norður Östur, almennt? Sem voru fastir, en það er búið að vera bras, en þetta hafðist allt saman. Og menn bara ánæði með þetta og tekist að kjósa og allt svoleiðis. Ég held að það hefði gengið mjög vel að kjósa. Það var, byggðakjarnarnir voru vel ruddir. Það var rutt heim á Sveitabæi og þannig að ég held að það hafi allir náð að kjósa. Svo var náttúrulega flutningurinn meira bras og það er búið að vera bæta í veður núna í kvöld niður frá. En það hafðist að lokum og bara gangi ykkur vel. Já, takk. Já, og ég heiti Grétar Rúd Benediktsson, ég er flugstjóri á Norlandir og kem hérna í þessari blíðu að sækja atkvæðin. Svo landsmenn komið sínum orðum að, nýlíkt bongo. Það er ljúft verið í dags að fljúa, ekki hægt að kvarta mikið. Fólki hérna í turnum með Egilsstöðum stóðu sem er príði og hérna á flugvellinum öllum og vonandi gengur norðurferðin mjög vel aftur til Akureyrar eða vesturferðin þegar maður er hér. Þessi hugmynd okkar og góða ferð. Já, takk. Þessi hugmynd okkar snerist svo sem ekki að Vestfirðinga eru snerist ekki að vera til 3 í nótt. Við heldum einhvern veginn að alla tölur og allt klárt veist, á þessum tíma. Stefán Einar, hann er miklu upp á því ykkur. Já. Síðsamfræðið, hann er ekkert eðlur. Já, og bara fólk að pikka þetta upp eftir ykkur síðsamfræði og svona. Já. Hann hefur ekkert sérstaklega gaman að þessu. Nei, ég veit það. Og það er líka það sem við erum svona að vinna í við Stína. Þetta er bara algjörlega rámt. Og alveg bara... Við erum að vinna í þessu með aðstoð fagfólks. Nei, það er engin þörf á því. Fyrir næstu jól mun ég gefa út uppskriftabók þar sem allar uppskriftir munu ganga út á sesamfræ. Geggjað. Það verður hluti af konseptinu. Ég skal hanna hana fyrir þig, ekkert mál. Forréttir, aðalréttir, eftirréttir, hæstiréttur. Bara nefndu það. Allt saman. Vínpörun. Já. Það ekki? Tölutan að tínast mjög hægt og rólegin. Ég held að verði talsverðar sviftingar í þingsætum milli flokka. Það ætla við fáum síðustu tölur. Ég hugsa að síðustu tölur verða detta eins og kl. 9 í fyrramálið. Þetta verður líklega hérna oft. Ég ætla Já, ég held að það sé búið að loka hjá Viðreisn og Sjálfstæðarflokki niður við Austurvöll vegna þess að þeir hafa ekki einfaldlega leyfi til að halda partíin lengur samkvæmt lögreglu samþykktum. Hugsa ykkur í hvers konar ríki við búum. Það eru kosningar, fólk alltaf partí, fólk að bíða eftir tölum og þá segja menn, það er hérna einhver skýrsla sem að menn settu inn hérna fyrir nokkrum árum. Það má ekki halda þetta partí lengur, það verður að ryðja salin. Víðir að því núna, sko. Alveg þannig. Þessi er algjörlega fráleitt. Og Almar er komið í veg fyrir klasasmitt inn á þessum stöðum, sko. En við verðum hér í þessari útsendingu fram á mánudaga, það ekki? Ég er með ógeðslega kláran manni þetta sem er að pýta með spurninga því að ég veit ekki neitt, ég er bara ykkur bókastall. Sammála því? Hann segir, já, hann segir bara, væri þetta að varpa upp á skjá hver staða Pírata var í könnun
daginn sem að Lenja mætti í spursmál. Það var þegar þú spurðir hann út í veðurlagsgjöldin. Já, það var all betri staða. Já, hérna erum við tölur. Já. Hvenær kom hún kom til mín í, var það ekki miðjan október, Gísli? Ég sjá þarna það sem þeir eru á... Herru, hérna einhver maður að spyrja, mun Aðalsteinn Leifsson breyta nafnið sinni í Aðalsteinn Örvar Leifsson eftir þrýstingu frá KG? Ég segi já. Mér langar að segja já, takk. Já, mér langar að segja já. Já. Þetta verður engin áhrif haft. Nei. Að ég sjái líka að svo geðveitt hvað segja sem fræði lítilátur í þessum hérna yfirlýsingum sínum, sko. Já, ég meina, hann hefur svolítið, þú veist, ég var að tala um að þið hefur stúlið sinni. En Stefán Einar hefur heldur betur gert það. Og þetta er synergy, skilur við erum alltaf að tala um hann, sko. Og vice versa. Þannig að þú veist, svona... Og þegar við líka, þið talið mjög jákvætt um hann. Já, auðvitað. Og ekki. Þetta er beggja blands. Þegar ég hlusta á það, þegar kona mín hlusta mikið á okkur, og ég heyri þetta svona út undan mér, mér finnst eiginlega 90% af því sem þið segið er jákvætt. Sesam? Bara fólk almennt. Já, það er rétt. Það er eina ástæðan fyrir okkur hefur ekki verið slög. Af því ég held að, þú veist, eins og þegar ég horfa á Fiskikónginn, við erum að hlusta á okkur, þá er hún bara, lemur hún símanum niður þegar þið eru að peppa eitthvað leið sem að ég veit að hún hefur engan áhuga að hlusta á. Já. En hún bara, svo nær hún í síman aftur. Já, einmitt, sko. Hún hefur meikja liði sem því að peppa. Þær eru meira neikvæðar heldur en jákvæðar. Nei. Eina ástæða þess að þær hafa verið, þær eru veiklundaðar. Eina ástæða þess að þær hafa ekki farið harðar í mig en þær hafa þó gert. Þessu staðrind að þeim hefur dreymt að komast oftar í spursmál. Ég leiti Kristínu fyrst. Svo er Ólöf... Nei, þú leiti mér langt á undan. Já, það var áður og byrjaði með sensamfræðið þarna. Aha, já, rétt. Já, eftir sensamfræðið. Reynið að halda staðrindum á hreinu. Ólíkt ykkur, þá er ég með mína hlut á hreinu. Sko, þegar þú segir hleypti, þá langar maður að fá að leiðrætta þig að því þú grátast. Nei, það er rangt. Jú, það er rétt. Ég er með samskipti. Og hefur gert allar götur síðan. Grát biður okkur en svo bauð ég Kristínu og í margar vikur eftir varst þú grenjandi í mér að fá að komast í þáttinn. Er það þannig? Já, hún sagði bara, ég set þunga Andrésar Jónssonar á þetta mál og hvað hennar. Þetta er Egill Helgason, þetta er Andrés Jónsson. Svo hendaði með því að ég hleypti þeim saman og það var frábært þáttur með Geir Horti, núna á föstudaginn. Gríðarlega mikið á, hefðu, Dagur B. Eggertsson er hér á RÚV að... Vil ég heyra Eyðum stuðningi á bakvið það og þá er ekkert spurt af flokksskírtunum, heldur bara hugsjónum og úr hverju fólk er gert og það getur vel verið að reynir svolítið á það er fólk sem að kosið verið inn á Alþingi núna og hérna því að tölunar eru þannig að það er engin svona ríkisstjórn sem stekkur í fangið á manni. Þetta er búið að vera magnað kvöld hérna hjá Samfylkingunni, bara hvernig hefur tilfinningin verið að fylgjast með tölunum birtast á skjónum? Bara alveg frábært og finna hérna húsið tróðfullt af fólki í sigurvímu, óbáslega mikið ungu fólki, óbáslega mikið nýju fólki. Sko, ef að lækja honum. Nei, sko, getum við rætt eitt dag, guys? Já. Í alvörinni. Þessi gæi sem er að tala núna. Hann var á skallanum. Byrjum þar. Hann er blindfullur, ekki ólíkt fræinu hérna, sem situr vel hérna mér. Og það er bara svo það er. Og ég er alveg bara opið fyrir því, ekkert mál. En þessi gaur er samt ekkert eðlilega góður, bara BB góður. Ég er búið til ríkisstjórnir. Já. Eða sko meiri hluta. Heldur að Kristján hleypa honum í það? Sko, ef hún myndi ekki gera það, þá er eitthvað að henni. Út af því að, þú veist, ég meina hann hefur haldið Sjálfstæðisflokknum sem hefur alltaf fengið betri kostingar en hann, sko. Frá völdum í borginni í svona 100 ár. Og ég er að segja það, ef hans eina regla er höldum Sjálfstæðisflokknum frá. Þannig að núna þurfa menn að vera dálítið sniðugir, sko. Ég veit, í hvaða kjördæmum er Samfylkingin með fyrsta mann? Öllum, basically. Nei. Veitu, ekki suðvestur, ekki norðvestur. Hann er síðan að KK Já, hlusta á Hannes Jón og okkur niður
öflugur í vörninni. Sjálfsögðu líst okkur náttúrulega vel á þær vegna þess að nú erum við annars stærsti flokkurinn í þessu kjördæmi samkvæmt þessum tölum. Við vorum ekki með þingmann inni áður, þannig að núna okkar Arna Lára sem í fyrsta sætinu, hún náttúrulega hérna gulltrygg inni. En að sjálfsögðu viljum við meira. Það sem við hefðum viljað sjá að við munum fá fyrsta þingmann kjördæmisins. Það sem sagt númer 2 og að sjálfsögðu númer 3 hefðum við viljað ná 2 inn. Það var okkar markmið og eins og margir hafa verið að tala það ennþá dálítið eftir að telja. Það nú ekki nema rúm 2% á milli okkar og Sjálfstæðisflokksins í dag og ég hef ennþá þá trú að við munum ná að lyfta okkur aðeins upp og þegar fleiri tölur koma og enda kannski sem þá stærsti flokkurinn í kjördæminu. Það það sem okkur langar, en það má ekki gleyma því samt að hér Samfylkingin að vinna geggjaðan sigur, hringinn í kringu landið og það sem skiptir máli. Það skiptir máli að við séum að við sé stærsti flokkurinn í landinu í dag og eiga þann möguleika að fá Kristrúnu Frostadóttur sem forsætisráðherra. Það þar sem við erum kátt og glöð með. Þannig að sjálfsögðu erum við glöð og kátt yfir þessum Þeir eru ekkert eðla glöð, þeir eru ekkert eðla kátt. Já, við erum komin hérna aftur inn. Hversu margir þingmenn koma með fylginu, þeir eru annars stærsti flokkurinn en það eru samt lægri minni flokkar þið með þingmenninni. Ertu að vonast til að jöfnunamanna hringekjan fara að ganga? En hvað fyrsta sætið? Út af því að þessi... Það hjá Ólafi Adolfssyni. Nei, ég segja fyrsta sætið í Samfó. Er þetta oddvitað? Nei, það er Arna Lára á Ísafirði, bæjarstjóri. Mín spurning. Þessi maður fórnaði framkvæmdastjórastöðunni hjá Körfuknattleiksambandinu, fyrir þetta gig. Þið sjáu hvað hann glaðið með það. Já, þetta eitthvað tómt félagsheimili þarna, alveg bara ótrúleg stemming. Maður hefði haldið að vera heil körfuboltahöll. En Guðrún Hafsteinsdóttir, hún heldur fyrsta sætinu í Suðurkjördæmi og Ásdís Lóa, hún í öðru sæti. Víðir Einarsson í þriðja sæti þar. Hún heitir Ásthildur Lóa. Ásthildur Lóa. Í Suðvestur Samfylkingar oddvitinn Alma Möller líka í þriðja sæti. Það ekki við komum í Reykjavík Suður sem að við höfum Samfylkinguna í fyrsta sæti og reyndar í báðum Reykjavíkur kjördæmunum. Jóhann Páll, þeirn uppáhaldskandidat. Það er bara leiðinlegasti frambjóðandi þessara baráttu. En Kristján Þórður Snæbjarnason, formaður Rafiðnaðarsambandsins, fráfald, minn maður, hann kann að tengja, hann er öruggur inni. Og svo Guðlaugur Þór í öðru sætinu í Reykjavík Norður og þetta Kristrúnu Frostadóttur og það ekkert skiptum yfir Ólaf Adolfsson. Hann er ekki aðgur. Þannig að það var alveg komið spenna í maður. En þetta lítur nú þokkalega út fyrir ykkur, jáfnvel betur en áhorðist. Hvernig er tilfinningin? Já, hún í sjálf sig góð. Við vorum alltaf búin að bíða lengi en við áttum svo sem kannski vonaði að vera að kýtla 20%. Þannig að við höfum svo sem eftir að sjá hvað verður sem er framhaldið. Það er mikið ótalið en ég vil helst fá meira en þetta sko. Ég vil fá 2 menn inn í Norðvestur. Þegar tímabili mældist þú nú ekki inni með manni í Sjálfstæðisflokknum en þér líst ekki að nóg að fá einn, þú vilt fá meira? Já, ég vil 2. Mér fannst svolítið sérstætt með þessar skoðanakannanir. Það var alveg saman hvað okkur gekk vel í samtölunum og heimsóknunum. Alltaf voru við slök í skoðanakönnunum, þannig að ég var eiginlega búin að afskrifa þær svona þegar fór að líða á. Þú eru fólk ekki að viðurkenna að vilja kjósa Sjálfstæðisflokkinn? Ég held að það hef ekki gengist við hérna í upphafi sko. Við vorum í ákveðnu ferli bara hreinlega endurheimt sko frá stjórnarsamstarfinu. Og ég held að það hafi færri sjálfstæðismenn gefið sér upp heldur en kjósókn. Stelbur, ég get sagt ykkur eitt að... Þú komin í starttölunar að fara á stað og gera kjósendur glaða eftir helgina? Það er rétt að Ég get sagt ykkur eitt að konur voru trilltar í Óla Adolfs. Bara... Þú segir voru, menn eru back in the day? Já, bara 90s og allt svona. Það var stóri hafsendinn. Konur elskar stóra hafsenda sem til að setja hausin í hvað sem er. Já. Og hann er bara svona venjulegur maður í dag og allt svo sko. Já, var ekkert venjulegur. Hann er ekki venjulegur maður. Hann var þetta mjög vinsæll hjá IA. Hann skráði sig til þess hjá IA þegar hann var að klára lyfjafræðina. Svo bara ílengist hann þarna og stofnar apótek og er búin að byggja veldi lyfjasölu. Já, og bara bauðum byrgin. Já. Og er búin að taka á stóru lyfjarísunum. Þetta er bara maður sem hefur mikið svona kompakt þarna í þessu hérna. Hafið þið eitthvað pælt í innu fyrir Jóluf? Nei, alltaf gullið mitt sem glóir, bara leiður að njóta þín. Ég var að sjá með Viðreisn. Hver kann að leysa ásæking í Viðreisn?
Hver? Hanna Katrín Friðriksson? Já, hún nummer 1. Jón er klárlega delegera þeirra ábyrgð, sko, Ungnar. En byrju Grímur Grímsson var líka í efnahagsbrotadeildinni. Ákveðu vill hann ekki verið í löggunni? Hvað veldur ég á? Einmitt, hvað mára fyrir löggunni? Hann var harðskeyttasti efnahagsbrotadeildar lögfræðingurinn, eða lögreglumæðurinn. Já, hann var líka eitthvað að fela gögn og annað. Fela gögn, það var mjög að lesa til þess endurminningasögur Lárusar Velding og samskipta hans við Grím Grímsson. Þetta er algjörlega óuppgert mál. Grímur á eftir að koma til mínu spursmál og við höfum eftir að fara yfir þetta. Ætlar að taka húslöstur á þessu? Nei, við ég skal taka hann. Ég er með eitthvað eðlilega rafbeitingu. Við þurfum bara að fara yfir þessi mál, bara lið fyrir lið. Akkur gerur það ekki fyrir kosningar? Það var bara ekki plás. Nei, ok. Þú erum getað sleppt rausin í okkur og tekið það. Við urðum að koma ykkur fyrir. En málið er líka Grímur, eins og við rættum í pottinu, hann er mjög líklega með gildinæð. Og það er bara þetta hans andlitsdráttum sem ég byggja þetta svara á. Hann getur ekki verið að koma eitthvað svona til CSO, láta draga sig í gegnum eðlilega langt í hádegismá. Þetta er alls konar. Ég veit það. En þurfum við ekki einar tölur viðbót fyrir á Reykjavík Norður áður við Stofnfossu. Við verðum Hjörvar er æstur í að komast í pólitískt podcast með markaðinn. Svipa æstur og Stefán Einar er að fá fyrsta sæti í kraganum hérna í næstu kosningum. Sammála. Halló. Já. Ég sá hvað það stað. Ég strikaði Dabi út af listanum en það var hann að kveldi komin. Ég sammála þessu öllu. Getum við lesið þessu komment? Já. Ok, geðvikt. Hvað segir, hvaða ríkisstjórn kemur mest á óvart? Það væri ríkisstjórn VG, Pírata og Sósíalista. Ég held að hún kemur mest á óvart. Við verðum að vera Raunsa, ef að fá tölurnar eins og þetta stendur núna. Já. Þín kona, mættist. Staðan eins og hann er akkurat núna. Það væri alltaf fjögra flokkastjórn sem væri miðflokkur B, F, M og S. Já, það væri galið. Það er sá möguleiki. Já, það myndi koma okkur mest á óvart. Það magnaða við þessa niðurstöðu, alveg óhagsstöðu einstakra flokka, er það að það er að fækka gríðarlega á þingi. Hvað flokka var þar? Og þetta gerir pólitíkina að einhver leiti einfaldari heldur en verið hefur. Þó að svona þessi jafna staða milli turnana 3, 4 það bil gerir þetta flókið. Það er svo geggjað að tala um Ingu Sæland sem turn. Já, ég meina hún er bara turnin í Kópavogi. Já. Það er geðveikt. En þarna sjáum við hvað peningarnir eru nálægt þessu. Það er einhver svona aðeins fyrir ofan, aðeins fyrir neðan, en annars er þetta hittaðir nokkuð vel og þetta afhróð Vinstri grænna sem ég held að yrði afstýrt á síðust 25 dögum. Ég er náttúrulega bara alveg á heimliða sem er kosið Vinstri grænir. Já. Þetta er bara og ég finna Svandís hefur hingað til sko bara getið kapitalista í morgumat sko. Þannig að þetta er erfitt fyrir hana. Okkar konu. Svona on the side. Þá þarf frekar litla hreyfinga á atkvæðum norðvestur til að Sjálfstæðisflokkurinn græði mannakosta Framsóknar. Í norðvestur þarf hins vegar lítið til að flokkur fólksins teki manna Framsóknarflokki. Bara svona menn að velta steinum. Já, ég minni þó á að það eru svona 70 mínútur síðan að vél lendi frá Egilsstöðum á Akureyrarflugvelli með atkvæðin frá Austurlandi. Og þar munu sennilega hlutir gerast út af... Er ekki Austurland, er það ekki Vinstri grænir gætu skána þar? Já, aðalega erum við að horfa á Jens Garðar Helgason. Jens Garðar Helgason hefur mikið persónufylgi þar, þannig að ég myndi halda að hann tósist frekar upp. Já. Í suðvestur erum við hins vegar að sjá... Ég skal bara viðkenna fyrir ekki Óluf, ef að það var eitthvað svona talningi kóboi og ég kem ekki vel út úr í, þá er ég geðbilað. Bara ef ég ætti ekki kóboi. Skilur mig? Sko, ég held að, já, ok, ég skil hvað átt við, sko. Nei, þú veist, ef að væri bara eitthvað svona... Haugar Hólm, hann er komin hvert? Hann er ekki búin að vera miðflokksins, í allt kvöld. Ok. Þín kona. Ingibjörg, hún er líka diplomat. Ef að herri inni? Já, hún er inni. Þú kemur úr... Ég hef dálítið öðrum bransa, þú kemur úr sendiherrabransanum. Hvað var til úr skiptinu? Enn verið að tala um það. Hvað segirðu?
Hvers vegna ákvaðstu að taka þetta stökk? Já, mér langaði að hafa áhrif hérna heima. Ég er búin að vera starfandi lengi erlendis. Landsbyggðin hefur kallað á mig, ræturnar hafa Þetta er diplomant, þetta er mannskan sem ég kaus. Þá bara stökk ég til. Stjórnarflokknir tapa á. Þú kemur nú að þingmanna kyni. Það er rétt. Ertu alveg uppi mikla pólitík? Já, svona einhverju leyti. Gaman að segja frá því að pabbi var kjörinn á þing 79 þegar ég var 9 ára. Það voru svona ekki ólíkar aðstæður, það voru svona hálfgerða hraðkosningar. Þannig ég held að hann sé mjög spenntur í dag. Ég held að hann finnst hann hálfpartinn vera í framboði sjálfur. Þannig að þið eru bæði glöð þá, feðginin? Mjög glöð. Mjög kátt. Segir Ingibjörg Davíðsdóttir, oddviti Miðflokksins í Norðvesturkjördæmi. Sko, mér finnst Ingibjörg vera bæði, hún er í góð formi, það er alltaf að gerast hjá henni. Haukur Hólm náttúrulega bara eins og kind á Nýja-Sjálandi. Það þarf að fara að ríða þetta, bara undir eins. Svona smá skegglega spér. Svona smá skegglega spér. Þetta er búin að vera svona árum saman. Við erum reyndar komin náttúrulega Þeir býða eftir að komast að því hvort að þeir komist inn á þing eða ekki. Það er komin í fjárhús. Margir koma sér að sjálfsögðu fyrir í kosningum. Er þetta konan sem var að tala illa okkur á föstudaginn, Stína? Ég veit ekki, örugglega. Það er fullt af konum sem hata ykkur. Já, alveg pottet, sko. Ég veit það. Þú veist allt um það. Já, þú veist örugglega meira um það en við, sko. Ég veit það. Við í lestin á RÚV við þólum ykkur. Þið öllar á sig. Og spegillin. Þetta er borgarlína fortíðarinnar. Hér er verið að ræða við bónda eitthvað. Þetta er nú annar þingmaður Framsóknar. Viltu heyra í henni? Nei, Lilja hún er ég útnefndi hana fyrir nokkur síðan óþekktasta, ekki óþekktasta heldur óþekktasta þingmannin. Hún brást ókvæða við og ég bauð henni í þáttinn og hún var mjög fræg í kjölfarið. En það virðist ekki duga til. Björn Bjarki Þorsteinsson virðist vera næstur inn í norðvestur, þannig að Ólafur Adolfsson lífsali á Akranesi, hann gæti endað uppi með 2 þingmenn í sínum kjördæmi ef að líka nætur. Veistu hvað mér finnst rosalega merkilegt? Hvað Reykjavík og Kræin, við búum hér eiginlega bara á sama svæðinu. Hvað við erum ólík. Þegar, Heiðrún, ég get bara að tala út frá sjálf mér. Heiðrún talaði mig eitthvað, getum við hérna búið hérna í Laugardalum eitthvað? Já. Ég sagði nei. Þú sagði nei. Ég get það ekki. Já. Og hún bara sagði, hvar getur þú búið? Og ég sagði, ég gerði svona pennadæmi. Já. Ég sagði, ég get búið innan þessu svæði sér. Og við veist það svo merkilegt, bara við sjáum á Kjörkossunum hvað fólki í Kraganum og Reykjavík eru ólík. Við eigum ekkert sameiginlegt. En byrju, nú er ég uppalinn í Kraganum. Já. Bý í Reykjavík. Líður vel. Hugsaður. Þetta er bara staðreynd. Þér líður reyndar augljóslega ekki vel. Var ekki með hlaðvarp í dag? Já, einmitt. Það sem við þetta fá útrást fyrir þessara undarlegu kendir mínar. En sko bara hvað þetta er skrítið, hvað munar miklu. Já. Er þetta ekki skrítið? Ótrúlega skrítið. Er rosalega mun. Nei, þú veist, ég er ekki að djóka á. Nei. Þú ert í Kraganum líka, Stefán. Ég flúð úr Reykjavík. Ég flúð úr Reykjavík. Já, þið misbært. Mér fannst þetta bara svo, ömurðin var slík. Mér líður ekkert eðlilega vel í Melabúðinni. Já, þú veist, það er gaman að vera ykkur búð eða whatever. Ég er bara að segja, þetta er svo ólíkt. Ef þú skoða bara atkvæðafjöldan, hvað Sjálfstæðisflokkurinn fær í Kraganum, og sko að fara í Reykjavík. Verðmætasköpunin á sér ekki stæði Reykjavík. Jú, ertu eitthvað rugglaður? Þetta eru afæturnar sem eru á listamannalaunum og heiðurslaunum listamanna eru í störfum hjá RÚV, eru... Ég vinn hérna á glæsilegu engafyrirtæki í Reykjavík. Einmitt, sko. Og ég bara reiknuð þið ekki burðarþolið á þessu Brákarborg þarna, þessu leikskóla drasli þarna sem að hrundi yfir börnin. Hafði engar ágjörð af því, elsku gullið mitt. Sjálf sé ég fyrir mér, sko, þannig að gangi er ótrúlega vel. Ég er EHF-gatið, sko, en ég ætla hins vera... Þá viljum við láta loka því, ef að svo er. Ok, þetta er breaking news. Þetta er breaking news. Sesamfræðið og K-Frost, þau eru á einu máli. Ólaf, þau eru sammála um eitt hlut. Þið tvær hafi gert Kristrún Frostadóttir cool að búa til þetta K-Frost. Yes. Voru mikið að tala um
gamli doktorfútbolfrasa eins og Big Dick Energy. Já, það gamalt frá þér? Já. Ég verið að tala Big Dick Energy. Ég bara að tala að Dean Henderson að vaða út í einhverja krossa sem að enginn við sé sem ég veit Big ekki hvort Dick tala Energy. út í, sko, málið eini doktorfútból þátturinn sem ég hlusta á var vegna þess að ég veist að heyra hvernig hún gerir auglýsingar og það mjög sagt að það væri ekkert eðlilega. En allavega. Skál fyrir því. Hér að koma ekki nýja tölur. En allavega. Heldur Gísli Freyr Baldursson. Heldur Gísli Freyr, Gísli Freyr vinur þáttarins. Hann áreindar þessa útsendingu sko. Já, bara eins og það og að meðan og fyrir svo það fer. Já. Það að sé alltaf sagt. Mig langar samt ekki að sleppa ykkur fyrir að Reykjavík Norður kemur hérna. Mig Jesus bara passi að þær fái nóg að drekka. Af því að ég held að verði eitthvað miklu stærra í þeim tölum heldur en hvað heldur þú að Guðlaugur Þór sé að fara að gera? Ég held að bara eigi eftir að telja ykkur á. Nei, ég er ósammála. Ég held að ég er að vikta graf á öðruvísi. Hildur og Jón Pétur Símstein muni gera betur en Guðlaugur Þór og Diljá og Brynjar. Hvað heldur að muni miklu milli suður og norður? Bara prósentið eða eitthvað. Jæja. Hvað kemur hann með almennt? Bara í líf okkur allra. Hann er náttúrulega eini maðurinn sem hefur átt aðra atvinnu en að vinna við stjórnmál sko, byrjum á því. Já, fyrir ekki. Spurningin er, hvað kemur Jón Pétur Símstein með nýtt inn í stjórnmál? Svarið er, hann er eini maðurinn í þingflokki Sjálfstæðisflokksins sem vinnur ekki bara við stjórnmál sem nýkomin inn, búin að stýra skóla og gera alls konar hluti. En ég meina að þú ert með Óla Adolf sem að já, ok, það eru nokkru nýjir sem er að gera eitthvað og bara ísdrottninguna og allt svona. Já, ég var að spyrja já, en þetta er samt þess að ég var bara ég er eðlilega flottu diplomat og Skafti Jónsson diplomat sko, Jón Pétur Símstein er búin að inspirera sko alls konar fólk og ég er búin að segja bara svona Facebook statusa frá fólki sem stendur bara á ýmsum stöðum í pólitík sem er bara Jón Pétur Símstein hefur haft slík áhrif á mitt líf eitthvað svona. Það er engin svona að tala íþrótninguna annað en bara hún er búin að stöffa fólk fullt af ís síðan elstu menn muna sko. Já, en hún kann að lesa ársreikning. Já, þú ert svona síðan af því. Já, hún er búin að vera í rekstri allæfi. Já, en þú veist, það er líka bara bókar í fjölskyldunar þar sko. Nei, ég meina þú veist, þið eftir að kynnast í núna því að þið eru orðin vinsalasta potti á Íslandi þið eftir að kynnast í að þið þurfa að vera að skoða bara hvað er ekki hér og hvað er ekki hér. Heldur þú að við séum ekki báðar búin að setja kursinn lestur ársreikninga? Bara trúðu mér. Það er alveg klart. Já, en það hefur ekki neitt að gera nema mann sjálfan að gera. Já, hvað verður? Absolutt, það verður bara ótrúlega gaman hjá okkur í bókaldur á 9 ári, ég segi ekki annað. Já, get ekki beðið eftir að setja með þér í því að skila var skúristinn minn. En þannig tvistast ykkar. Já, þá er þetta búið, sko, ég veit það. Og Ólu Skafta finnur okkur að 10 árum yngri til þess að spjalla við. Einmitt. Og þú finnur ég er átt. Og þú ert átt, bara verður eina gaspra. Já, ég verður bara eina ekstra. En við líka munum snúsa við, sko, bara finna einhvern feministka vinkil á þessu og þetta verður bara geðveikt. Ég er rosa hrifin af feministkri utanríkisstefnu. Einmitt. Enda ekki bara hjá þér í setinu, það ekki? Ég held að við tvö endum saman. Það ekki? Jú. Við bara ræðum feminísku utanríkismál, dægrin löng. Já, ég til í það. Ólu verður of gráðu fyrir okkur. Þetta er ekkert hægt að vinna með henni. Nei, ég saman því. Þetta Falag gerði þetta, hún hendi vinkonu sinni út. Já, auðvitað. Já, Stína Falag. Það er bara hann. Stína Falag. Formerly silent. Ég get bara ekki slitið þessu fyrir en ég fæ fleiri atkvæður Reykjavík Norður. Nei, við getum ekki hægt. En getum við samt í alvörunni... Ég trúis ekki. Getum við samt í alvörunni kanselerað fræinu hérna? Já, sem fræ. Hann er bara búin að setja sokk upp í sig, sko. Hann er ekki að segja orð með... Ég hef aldrei heyrt hann... Halda kjætti? Já. Nei. Ever. Ha? God. Koma ekki. Ok. Ótrúlega framganga. Enda klukkan. Mér langar svo að fá nýja tölur í Reykjavík Norður af því ég held að þær eru... Ég held í alvörunni, svo ég blati mér hérna inn í umræðu sem að ég treysti mér ekki inn í fyrir núna. Nei. Ég held að það muni engin mynd skýrast og þar tala ég á langri reynslu
það mun ekkert skýrast hér fyrir svona 7 í fyrramálið, mögulega 9 og hér fullt af fólki sem að telur sig núna komið eins og Dagbjörg Tákonadóttir og fleiri gott fólk sem að þín kona náttúrulega. Já, hún dettur pottþétt inn af því að Þórður Snær að fara að segja af sér og allt það, en það fullt af fólki á þessum listum sem að telur sig vera komið með örugt þingsæti en svo þegar að karúsellan fer á stað í lok nætur og með uppbótar þingmennina og alla útreikningana þar í kring, það er fólk sem að mun detta út og það mun tala það í mörg ára og eftir í viðtölum. Ég var hérna á þingi til 7 morgunin 1. desember. 1. desember er runnin upp. Fullveldisdagur Íslands. Já. Við erum búin að vera fullvalda ríki í 108 ár. Já. Er ekki ástæð til að fagna því? Jú. Skál fyrir því. Ég held að sé algjörlega ástæð til að fagna því. Ég held að ég sé ekki að fara að fá þessar tölur frá Reykjavík Norður. Ég held ekki. Ég er eiginlega að fara að gefast upp. Það er þetta í hús hérna, býtu? Nei, ég er að grínast. Nei, það er ekki. Hjörvar Hafliða, hann er drafandi, Dóttir fútból er átt. Ég bara, mig langar að sjá Reykjavík Norður. Hann er ekkert eðlilega fullur, sko. Já, mig langar að sjá Reykjavík Norður. Ég ætla að myndi breyta öllu. Ólafur Þór talar hann alveg. Já, ég hugsa það. Nei, ég hugsa ekki. Það er kosturinn að vera með 120 ára gamla menn í útsendingu að þeir sofa annarkvæð sólarhring og vaka hinn. Þeim er mjög ljúft að vaka í sólarhring. Þessi gaurar eru báðir 33 árum yngri en Donald Trump. Hann er fæddur 46 þegar hann hélt 4 fundi í 3 mismunandi fylkjum og Heiðrún var alltaf bara að spyrja Hjörvar alltaf ekki að fara að sofa? Nei, ég ætla að vaka með honum, sagði og hún bara Stefán Einar er mölvaður og þannig vil ég hafa það. Segð hver? Frá einhverjum. Já. Stefán er að sofna inná með Gísla sammála. Berbatov segir landsbyggðin á ekki að þurfa að halda uppi þessum kommunista borg með hærri sköttum. Ok, ég ætla að fá að vera mótfallin þér. Hvað heitir þessi persóna? Hann kallar sig Berbatov. Ok, hann getur fokkað sér út af því í alvörunni. Þú veist, ég er búin að borga svona 500 jarðgöng undir því, sko. Já. Þannig að bara gangi ótrúlega. Hvað eru mörg jarðgöng á landsbyggðinni? 0 held ég. Segð mér, hvaða jarðgöng eru til staðar á Vestfjörðum? Ég hef aldrei komið út á land. Ég fór út á land 2021. Það var hræðilegt. Það er leiðilegst ár. Nei, ég er að borga ekkert eðlilegt, sko, til... Þú borgar ekki neitt, þú situr bara á kaffivest og porir í nefið á meðan við erum að bora jarðgöng út á landi og þú og þínir á Patreksfirði. Við erum að hnikla vöðvana til að búa til verðmæti, búa til laxeldi. Hver er þín ástæða til laxeldisins fyrir vestan? Ég er smá hrifin, sko. Er það? Já. Ég veit ekki alveg nóg mikið það. Af hverju ekki? Að þú nefnir ekki að lesa eða að þú getur ekki lesið? Svona mix, eða svona hvortvekja, sko, sem spilir inn. Laxeldi fyrir vestan er stórkostlegasta efnahagsævintýri sem við höfum staðið fram fyrir. Bara gangir ótrúlega vel með þín gifiryrði. En byrju, það mun gera það að verkum. Þú ert að tala um sjókvíaldi. Já, og bara í opnum kvíum sem að mígleka af einhverjum ógeldum laxi sem getur farið. Það er engin lús. Það er meiri lús í... Ég nenni ekki hlusta á þessa... Það er meiri lús í hárun á leikskólabönnum í Reykjavík sem að þó komast inn á leikskólana heldur í laxinum fyrir vestan. En þú veist, bara gangir ótrúlega vel á þenni vegferð í þessu öll leyslan á þessu laxi við gera það verkum að þið munuð innan tíðar komast inn á dvalarheimili hér í Reykjavík með fullri þjónustu að þess að þurfa að borga neitt fyrir það. Það er eina ástæða þess. Ok, reynda takk fyrir það. En ég nenni ekki að hlusta á þessa yfirhalningu. Þetta er ekki yfirhalning. Jú. Nei. Jú. Rangt. Herri, ok, getum við vona það? Þetta er ekkert eðlilega leiðilega gæði, sko. Já, ég hef gaman að þessu. Mennur frá það að röfla þetta. Já, heldur betur, sko. Og við erum að bíða eftir Reykjavík Norður en ég held við fáum ekki Reykjavík Norður? Já. Nei, þetta er bara hvað. Já, þetta er fyrstu tölur. Ég held að næstu tölur verði eitthvað allt öðru sem þetta. Það var að síðan sagði. Óðbóðsleg sviftingar.
Ég bjóst við einhverjum óbúslegum sviptingum, það er ekki verið að gerast neitt. Innsæði hjeppa ekkert eðlilegt. Já, mitt kvenlega innsæði. Það er ríkt, sko. En hvað verður VFR núna þegar Ragnar Þór Ingólfsson kemst inn á þing? Halla Gunnarsdóttir sitjandi varaformaður. Mun hún sigra formannskosningu? Já, nema ég bjóð mig fram. Nei, þú ætlar að fara í neytendasátttöku. Ég þarf allt opið. Á Citroën Cactus. Ég get alveg tekið neytendur. Þú tekur vinnumarkaðinn. Aha, ok. Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Flokkur fólksins, gengur það upp? Vá, þú taldir upp bara alla flokkur. Sjálfstæðisflokkur, Flokkur fólksins og Viðreisn. Sjálfstæðisflokkur, Flokkur fólksins, Viðreisn. Já. Gengur það upp? Ef að tölvan spenna... Býtu, mamma þín Inga Sæland? Hvaða... Mönnum í alveg bara full alvara með því að taka Flokk fólksins inn í ríkisstjórn? Sko, Stína... Nei, ekki Stína Sæland, Inga Sæland. Hún geggjuð, en þú veist, hún náttúrulega ekki stjórntæk, sko. Getum við ekki bara slegið því fyrst í hér? Já, ég held að sé allir sammála því. Nei, þannig að nei. Svaraði nei. En gangi vinniðinum ótrúlega vel. Ég spurði það líka, gæti Sjálfstæðisflokkur og Samfylking mynda stjórn saman? Já, en ekki tvö. Nei, þeir geta ekki gert það. Nei, það er á. Já. Nei. Jú. Nei. Nei. Já, það er já og það er nei. Það er bara... Það getið vætir. Já. Byrju, þau ætla að loka EHF-gatinu. Hvernig ætla þú... Já, það var aldrei fólk sem eru öndverðu meiði myndaríkistjórn, eins og þú þekkir. Mæta vel. Hefðu, þau ætla að hækka fjármagnstekjuskatt, þú ætla að loka EHF-gatinu. Já, sem bara nákvæmlega sem ég stend fyrir. Þetta er algjörlega óbrúanlegur ágreiningur. Nei. Jú, víst. Ekki frekar en ESB eða eitthvað annað. Þessi mannskapur finnur út úr þessu. Ólöf, það er ekki allt til sölu, sko. En ég meina, hvernig gáttu Ingeborg Sólrún og Geira Haarde og þau náðu saman Þau gáttu það bara í einhverju, sko, óborganlegri velmegun bara það sem að... Fóru bara Þorgerður Katrín og Ingeborg Sólrún í glímu bara og fundu út úr þessu. Það fóru 2 breiðþotur á dag frá Reykjavík til, sko, Rómar og menn voru að borða gull á kvöldin og fara í Skala-óperuna og hvað þetta var. Þetta er bara mjög sambarlegt því sem er í gangi í dag, sko. Nei, það er ekki sambarlegt. Nei, það er bara ekki sömu hluti nettir í dag, sko. Það var þess vegna sem þetta var hægt þá, af því að það draup smjör af hverju strái. Það er ekki þannig núna. Jú, víst. Nei. Víst. Stefán er bara ánægð með sinn lús og lax og vill ekki sjá þessar ríkisstjórn sem múst að leggja til. Þetta snýst allt Þetta er ekki lagi, sko. Nei, ég veit það. Ég held að bíða okkar eftir Reykjavík norður sé bara... En ég hugsa þetta fari sko, í svona 4 hringi með Ingu Sæland. Þú veist, hún mun fari í stjórnarmynduna viðræði við alla. Og það mun... Heyrðu! Nei, heyrðu! Ok, we got it. Það er tölur. Þetta er Reykjavík suður. Ok. Hlustum á. Hér koma lokatölur úr Reykjavík og kjördæmi suður. Talin hafa verið 37.564 atkvæði. 37.564 atkvæði. Auðir seðlar voru 337 og aðrir ógildir seðlar 72. Atkvæðin skiptast þannig. B-listi Framsóknarflokksins 1638 atkvæði. 1638 atkvæði. Vá, átt. C-listi Viðreisnar 6.581 atkvæði. 6.581 atkvæði. Þetta er fáránlega vel gert í Viðreisn, sko. D-listi Sjálfstæðisflokksins 6.553 atkvæði. 6.553 atkvæði. F-listi Flokks fólksins 5.022 atkvæði. 5.022 atkvæði. Jóð listi Sósíalistaflokks Íslands 2.091 atkvæði. 2.091 atkvæði. L listi Lýðræðisflokksins Samtaka sjálfsákvörðunarrétt 388 atkvæði. Helgiði sósíalistar með fleiri atkvæði en Framsóknarflokkurinn, sko. M listi Miðflokksins 3.917 atkvæði. 3.917 atkvæði. P listi Pírata
1445 atkvæði. 1445 atkvæði. S. Listi Samfylkingarinnar, Jafnaðarmannaflokks Íslands, 8440 atkvæði. 8440 atkvæði. VAF. Listi Vinstrihreyfingarinnar Græns framboðs, 1080 atkvæði. 1080 atkvæði. Á kjörskrá voru 47.616, alls greiddu atkvæði 37.686, auðir seðlar voru 337 og aðrir ógildir seðlar voru. Þessi drengur er mjög vandvirkur og má ég það. Já, það er ekkert eðla flott. Þetta er bara eins og upplestrakeppni grunnskólana. Það var bara æðislegt hjá honum. Þetta er lestrarhestur Grandaskóla 1994, ég sé það. Það er ljóst. Ég held að bara svona mín tilfeng bara að með Grafvogi, hafið þið búið í Grafvogi? Alls ekki verið nálægt í. Og bara stefna ekki á. Nei, en bara stemningi fyrir gullaði þannig að ég held að ég er að býða til Reykjavík norður. Já, en þetta ég er ósammála því. Heldur það sé svona mikil stemming fyrir honum? Ertu að menna það? Já. Já, ég held ekki sko. Áslaug er búin að vera með... Áslaug er þriðji þingmaður kjördæmisins. Þetta er algjört afhróð fyrir Sjálfstæðisflokkinn, svo ekki sé meira sagt. Já, en vitið það að sko hennar sko, mér fannst hún vera eina mannskjan sem sýndi eitthvað lífsmark í baráttu Sjálfstæðisflokksins fram að síðasta degi þegar Bjarni Biden hristi af sér slenið og kom aðeins aftur. Það voru sko síðustu 3 dagarnar í þessari kosningabaráttu og mér fannst Gulli gera illa. Hann var með neikvæða baráttu, hann var leiðilegur, sýndi ekki á sig sínar bestu hliðar og ég held að muni finna fyrir því sko. Já. Og ég held að hann verði fyrir neðan suður. Já, þetta verður ég held að hann verði í 18. Ég bjóst einhvern veginn við því að hann færi langt fyrir ofan Reykjavík suður. Ég veit bara ekki hvernig hann fá þessar tölur. Er það ekki bara hans að þú elskar einkabílina? Jú, ég hef reyndar elskar Kópavog og elskar einkabílin. Þegar ég misti bílprófið á dögunum en hérna, en samt ángríns að það er bara fullt af fólki sem er bara ekki þar sko. Nei, það er bara Jón Pétur Símsen er úti. Hann er úti. Hann er vandaður. Já, vantar sko enda, já, 1800. Jón Gnar er undan Hildi Sverrisdóttur. Já, Snorri er undan Jóni. Ok. Og konu Inga Sæland, hún er í 4. Ok, þetta er samt rosalegt. Já, þetta er eiginlega pínur rosalegt, en það eru 10.000 atkvæði ennþá úttalin. Nei, voru þetta ekki lokatölur Reykjavík Suður? Nei, var ekki 37.000 atkvæði. Lokatölur Reykjavík Suður. Það voru þeir sem greiddu atkvæði. Það stendur kjörskrá 47.000. Já, þetta er ansvega kjörskrá. Já, þetta var ekki meira það. Hvað? Aðsteinn Leifsson er komin inn. Okkar besti ríkissátta sem er í. Já, það er lögurvandi. Já, alveg gríðarlega. Já, þú elskar að ræða þetta, ég finn það. Já, hér sjáum við hvernig peningarnir lesa stöðuna. Þetta er bara... Ótrúlegt að heyra það. Þetta er ótrúlegt. Það er bara hvernig allt beinist að peningunum. Já. Þetta er algjörlega magnað. Þetta er algjörlega magnað. Og en það er hins vegar flokkur fólksins sem að bara algjörlega sprengir þetta. Það er rétt sko. Já, það er staðan. Hvað er flokk fólksins sem að við vorum sko næstu í farnar upp í Gráu í kirkjuna þar sem Inga er í staðin fyrir að koma hingað. Við rettum það alveg á leiðinni sko. Já, og náttúrulega svo heldum við náttúrulega síðar að flokkur fólksins væri ennþá hérna með skrifstofaaðstöðu. Já, sko. Þannig vorum við reiðbúnir í að mæta. Ég held sé sko, ég veit þetta byrjaði kosningavakan þeirra í einhverjum svona safnaðarheimili hérna í Grávogi. Hún er komin upp í altari stól núna. Klárt. Það er svoleiðis. Klárt. Og hún er að halda eitthvað guðspjall núna sko. Já, og það bara predikun á stólinn. Guðfræðingur mættu að fara að messa yfir okkur. Þetta tala góða íslensku almennt en ekki þarna. Alveg. En hún er þetta er ótrúlegt afrek hjá henni. Hún er eiginlega the winner. Já, og þú veist, og ég ætla að fá að segja ég er ekkert eðlilega stolt af henni. Bara again. Þú veist, hún er hvernig verður SMS-ið sem þú sendir hennu eftir, Stefán? Mitt verður áður þú fara að sofa. Mitt verður
ekkert endilega örvandi en ótrúlega flott. Já, ok. Herru, getið fengið að sjá Snorra minna það? Já, ég ætla að heyrum aðeins Snorra. Það Herðu, komna lokatölur. Já. Nú þetta bara in the bag, eins og maður segir. Já, ég held að núna geti ég sagt að svona allar samkvæmt sérfræðingum á staðnum þá virðist þetta vera bara í höfn, sko. Þannig að þá maður, já, þá maður algjörlega galið að Snorri vinur minn sé að fara á þing, sko. Og já, ég þarf að miskilst að það séu skrifuð lög og annað eins, þannig að ég þarf að læra það og ég veit ekki hvað annað, margt annað. Og hvað svona fyrsta sem fyrir gegnum hugan þegar maður fær svona fréttir, þú ert að vera þingmaður? Sko, ég verð að segja að ég einlæglega djúpt snortinn yfir stuðningnum. Það alveg ótrúlegt hvað mikið, og ég eins og segi, við vorum eitthvað neginn í skoðanakönnunum eitthvað þetta á síðustu metrum og ég var að sjá eitthvað svona, já, hvernig fyrir þetta, bla bla bla, ekki alveg viss. En maður samt svona eitthvað, en samt sko tilfinningin frá fólki bara svo að fólk sólgið í þessar tilteknu breytingar sem við erum að bjóða fram þar. Þannig að það gæti ekki farið öðruvísi en þetta hlyti að hafast og svo bara gerist þetta og núna þetta bara eins og segi, bara þakklætið bara ég ætla innilega að reyna að standast væntingar fólks í þessu. Ég veit ekki hvort maður getur það, en ég ætla innilega að reyna það, sko. Til hamingju Snorri, en Sigmundur, hvernig líst þér á stöðuna í svona núna? Mér líst frábælega stöðuna og það virðist verið rætast það sem að gert var ráð fyrir og bróður minn hérna, henni mikli talnaspekingur spáði að eftir sem kemur fleiri tölur þá myndum við bæta við okkur. Og ég vona að Nanna, systir mín, komist inn. Ég held að það væri rosalega mikilvægt bara fyrir íslensk stjórnmál að hún næði, en leið var það alltaf erfitt fyrir mig. Af því að enginn hefur eins mikla stjórn á mér og hún. Hún til dæmis kann ekki meta það þegar ég svona reyna að íkja hversu sérlundaður ég Þá segir hún Sigmundur, hættu öllu svona rugli. Hún vill bara hafa hlutin í lagi, hún vill að hlutinir gangi upp og virki. Þannig að ef hún kemst inn sem að ég... Sigmundur verðist vera. Þá hættu þú að vera skrýtin. Segja skrýtna hluti. Nei, ég mun aldrei hætta því. En ég myndi draga hugsanlega úr því til að koma til móts við þig. En allavega, sko, að öllu gamni sleftu, ef hún kemst inn á þing, þá mun það hafa meiri áhrif á íslensk stjórnmál heldur en líklega nokkur maður nema hugsanlega ég gerir sig grein fyrir. Einmitt, við erum að taka lofur hérna á Nönnu og hún ætlar að, hvað sagðirðu, Sigmundur hætti að vera skrýtin? Já, þú heyrið hvað hann var að segja. Nei, hann er... Hún er búin að búa við þetta í yfir 40 ár. Já, hann er stríðinn. En þetta bara, við krossum fingur, þetta gangi allt vel, við erum að fara upp og við erum bjartsýn, svo við erum rétt að hafa pítsur í hús, þannig að nóttin verður löng og skemmtileg. Ég ætla bara að segja, gjörið þið svo vel. Takk fyrir. Og takk fyrir okkur. Takk fyrir. Við segjum þetta gott hérna úr Garðabænum. Já. Þetta er góð stemning hérna hjá þeim sískil. Já, þau verið að fara yfir þetta, Nanna auðvitað, skemmtileg, ég spilaði golf með henni, hún skemmtileg. Hún er bara mjög fín. Hvað erum við fólki? Ég veit ekki, þú veist hún náttúrulega gift honum hérna Sigurði Atla, sem er náttúrulega billionaire, þannig að hún þarf ekki á þessu að halda, sko. Nei. Þetta er ekki eitthvað eins og hún verði að komast á þing, bara eins og ef þitt væri að berjast fyrir þingsæti. Við yrðum að komast þing. Við erum svo svangar, við verðum að fóla einn, sko. Gestur Jónsson í norðaustur, eða ekki? Nei. Það var vera barking, það var mikill snjókoma hérna við á Egilsstöðum og það var bara að tala um færðina. Það tala um færðina, þetta hljóma vel. Ég held að við eigum bara að slúta þessu. Fyrst að Reykjavík norður bara ekki dettin. Nei. Þau bara einhverju vesinni. Ég held að Reykjavík norður eitthvað allt annað sem að í gangi. Miðað við þetta þá hefur við bara átt að slúta þessu þetta fyrir svona 3 tímum. Já. Er það ekki? Þetta er algjör erindisleisa hérna. Ég sá, en það samt 2000 manns að horfa. Nú. Æ, ég veit það ekki. Þá getum við ekki hætt. Getum við ekki spurt einni spurningu það? Já. Þetta er skast að spurningar eru aldrei... Ég vil ekki vita meira systkina saman þeirra, takk. Það er bara ábending til mín, sko. Já. Þannig að ég ætla bara að hætta því, sko. Já. Nei, við farið ekki að velta þér upp svona spurningum frá fólki sem...
Mesta? Nei, það myndi ég ekki segja. Jú, hann er náldið, sko. Aha. Kannski bara fyrir utan fræið, sko. Já, ok. Fræið, sko. Ég bara þakka fyrir stuðningi sem ég fekk í þessu kostingum hérna í kvöld Já, þetta er bara ótrúlega. Ég myndi aldrei kjósa þig, gullið mitt. Ég mun halda áfram að vinna hagsmuni þjóðarinnar. Geðveikt. Hlökkum bara til. Svo þér. Þetta var skemmtilegar kosningar. Við getum ekki beðið lengur eftir Reykjavík núna. Ég er búin að lofa einhverjum allt öðrum tölum þaðan. En Hjörvar, þetta voru ekki skemmtilega kosningar. Minna, þetta niðurstöðunar eru algjör móðsuð. Þetta er alveg Það er að Samfylkingin, Viðreisn og Framsókn geta ekki myndað ríkisstjórn. Já, þetta er ómöguleiki. Sem er reyndar æði. Framsókn, Samfylking og Viðreisn geta ekki Drauma ríkisstjórn Góðafólksins eins og við fyrir í kvöld. Geta ekki búið. Hvað er það, 60 og... En veitu, hvað erum við að tala marga þingmenn hjá Framsókn bara í heilt yfir? 5, ok. 5. Það er... Já. 5. Þingo. En þeir geta samt talið á annari hönd. Hei, þau geta gert svona, þau geta gert okkar handarhöfingu. Já, komið gott. Komið gott á Framsókn. Komið gott. Af þeim. Ég held að við erum að þakka þessum liði sem voru að horfa. Þú veist, þegar mest lét þá voru 3000 manns að horfa og þegar við komum ótrúlegt dæmi. Já, 3000 akkántar. Ég meina, hvað er að meðaltali margir að horfa á hvað skjá? Ég veit eins og til dæmis heima á mér. Þá var, hvað segir við? 18.000 manns. Það eru 3 að jafna að horfa á skjáin. Þannig að þetta er þá 36, 46, 54, 50.000. Við vorum á borgvöldi fram upp í Grafarholti. Unbelievable. Ótrúlegt þrekvirki sem hefur unnið þetta í kvöld. Kellingarnar í komið gott. Það eru kokki. Já, ógeðslegar. Einhver vel hjá þeim akkurat núna. En svo er þetta búið. Það er 4 ári næstu kosningar. Þá er ekkert að breyta. Það er ekkert eftir. Þá hefur við ekkert að segja. Þá tökum við þetta upp á ell-leifilinu heima í það. Já. Þetta var mjög skemmtilegt. Við erum hættar, eða ekki það? Jú, þetta er búið. Bara í almennin, takk fyrir þig. Já, takk fyrir samstarfið. Og okkar 20 ár. Og þið eru nóg. Við erum alveg nóg, já, takk. Miklu meiri nóg. Takk fræ. Já, þetta var svona skrítið spennandi. Já, finnst það ekki? Jú, ykkur er illa við Stefán? Nei. Jú, ég, þú veist. Bara eins og þér, Hjöpi. Þú veist, allir elskar mig. Þegar ég er búin að það lengi í bransan. Herru, já, ok. Konur elskar mig. Þegar bara... En við þakkum fyrir samverðina hér í kvöld. Já, geðveikt að vera með ykkur. Og til hamingju Íslendingar með nýtt þing. Þetta verður mjög forvitnilegt næstu 4 árin. Og við vitum að hlaðvörpin muni hafa meira en nóg að gera næstu 48 mánuðina eða svo að minnstakosti. Já, fyrir þetta náttúrulega Dr. Fútból var að slúta. Kottu gamli. Ég var að fá Gísla Kottu hérna, kottu í mitt seti. Gísli á. Æ, áskilja mig eftir því sem kallafansi. Nei, ég bara er að plissa í mig. Já, ok. Kottu hérna með hérna. Þú var að slúta þessu. Þakka fyrir hönd þjóðmála. Slúta, ég ætlaði bara að fara að byrja sko. Já, ok. Er þetta ekki að gerast það þá? Nei, ekki neitt. Alveg steindutt. Hér erum við að sjá einhvern sem er að vakna í Asíu og er að byrja að horfa okkur, þannig að við tökum annar ránd. Við erum að vera hérna í hvað, 6 tíma? Í útsendingu? 6,5 útsendingu? Heldur betur. Þetta var miklu rengra en við heldum. Ég held að þetta væri allt einhvern veginn klárt, svona upp á svona 1,5-2. Já. Þegar við vorum að tala saman til að undirbúta Bitrasti stjórnmálaskýrandi sögunar. Hélt þetta yrði eitthvað meira gaman en svo er þetta bara eitthvað leiðilegt sko. Það er ekki bara Heiður og Lind sem vil fara að stemma svo, það er líka þú. Nei, já. Hún sofnar svona að meðaltali svona 9:37. Jæja. Ég ætla að byrja að senda henni e-mail á svona kvöldin bara til að láta síma að bípa. Nei, sko, þegar við vorum að byrja að undirbúa þetta, við vorum að tala saman í vikunni, þá sko, þú hélst að, þú sagðir, er þetta ekki bara fínt að gera þetta millir svona 10 og 12, kannski 1? Já. En nú er klukkan hvað, 4? Hún er 4, sko. Já. Þetta fóru gaman. Þetta fóru fannst þér þetta ekki gaman? Hvernig fannst þér að fjalla pólitík? Mér fannst mjög gaman að þessu, af því að, þú veist, líka af því að maður er með súpustjörnur í bransan. Með þær tvær, en ég held eins og að, þú veist, Gísli, þú veist það vel, en ég held að Stefán Einar sé svona maðurinn sem að, þú veist, þið náttúrulega bygguðu hann til svolítið með þessu Sesarafræði. Ákveðin hátt. Já, ákveðin hátt, já, en svona að
eftir eitthvað lið neitað að hitta hann á Suðurlandi þá er bara svona, ok, þessi bara það hefur svona meira og minna snúist hann og hans persónu. Meira og minna. En sko, eðlilega. Já. Eðlilega. Já, þú veist samt að Ari Eldjárn kallaði okkur senuþjóf þessara kosningabortu. Á RÚV. Já, þeir eru það. Já, hann gerði það sko. En þeir eru líka eina sem pyrra mig er að þeir eru alltaf jákvæðar. Já, geggjað. Ég ætla ekki að keppa við ykkur þennan titil. Nei. En þegar ég býð mig fram, þá vil ég verða áfram jákvæð. Já, í þinn garð. Það verður við. Suðvestur. Hafðu ekki ágjur. Já. Kannski kölluðu við þig bara, kannski verður þú mest örvandi frambjóðandi það orðið. Ég var svona 7 kílón léttari, aftur meira lín. Já, bara pennin og fullt af lausnum. Línan mín. Erum við góðir? Guð bless ykkur. Takk fyrir að fylgjast með okkur í kvöld og í nótt. Kæru áhorfendur.